tomak bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegai istighfar toba. Ia ko ulas sakban ipegai masalawa. Dua agaga perlu upasanga khusus ki. Irona bitta maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasad ila niran. Nanigi-nigi tau mario marennu. Nasabakna pulinna ulan ramalang maka ia tu tawe na harangan ipo ng Allah Ta'ala nagisa tinaraka wa takalina. Man soma Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min sambi. Ia tawe ang nariko ang kay mapuasangi ulan ramalan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi situngan nakatelu ulah Pak. Maka day nabita syahrul rajab syahrullah, syahrul sya'ban syahri, syahrul ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulan na po ng Allah Ta'ala. Ia ulas sa'ban ulan na nabita. Ia ulan ramalang ulan na umat na nabita. Agama nana, ia ko tomak bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegai istighfar toba. Ia ko ulas sakban ipegai masalawa. Kalau nabita. Makanya ulan na nabita tuh. Ia ko ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayan tu ampai puasa sampai jam penni solat tarwih pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarwih. Ia ko solat tarwih ramalan ini jamah. Ia naliwangi ramalak dena ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah, jadi ia ko sampai jam penni itu solat laili asarna arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ia ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih tah 20. Ah, angka tu tahu maka da ia ro tarawih angka arwa situngan nade ia tarawih 20 sampai jam penni arwa rakana. Makanya tu dia itu nak ada solat tarwih maka dami solatul lail yaitu ampai arwa rakana. Mega tu tahu nasa de angka hak desa na nabi te cocok ni. Ia roh hak desa mak bicara sampai jam penni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Itu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male arwa rakana berarti solat malam. Ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dai nabita maka kan makadami makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya na waktu yun manre. Nah, iya ni ko yolo na yero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesang akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi manre mo kak yolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah,
Macawe pimatu watue maka do 5 menit tanah imsak malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napaka man niat man re subuh ya rona man re bama. Paham ya? Nah, ada magini pakoro pak, itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu, itu sunnahnya Nabi. Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubu karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau CDW. Napa minum manre karoma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre nak bali. Maka ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cipdi, telu, 5, pitu, asera, 10 siddi, 10 5. Makoro. Kurma. Yo pudi bese gan rusuk bami. Ya kok macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti ya Pak upake kong kata memang puasa nama rajin sedih maka dawat tua galungangi dawat tua puasa to aja mau taruh saya puasa tak tapi cara taman resubuh. Cara taman resubuh. Caranya itu sahur saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, tala ya ronandre, tejepu, ita sampai nandre mate kewe tala. Napati mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayanre kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawam. Supaya dia temu dodo nyawa ko temu puasa. Kemudian alasi yang kedua aja tapi si bapak kanreang. Alasi ronan rewe. Kemudian aja timawi cukup yanre. Aja na tuman napasa. Napi baca salawat napa yema. Yan itu nak ke depan re ruhmu. Napa alasi napa yanre biasa. Aka telur. Nah to jadi pertama, kedua, ketiga. Yan itu nak ke depan re watak kalem. Aga guna apa? Namunya itu taluy tanre ganna to ni. Angkat tu biasa ko mapuasa nasa dito iya umaliwasa mandakama. Okay na kunci na mati itu. Angkat tu nasa ya dito siya ya kupura buka umadodo. Di uli marigagay berarti nyawana din na pandre itu. Namo to sikiri nang gato pa ang kasikiri na napasa ang kasikiri na ruwe ang kasikiri na rahasia. Kasikiri na rahasia ka sikiri Nur Muhammad sikiri na ruwe kay polo ko pangala taala. Cuma dibahas ya. Pendi ulu kimatu ke tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napa ki manre? Kuncinya aja tepak gendak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawah nih. Mepi masomatu napaki malanan recede napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na alkausar. Yaitu we ikuyomangi mapella macake. Usahakan ni macake pitam matamma itu pada wesa elet tu ilalam. Yaku yaitu pak, namun dua ngaso tadi ini udah namerigaga. Yaku yaitu, wesi jaji ngetasan. Yaku mampalai tamma ina petate sa pulau rakoni. Hukum itu mon rokun Cina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong. Mandar itu menyamas di letua rewe dia rakang hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na mak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi pe amang. Itu kuncinya.
Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa maga dia na marigaga. Tu lima nyama pa pinading. Tu lima cekek oleh lalang. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa maga rakongi. Pak takapo manang pengelih maka daka tapaki dan luar biasa Pak Bu, narasakan betul ya kau meki ma puasa ya muti pakai kau makada meki ma puasa sunnah nama dari marajing ya bana tu tapake ya kau de nanya tu tapake tata tu kabani lilata kau kadangata kau asia ngangi kau moto ki weden tu sempat makan sahur tata tu kabani lilata kau capak nak kadangata tabace na atay na katelu napa masalah cica napa yemak itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal ya modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Cuma mega je tahu puasa tu balas dendam nih. Dek to ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Ya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak ga. Jadi itu sampai 1 hari pertama letu 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redara. Maki itu. Racume matonan redara itu. Apa itu watakale Pak yero sarap kami mati ya sel sarap yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah yero darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah yale kale barakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena do macare Pak jadi yero darah mako mati itu sarape ya kotulino lay darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah gunana ko tuma puasa nasabak de gaga andre nandre darah nasabak de na tumandre iya na ronalo kue wirin na sarape nalaga makanya mapai elo nasabak racume mato nalaga yan na tu ampay no tu timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ya ko hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 kilo sampai 1,5 kilo tapi ya ko 20 na ke atas menre pe matimbangannya tu yan na tu ampay nasaba ya tu ampay maka dan nadita saumut tasihu puasa ko sa rekwam mangimadisik ko mega po to nasa malasa maya ko mapuasa nasa bakde na pahang makiro tapi aja tak puasa balas dendang kaya 11 denda dito ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepai korewengi nambak matero na alam yang kanguluan na nasandre na patuli na timpu taci cacagoren itu yang jadi masalah itu makiro makanya itu Nabi dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus agak masuk nah iya tuh kau tahu matandre tepat na dena meganandre kau tahu makanya tepat dena meto na metaman re mega tuh ya nang katau magala manre maka de gorota malam tepat nih ya, itu jadi oke itu deto makan tahu pandai ini kan hadis babu maka dia nabi ia tu tahu mata apa cik dimi perlu napake komandre 1 usus cik dimi perlu na nalisari yo po tu kapere si batau munapi komandre pi tu perlu na nalisari gitu. Jadi tandai itu tahu pandai tadi itu namanya kan andre cek deh.
Yo pui di bahasa stase hais magalak ki manre. Patannya apa ulama tuh. Itu. Jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Takek Jabdur Rahman Abodale, saya tanya kemarin, kok itu guru teman dari kata lu mina jepu, kok tu penewe nalai, nala ni tahu. Kata lu mina timpu nala ni tahu, pak jadi. Nasabak si di metomi peruna nalisari, iya rosesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro, aja mau tapas saya dia lihat makoro. Jadi ini harus dipaham betul ini, agak berat ini. Hukum itu monro pak kuncina. Iya nae ke angka pak diseng ngulolo ngeserekna soko guru ta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia na guru ta kali pak Bajah. Asera pulo na apa tahun umurna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi ini pasah agar rahasia nah ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya dari anaknya Guruta maka dia itu Guruta kali Pak Baja ya namelo matinro pasti man repeji ya komoto lasuman repek JP emang apa minum ternyata itu Pak di kitab ada saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini itu ada ternyata ya rupa JW Pak Buralada jadi demetona wat dingin asu ya tuh Pak JW jadi aku mana suka joki aja nok proyase oringnya tataripat jenopi iya. No pinapa tapat jay. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pak jecek de na pamanre pure manre si pak jecek de pasti macca ya tu. Nasabak don na Ibrahim macet tuh kong kana tamelo ki ko macet ta sore manre pa jece de na pamanre cerdas otaknya itu yang kedua dia tuh kagak tahu nakan na keracunan makana ko manre mi pa jena pamanre dega makanan apa buelo na dega yang ketiga dega ga aron itu nakan dalam syahwat ko manre pa jena pamanre itu berkah apa itu jadi itu berkahnya garam itu kuna pahang itu barakana luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi iya matu tala dasar. Jadi iya ko matarawe ki 20 rakana natako mawitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko purani matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalanna mak berejama. Matandri pahalana. Tuh, as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berwasirina daraja. 20 pitu daraja nalolong atau mak bere jamae ibandi tau masampaya cedik dia. Betungan ya rosi dia daraja dia necik dia pelang. Maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondre na Allah Taala. Itu satu derajat. Jadi ilolongan sunnahna bere jamaah. Ya lai bere jamaah. Jadi ya komoto ki matu masampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dingak kedua tay mawitri siwani. Nah. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pamakai Nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang to aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dasa ki upoda maka dia nang kata ma witri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makaleleng.
Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sempajawitri itu. Kemudian ia tuh madari. Angka tahu pura berhubungan. Pura berhubungan wanina na melo manre subuh. De apa panapura dio. Kada di moga wading ajenne ki jolo. Napalo manre. Aja mo tadio. Magi na to majenne. Angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre arone na kutui na kunrui dale na patapulosona. Nah, makanya ajenne ki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watwe. Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurangi na reko ajun nurangi na to manre subuh. Namode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atang kita dio. Cuma nasabak melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Nah, makiro? Tapahangnya? Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani. Tapi ya ko pikir namo dia tu majenne. Lobani manre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dia ajenne ki. Nasabak na kunrui dalle patapulosona. Nakiro idi mani kaya kami tolah. Itu. Iya ni ko berhubungan ni kuasoi mapuasa. Makunraya degaga dandana. Na tolay ban mici di puasana arwanewe 25 puasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suruh matola makunraya de na padapade malanggar maka de guru tapak propore sihab de na tama bangkung ni okuan na ko de na lempu. Jadi bangkungnya salah, tanya wanun nah, tapahan nih, maka itu yampai aronewe, yaling kafarat, maka itu sitongan apa? Tapi iya ro tau pandrita ya Pak, termasuk Imam Malik, angka lihat pendapatnya. Leleng. Ona Imam Tasyafi'i memberi makan kepada 60 fakir miskin. Berpuasa 60 hari berturut-turut. Iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona. Imam Mali. Jadi nang katau ko ramalangi na rusa puasana cidi namo de na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay. Magay Imam Malik matan rekalena napakalu akalena nasangang kamabot timparu makalasi minung ijolo napa berhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minung nga jolo napa berhubungan kaci di no tolay. Sehingga maka day Imam Malik pokok na yan mo batalkan puasamu tatta mo tolay yan na pulo na sona apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timpa rumatu makalasi itu kere iya na ro alasan na Imam Malik tapi tau panditalannya dia napake Imam Malik to ha maka day Imam Malik pokok na berhubungan ko mo batalkan puasa manre ko minu ko mapelo ko tatta na pulo na mo tolay. Pak makalasi matur. Naisame man Imam Malik kadang kamatu tau makalagi. Ko botim pari na macina lakda ha. Pak mega tau mapaboti ko mera malang. Na macina lakda na lapasangi lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay. Apa pure minu. Iteke ina ro nakade Imam Malik de. Pokok na iya mun rusak puasa mu ci di 60 na mutolay. Gitu. Ya roh, demi menjaga mengakali agama. Makiro. Ini mesti kita paham ya roh. Itu kaidah-kaidah fikih. Kemudian
Iya tuh koto mas sikat gigi koto ma puasa deh na batal puasa. De suntikan juga tidak membatalkan puasa. Kesuntik kecuali insulin batal. Kok insulin? Karena insulin itu human being. Itu berbentuk makanan, sel makanan masuk. Jadi batal. Nah, iya kok masih kak gigi deh mereka. Nah, iya mi kok makalimo mo kicica katalu talu ay cica tema idu ay masalah itu. Itu. Deh, jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko toma jenne maka na wat diga to makalimo mo. Iya ko idi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Labi mi tidak. Patamay we inga de aja na. Kasunami levi caban ni lima na pay patama pak jalo mako kade na marigaga. Ya miko talay tiro imako ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua taunatung kapa. Taunatung kapa talua. Ya kode to natung kay di na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De. Ito. Iya ko mangutoy na mabok na talua de na batal. Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na iya mutalua. Maka dito pandrite teko ni pe tau buncang ni. Buncang itu madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal itu puasa na. Kade natung kayero, yo mi kana koti tiga ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan nona maka dia ko tau buncang kade natung kay. Tahu mabuk kendaraan dia nak tungkai, makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu nak tungkai, tiga satu natungka natungkat koti tiga rok natalua. Ah ini tuh membatalkan puasa. Manre minung mak bele dek tu na batal puasa tak diskomi. Iya, tak pahamnya. Manontong anu makaleleang ay masalah aja. Lebih muiku matinro ki daripada menontongi nung kaliliang. Lebih mui matinro. Makke palani ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan marigaga. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka hega mapamulay makalicu kang kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya ko meki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah maka dai annau musaimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah jadi ko tau matinro mapuasa ibadah hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui iya ko ara ini cawaiki ko ipaui maka da manang ka makyat palat tinro na magai. Ia roto pandrita riolon purani nabuktikan maka dia koki Indonesia te monrolat dia mangiku matinro ini ya kode. Pak iya namas subulak matanang katau baju calepa na ita diskusi puasanya itu. Atinro bawan no. Apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga. Itu makiro ya na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya ko de na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro ide na pulung makuram ya palanna do ya makiro tapi iya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya paringarange na kanay hadesa maka de na ditayanang ka umma ku majenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siak jangi matinro seko iro watuna ibila masam pajasuna ukiulo na pong Allah Ta'ala. Itu kan jana ko tumak jenne na pato masikiri na tak de paringarang baca la ilaha illallah gang kata de masalah apa talu tu agaga pak manasaletu nomor si istighfar manasaletu yang kedua salawat manasaletu yang ketiga angkat tau pandai tambah ini masjidak ko tau kasih silada mana salatu namo puji riale mo ko tau kasih sila dato nga mo sidakai latu to jadi manas makia palang istighfar manasah salawat manasah takziman ala rasul itu jadi iya tu jama-jama magampala ada
Astagfirullah, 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 astagfirullah. Iyan itu ko ramalangi, iyay pakewe makanja al-afu. Aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makanya ipake ti saliwan na ramalang. Ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya tipake. Magina al-afu, ya sange al-afu lay tip lay susu lay kare. Ya ko makade istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami dosa ilalat tatongko mi. Ya mi ko makade al-afu lay kare mi mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak gadosa denat tutu dosa. Ya ko yan tu makada al-afu. Makanya tu Allahumma innaka afuun karim. Nah, itu pakai nah sabak gami matoy. Nah, ya ko itip eksmi istakpara sana. Isang istakpara menutup yang ada. Nah, itu pada ko tomaroki na salam malaki tip eks na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday. Gitu. Ayo po ko ikare imakade al-afu. Itu sampai sampajangi malagado sa pa makade Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, malagado denat tongko. Nga tu ampai madari maringa papena din nate ko pure masampajang. Kada we maringa sa DJ ko pure ka masampajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50. Dega gatau mulai male isa ne 50 kecuali na bita. Ia sahabain ke 40 ni. Ang katau 45. Dega suku na bita mi mulai male 50. Makanya ko detu le male isa na sampajangin ro 40 30 na. Ya ko detu le 20 na. Ya ko de mo patulle male 20 10 na. Ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi. Ya ko yaro 5 de to patulle 3 na. Ya ko 3 de mo patulle cidi na. Maka dai se Abdul Qadir Al-Jilani namo cidi mi isa na sampajangin nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhir. Cik di bawah. Palai ko tulle mali 10. Jadi itu sampajange pak tanya tujuan kan? Tanya tujuan tak itu sampajange tanya tujuan tak. Iya tu sampajange ala nih. Ipake si pak bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si dendre pakak kasak. Iya komelo ilang ngiri patolo katamu pakai nih. Ya kome ko malangila da apel ih sama koro. Jadi alak ni ro katangi, alak ni ro pela tanya ro tujuan. Sampajangi alak ni tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala na tumilaw ibutuhkannya. Ya na to ampai ang kamana sampajan nagagay. Melo ki joka sampajan sunat musafir sana. Yukun itu ilau puangnya meka jokai pasalama ka ako akataku jokai. Itu in kalasa dena mesau okula sawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampai jas sunnah istihara. Malam may tepa ang kayasa sampai jas sunnah mutlak. Siagi-siagi yulek jama tak dun rakaci di berselang. Ya na malam masa ditapai nak lauki hamala way jenne na paki masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas samimatui sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada iya roma kada iya na kokoto kata bere na ipacikin mimati aja be kusuk jadang ngero. Pada ni koto macikin ngokolangi itu. Kita coba gare nawa-nawai bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Tanam namay gare. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran na lino. Iya na royala akali baraka makada dan ni paya dega gaule dega la haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusuk jadange
nappai pakanjaki silempuna adie nappaki katakdere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala nappai singkaru akbar tumangolo na ayan na to Allahu Akbar kabira atau Allahumma ba'id baini ibaca pate bismillahirrahmanirrahim nasabaasan na po Allah Ta'ala yang maraja pakkamase iya ko pengasih berarti tanya rupa to tamak ilalang jadi itu sebenarnya zahir dan batin ya dibaca itu bismillahirrahmanirrahim pakkamase na po Allah Ta'ala na lengi iya na rin pangulo Ar-Rahmanir alhamdu sinin na papuji tapangulo ni maka datu bismillahirrahmanirrahim maka di pong Allah Ta'ala na puji atakwe na puji-puji ka atakwe alhamdulillahi rabbil alamin angkay papujin na atakwe lokoria Ar-Rahmanirrahim na panasay papujin na atakwe maliki yaumiddin nangakui ka atakwe iyaka na'budu idi mi pungusompa wa iyyaka nasta'in idi to mi puwonre mi law tulong ang ilaw ni talisari niya ro aja ni paliwa bawang ya kana budu ya kana nasta'in talisari vi jadi iya kode talisari ya tu sampajange tala tujuan mi tapi iya ko talisari ya tu na tu nancaji ala kama gitu talisari pak aja tapala bawang ni na iya tu sampajange pakakasa minalengi puangnya ni pagi si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamak wala bisa pulau tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya angka si kiri tapi aide angka baca korang tapi de iya na tu nakada tau pandrite komeko si pak bicara si bapuamu sampajako iya komelo kom mangkalingai ada-adan na puamu angaji ko iya komelo ko si bawa puamu tapakoro ko. Oke makilo. Iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat du mi bawa rokok makoy patundu ulwe napay na wana uwe pagkamasina po Allah Ta'ala. At dampangan na po Allah Ta'ala kuasan na po. Tau makitu pa ko nasawari tati uwe matana nasaba nangakuiwi po Allah Ta'ala. Si Janni ito nasa nabita masarolat bine masampajasuna si sa burakan. Makiro, angkat tu ibadah pak mempuncuk magampang ijama tapi matandre palana. Tahu make itu? Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tama sih tapi matindro tu kota belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tepat cukup. Ngagay, nasaba napakarajay, bola nonroy, makasibel lori puan. Di na may makadadalino ko tilala masigi, mamakon. Ang katawang ako ito pa po. Jadi yaro tingarangon na, iya ka na abudu, iya ka na stain. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilauno waliko, tapi materuki di. Dia na tumangilokoro, ya kana budo ya kana stay. Napa ini na sirat mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na. Makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Yalay pakakasa untuk sifat bicara langsung pungi, yalay pakakasa untuk panguloy kabutuhan ta, yalay pakakasa untuk burai bila satta kongka. Yan nato lang kaya sampai sunah aja. Kapahang dito ko na ba natawo jero? Ha? Dina baca pak baca. Muni mo ya to? Muni. Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na narekotome lo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman. Yang kedua agak
Yang kedua, engkau padona cidi. Zahabas sumau di tapla ero. Maki. Yaitu Allahumma lakasuntum pura pi buka dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas sumu wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah basah tenggorokan. Marica ga 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na pahami. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung man recede napa langsung milodong. Maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kala di hari kemudian. Iya okwelino ya koto pura buka ilau nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalada. Cuma ini koto pura manre soromi sandre. Mestinya koto pura manre cek na peminum di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun no jolo napa ko milau okuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh tahu dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu? Si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu. Jadi 2 tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko cinampak sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minum pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Kau pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan ni rot ni mat na kotomanre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang yero. Namanya miro suku insyaallah suku. Suku. Jadi ya ketulen ni tentu kami yero insyaallah suku ya tu. Jadi apa selengah manre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke Roma. Kemudian kutu buka gunakan ini laudong. Ya ronna witiri usahakan ini nama witiriki. Mega to tu makun rena sapek ku ni pe kutu manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya ko tamai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulile, napa rasai napa ya micuang itu tidak batal. Nah sabak dia mak. Ya nikomelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok yase na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni poda mana makan matu makun rima nang kanisaman Ustaz. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami berikan kesempatan 2 penanya untuk bertanya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz ya Allah guru yang pakai sapi, pakai dia bagaimana? Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai. Magi. Pakai guru ya pakai. Oh. Oh iya.
Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Angka tau pandri taje itu najagai manangi sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pongala ta'ala. Najagai. Sehingga makadaya kumatinja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mo mo gere. Nasabak makada magi na ko ki buru elo. Makada niat kumi ya cocok ni niat mo magay. Endo. Makada oko tiaro sat ding kada magi na koro. Endo. Berarti makada angkal yang iya na ro nak kada tau pandai te aja okko na bola mo gere napa ya kumuangga iya ro tau makada walli illau do nga bawan napa ko millau lau ko siare ki buruna illau do nga bawan aja namo ko rumah gere pak ya ko tuki buru mak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih. Makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakang kay oko ni bola ta mak gere. Nah, paki mak baca dong tilau dong ngiro. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka to tau pandrita tapi denanya mananna. Dua telu mi makada. Wadi tergantungnya. Tergantungnya. Ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to main lau dong. Ilau doang ngiro to matewe. Napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak tidak masalah. Tapi maka de to pandai te iya nu makiro macapa. Macapa betongan nasi wali ta marana ka si wali ko salama. Itu ya nanti jadi makada lep dimui ko aja. Itu jadi iya non riwat di tas sampai makada angkat to pandrita matika. Dena na melo makada kuno bolamu. Yan namo ya sange milau dong loki haki buru. Ko milau dong to matewe. Apa bikin genna ipak dongang yo ko boleh pak dena ni suruh nabi telo masyarakat kubur pak kurang aga doa nabi tah kurang aga namo ade no koki buru ita di matodona tapi magina lo ki buru kenapa dia ke kuburan karena perintah Allah suruh dia ke kubur berarti lengi pak dongang ko ki buru angkalian sebab nabi tah lagi suruh kanyi di umat naki nabi tah lau to ni ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP? Ya, saya dari awak. Ada. Oh iya, karena CDP monde. Iya. Mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, danang biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata, libre to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma angka ni hadesa narekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya, tau pure betongan na tunu bale. Maka tau tunu bale sate kan langsung manang itu disunahkan berwudu. Angka to hadesa maka de ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging untai na perdabat kata pandai pak makanya mantap sapi de tau ang kami je sahabat metu na manre mana gi daging unta napang kemetu jadi makanya biteru pure manre daging unta lau mana mak jenne termasuk tau pure metu onak lau to ni tapi dia kan misangi makada ni gemetu apa tau pure ni manre daging unta suruh lo mak jenne ina tu nak kada Aisyah hide apa pure manre daging unta nabi tade nak jenne na lo masih gi masempah aja. Maka dia mantap sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lau muat jene matandran yo poko maka dari sini na pure mandre daging unta lau muat jene termasuk metu lau to ni nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat seperti itu iya terakhir Pak Iya. iya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih baik tahu doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongengi ang kami je tau di na yakin nasa di maka dadeji ani tarima ko ya milodo magay nasa naliwa egan na dosa ako esa ka makoro andre ku tam masala sampajak ku tam mapkapo pokok na deji gaga jadi iya milodongi tapangala je de na laba sehingga maka day iya ko meloki amang puimang itarima doon tahu majaga padahal dia turisam tahu aku tuh nggak makanya maka dia tahu pandai tewat di saya titip ipodami kada tade milau tulung tabacangi Fatihah tomo toko kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat suki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilodong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumigai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani pun tapas salamaka nggak tahu materi ku tatasagina yang iki buruna adam pengengisini na atas salana palepi-lepi amalak madecena pasukur nga amalak na de na suku makonyo ya kode nagaga baca ya bana ro asalawa bawa ni napati lodong aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nadita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nadita gagay na mochi camni na dito nangka natengi maka itu sunnah salamanya tabahanya itu sampai nabita deto na to lima sampajang sujud tilawah deto madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene najamai materu mencaji wajib tabahnya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang yo pokopure na pigaw na panateng di na nawadi yo pokopure na pigaw na padeto kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah ya na tu manrele pincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak tasangi di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunui lolo ni limata me malay lolo ni bana nabita me japu ina kada gaye kada isaba pincara ko ini itu kada biawa tapi tanya puarang iya meto tu pincara menre iko nama leba maka dai soro inabita dena paterui denanre menagatang lima na nabita tapa maka dai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide tu di ini nang kawanre ko kampuk ya makwa tu jadi nak kandre tu nabita nagandru sunyo na tahu nanre ni yan tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada boleh sarai padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkame tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga katu denan rebukang yang katu maka dade ya ro enang gina bukan ya serae wadimo jadi iya kok ya ini bani bawang dua rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus ki irona bitta maka daiman fariha bidukhuli ramadan fakada haramul jasad ila niran nanigi-nigi tau mario marenno nasabakna pulin na ulan ramalang
maka ia tu tahu nah harangan ipo Allah Ta'ala nagisa tinaraka watak kalena. Man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ia tahu yang narik ko ang kay mapuasangi ulan Ramadan dengan penuh keikhlasan, maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi sitongan nakatelu ulah Pak. Maka day nabi ta syahrul rajab syahrullah, syahrul sya'ban syahri, syahrul ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulan na po Allah Ta'ala. Ia ulas sa'ban ulan na nabita. Ia ulan ramalan ulan na umat na nabita. Agama nana, ia kutumak bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegay istighfar toba. Ia ko ulas sa'ban ipegay masalawa. Kalau nabita. Makanya ulan na nabita tu. Ia ko ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayan tu ampai puasa sampai jam penni solat tarwih. Pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarwih. Ia ko solat tarwih ramalan ini jamah. Ia naliwangi ramalak dena ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah, jadi ia ko sampai jam penni itu solat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta 20. Angka tu tahu maka da ia ro tarawih angka arwa sitongan nade ia tarawih 20 sampai jam penni arwa rakana. Makanya tu dia itu nak ada solat tarwih, maka dami solatul lail. Yaitu ampai arwa rakana. Mega tu tahu nasa de angka hak desa na nabi te cocok ni. Ya roh hak desa mak bicara sampai jam penni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Yaitu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20, Masere 20, Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Yaitu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male arwa rakana berarti solat malam. Ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dei nabita maka kan makadami je makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya na waktu yun rimanre. Nah, iya ni ko yolo na yero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesanya akhirkan. Capak namun roi manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tasal paham. Itu ya imsak pinapakak mandre subuh. Ya, imsak pinapakak mandre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi, mandre mo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa mandre kak. Nah, macawe pimatu watue, maka 5 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu, si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napakak manyak manre subuh. Ya ronak manre bama. Paham ya? Nah, ada. Magi di pakoro pak. Itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu. Itu sunnahnya Nabi.
Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cedek we. Napa minum manre karoma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre nak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burala ada tuh karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 cidi, 10 lima. Makoro. Kurma. Yo pidi bese gan rusuk bami. Ya ko macam ni ceningi pegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Iya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na wat tua puasa to aja mau terus ai puasa tak tapi cara taman resubuh caranya itu sahur. Saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf, ini bukan ilmu fikih, jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur sebelum mandreki inungi jolok cedek bicangi salawat. Puraki minum cedek, ambil garam halus, baru kita makan. Puraki manre paje halusu, tale ya ronanre, tejepu ite sampai nanre mate kewe tale, napeti mau, kemudian yemma ibauna, dibaca salawat, napayanre kasarana, yan itu nak kadapan re nyawam, supaya dia tu mau dodo nyawa ko tu puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapi si bapak kanreang, alasi ya ronanrewe. Kemudian aja timawi cukup yanre aja na tuman napasa napi baca salawat napa yema yana tu nak ke depan re ruhmu napa yalasi napa yanre biasa aka telur nah to jadi pertama kedua ketiga yana tu nak ke depan re watak kalem aga guna apa namunya mitu telur tanre ganna to ni angka tu to biasa ko mapuase nasa de to ya umaliwasa mendakama ukui na kunci na mati itu. Engkau tahu nasa ya dia tu siya kupura buka umadodo. Dia uli marigagay berarti nyawana dia na pandre itu. Namun tu sikiri nang kata pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia. Kasikiri na rahasia ka sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko Allah Taala. Cuma dia bahas ya. Pendi ulu kimatu ko yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang, napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak, paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi, ndak usah dihitung, tak kalangi bawan ni. Mepi masoma tu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na alkausar. Yaitu we ikuyomangi mapella maceke. Usahakan ni maceke pitamai matamma yaitu pada we saelet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah namerigaga. Yaku yaitu. Wesi jaji ngetasan. Ya ko mampalay tamai na petate sa pulau rakoni. Hukum itu mon kuncina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong. Madari itu menyamas di letu rewe dia rakong. Hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yama. Jadi ya ko tamai na mapalla tau lagi pe amang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa maga dia na marigaga. Tuli manyama papi na ding. Tuli macake pule lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir dia na tomang puasa aku mani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu sesuki turu pusa maga rakongi. Pak takapo manang pangelih maka daka tapaki dan luar biasa Pak Bu
narasakan betul. Ya kau meki ma puasa, ya muti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah, nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kau de nanya tu tak pakai, tata tu kak bani lilata kau kadang tak kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur, tata tu kak bani lilata kau capat nak kadang tak baca nak atai nak ketelu. Napa masalah wak cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya ro Pak Bu, ya ro modal. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tu balas dendam nih. Dek tu ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Ya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak ga. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Maki itu. Racume matonan redarai itu. Apa itu watakale Pak yero sarap kami mati ya sel sarap. Yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Yero darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Yale kale barakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumulumur bandrena. Do macare Pak. Jadi yero darah mako mati itu sarape ya kotolinolay darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tu nang kamadak ke okoro malakat ya na tu nang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko to mapuasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na to manre iya na ronalo kue wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasabak racume mato nalaga. Yan na tu ampay no tu timbangannya koto bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ya ko hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 meni kilo sampai 1,5 kilo tapi ya ko 20 na ke atas menre te matimbangannya tu. Yan na tu ampay nasaba ya tu ampay maka dan nabita saumut tasihu puasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasa bakde na pahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepai korewengi nambak materu. Nah alam yang kanguluan na nasandre na patulina timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makiro makanya itu Nabi dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Iya tu kau tahu matandre tepat na dena meganandre. Kau tahu makanya tepat na. Dena meto na metaman re mega tu. Ia nang katau magala manre maka de guruta malam tepat na. Ya, itu. Jadi oke itu. Dia tahu makan. Tahu pada ini kan hadis babu. Maka dia Nabi ia tu tahu mata apa cik dimi perlu na pakai komandre 1 usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si batau munapi komandre pi tu perlu na nalisari. Itu. Jadi tandai itu to pandrita dia itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa stase hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Takek Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru tamandari kata lu minaja pu ko tu panewe nalai ni tawe. Kata lu minatimpu nala ni tawe, pa jadi nasaba si dimetomi peruna nalisari iro sesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia leta mangkoro.
Jadi ini harus dipaham betul ini, agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya nae ke angka Pak diseng ngulolo ngeserekna soko guruta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia na guruta kali Pak Bajah. Asera pulo na apa tahu umuruna. Cicak bam malasah. Mito manimate na ipasal lo rumah sakit. Ciat tama tapi ini pasah. Agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu, informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta. Maka dia itu Guruta kali Pak Baja, ya namelo matinro pasti manre paje. Ya komoto langsung manre paje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demetona wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa tapat je. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pak jece de na pamanre pure manre si pak jece de pasti macca ya tu. Nasabak don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre pak jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, dia tu kagak tahu nak kena keracunan makanan komanre mi pak jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega aron itu nak kena dalam syahwat komanre pak jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kona pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi Iya matu tak tala dasar. Jadi iya ko matarawe ki 20 rakana natako mawitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura ni matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fassi bisa berserina daraja 20 pitu daraja nalolong atau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia betungan nih rosi dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia nato melo sele cik di budu lawang ko suri mondre na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongan ni sunnahna berejamae ya lain berejamaah. Jadi ya komoto ki matu mas sampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dingak kedua teh mawitri siwani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dan sekiu poda maka dia nang kata ma witri mo napa matin rode nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan wanina na melo manre subuh de apa pana pura dio kada di moga wading jenne ki jolo na palo manre aja mo tadio magi dato ma jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajunurang ina de na jenne nandre arone na
tui na kunrui dale na patapulosona. Makanya ajen neki tapi aja jo tadi yo. Apa lo kamaki dio na capu watu Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange nareko ajun nurangi na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas supita dio. Cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Makiro? Pahangnya? Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko pikir namo de to majene lo bani manre cuma iya ko hikmah maka de ajene ki nasaba na kunrui dalle patapulosona nakiro idi mani kaya kami tolah iya mi ko berhubungan Kwasoi mapuasa makunraya degaga dandana na tolay ban mici di puasana arwanewe 25 puasa berturut-turut 60 na sona makadamagi na arwanewe lay suro matola makunraya de na padapade malanggar makade guru tapak prokuresi hab de na tama bangkung ni okuan na ko de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanun na tapahan ni maki itu yampai aronewe yaling kafarat maki itu sitongan apa tapi iya ro tau pandri pak termasuk Imam Malik angka lelep pendapatnya leleng ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya ko Imam Malik de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Malik jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namode na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Malik matan rekalan na pakalu akalan na nasangang kamabot timparu makalasi minung ijolo na paberhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minum nga jolo na pa berhubungan kaci di no tolay. Sehingga maka day mamali pokok na yan mo batal kang ipuasamu tatta mo tolay 60 na sona. Apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timpa rumatu makalasi. Itu kere. Iya na ro alasan na Imam Malik tapi tau panditalannya dia na pakai Imam Malik to ha. Maka dia Imam Malik pokoknya berhubung aku mau batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tata na pulo na mutolay. Pak makalasi matur. Naisame man Imam Malik kadang kamatu tau makalagi. Ko butim pari na macin na lada ha. Pak mega tau mapabuti ko mera malang. Na macin na lada na lapasan lo minu we si kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay. Apa pure minu? Iteke iya ro nakade mamali de pokok na iya mun rusak puasa muci di 60 na mutolay gitu iya ro demi menjaga mengakali agama makiro ini mesti tapahang ro itu kaidah fikih kemudian iya tu koto masika gigi koto puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntik kecuali insulin batal kok insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal ya kok masih kak gigi deh mereka iya mi kok makalimo mo kicica katalu talu ay cica tema idu ay masalah itu deh jadi
Ya miko melo ki aman pada miko to mak jenne maka na wat diga to makalimomo iya kuidi de tulle sare sa di makalimomo labi miko aja na labi mo tidak patamay we inga de aja na kasunami le rica bani lima na pay patama pak jalo mako ka de na marigaga ya miko talay tiro imako ay masalah itu jadi itu penting kemudian iya tu talua tau natung kapah tau natung ka patalua ya kode to natung kay di na batal ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa de ito ya kumangutoy na mabo na talua di na batal kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na poko na yamu talua maka dito pandrite tiko ni pe tau buncang ni buncang itu madari itu kota masola ada narokok tappa buncang batal itu puasa na kade natung kayero yomi kana koti tigaro na natalwa itu yang jadi masalah dia membatalkan nasaba alasan nona maka dia ko tau buncang kade natung kay tau mabuk kendara kade natung kay makanya itu tidak batal jadi iya mi tau natung kay kiga sa tau natung ka koti tigaro na talwa yun itu membatalkan puasa manre minung mak bele de to na batal puasa tak diskomi tapahangi manontong anu makaleleang ay masalah aja lebih mui ko matinro ki daripada menontongi anu makaleleang lebih mui matinro makepalan ni ko to matinro ne ko to manontong kecuali menontongi pacarama de na marigaga tapi ya ko manonton ni makumoy sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy maka hega mapamulay makalicuboy kang kapita manang yang kemana ha iya jadi ya ko meki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah makadai annaumu saimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah jadi kau tahu matinro puasa ibadah. Hukum Indonesia itu tanya hak desa. Tahu pandrita mi paui. Ia kora ini cawaiki koi paui maka da manang ka makyap palat tinro na magai. Ia roto pandrita riolon purani na buktikan. Maka dia koki Indonesia te monro lak dia mangiku matinro ini ya kode. Pak ia namas subulak matanang ka tahu baju calepa na ita diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro ya na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama ya ko de na tinro wat dingi pulu dosa ya ko matinro de na pulung makuram ya palanna do makiro tapi ya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya paringarange na kanay hadesa maka dia na ditayanang ka umak kumak jenne na paloliu na sikiri gang katak de paringarana siya jangi matinro seko iro watun na ibila masampaja sunna ukiulo na pangala ta'ala itu kanjaan ko tumak jenne na pato masikiri na tak de paringarange baca la ilaha illallah gang katak de masalaw apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu yang kedua salawat mana seletu yang ketiga angkat tau pandai tertambah ini masih dakap kau tahu kasih sila ada mana seletu namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu ngamu sidakai letu tu jadi mana semakia palang istighfar mana sah salawat mana sah takziman ala rasul itu jadi ini tu jama-jama magampala ada astagfirullah. Yan itu ko ramalangi, yay pakewe makanja al-afu. Aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makanya ipake ti saliwan na ramalang. Ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya tipake. Magina al-afu, ya sange al-afu lay tip lay susu lay kare. Ya kumaka de istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami do say ilalat tatong ko mi.
Yami ko makade al-afu lay kare ni mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak gadosa denat tutu dosa. Ya ko yan tu makada al-afu. Makanya itu Allahumma innaka afuun karim. Nah, itu pakai nah sabak lak gami matoy. Nah, ya ku tip eksmi istakpar sana. Isang istakpar menutup yang ada. Nah, itu pada ko maroki na salam malaki tip X na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday. Gitu. Ayo po ko ikare imakade al-afu. Itu sampai sampajangi malagado sa pa makade Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, malagado denat tongko. Nga tu ampai madari maringa papena din nate ko pure masampajang. Kada we maringa sa DJ ko pure ka masampajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50. Dega gatau mulai male isa na 50 kecuali na bita. Ia sahabain ke 40 ni. Ang katau 45. Dega suku na bita mi mulai male 50. Makanya ko detul le male isa na sampajangin ro 40 30 na. Ya ko detul le 20 na. Ya ko de mo patul le male 20 10 na. Ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi. Ya ko yaro 5 de to patulle tallo na. Ya ko tallo de mo patulle cidi na. Maka dai si Abdul Qadir Al-Jilani na mo cidi mi isa na sampajangin nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat. Cidi bawang. Palai ko tulle male 10. Jadi itu sampajange pak tanya tujuan tanya tujuan tak itu sampajange tanya tujuan tak iya tu sampajange ala nih ipake si pak bicara pong Allah Ta'ala makanya maka di guru takali si dendre pak kakasa iya komelo ilang ngiri patolo katamu pakeng ya komeko malangila da apel sama koro. Jadi alak ni ro katang, alak ni ro pelak, tanya ro tujuan. Sampajangi alak ni tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na tumilaw ibutuhkannya. Ya na to ampai ang kamana sampajan nagagay. Melo ki joka sampajan sunak musafir sana. Yukun itu ilaw puangnya meka joka pasalama ka ako akataku joka. Itu in kalasa din na mesa o kula syawal matu tajam namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kaya sampaja sunnah istihara malam may tapa ang kaya sampaja sunnah mutlak siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang yan na malam masa di tapa nak lauki hamala way jenne napaki masampaja iya rokoto kata bere lapas samimat tu sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada ya rumah kada ya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokolangi itu. Kita coba gare na wanawai bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Ana wanawai gare. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran na lino. Iya na royala akali baraka makada dan ni paya dega gaule dega gala haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusuk jadange napay pakanjaki silampuna ati napaki kata bere yitai aleve menre mangolo lori pong Allah Ta'ala. Napay singkaru akbar. Tumangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabir. At Allahumma ba'id baini. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala yung maraja pagkamasi. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamok ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu
Bismillahirrahmanirrahim. Pagka masina po nga Allah Ta'ala na lengi, yan na rin Pangulo. Ar-Rahmanir, alhamdu, sinin na papuji. Ta Pangulo ni. Makadato ko makadaki, Bismillahirrahmanirrahim, makadi po nga Allah Ta'ala, na puji atakwe, na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ang kay papujin na atakwe lo Korea. Ar-Rahmanirrahim, na panas sa ipapujin na atakwe. Maliki yaumiddin, nangakui ka atakwe. Iyaka na abudu, idi mi pungusompa. Wa iyaka nasta'in, idi to mi puwonri mi law tulong. Ang ilaw ni talisari niya ro, aja ni paliwa babak, iyaka na abudu, iyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi iya kode talisari ya tu sampajange tala tujuan mi. Tapi iya ko talisari ya tu na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari pak. Aja tapala bawang ni. Na iya tu sampajange pakakasa minalengi. Puang ini pagi si pak bicara langsung. Apa pura ni nabi tamak wala bisa pulo tau de pagaga ala. Makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya. Ang kasih kiri tapi aide, ang kabaca korang tapi de, yan na tunak ka dataw pandrite, ko si pak bicara si bapu mo sampaja ko. Iya komelo kong mangkalingay ada-adan na po mo ang aji ko. Iya komelo ko si bawa po mo tapakoro ko. Okay makiro. Iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwi pagkamasina po ng Allah Ta'ala. At dampangan na po ng Allah Ta'ala, kuasan na po. Tau makitu pa ko nasawari, tati uwe matana nasaba, nangakuiwi po ng Allah Ta'ala, si Jani ito nasa nabita, masarolat din masampajasuna si sa burakan na. Makiro, ang katu ibadah pak, mapuncok, magampang, ijama, tapi matandre pala na. Tau makitu. Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madari itu kata nasa ketiano tama sih tapi matinro tu kotame belum tentu to matinro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tepat cukup. Nagay nasaba napakarajay bola nonri makasibel lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masih mamakon. Ang kataw nga ko ito pa po. Jadi ya ron tingarangon na, iya ka na abudu, iya ka na stain. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilaw no walik ko. Tapi materu kiri. Di na ito mangilokoro, iya ka na abudu, iya ka na stain. Napa ini na sirata mustaqim maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan yalay pakakasa untuk sifat bicara langsung pungi yalay pakakasa untuk panguloy kabutuhan ta yalay pakakasa untuk buray bilasatta kongka yan na lang kaya sampajasuna haja tabahan dito ko na ba natabujero. Hah? Dina baca pak baca moni mo ya toh moni maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na narekotomelo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Tama nih. Yang kedua agak. Yang kedua engkau pedona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki. Yaitu Allahumma lakasuntum pura bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi untuk lampau. Sama itu sahabat semua batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah.
telah basah tenggorokan. Marica agak 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na pahami. Iya komeki buka, bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan, walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura iya ro, napa ki milodong, pura pi minum mandre cede napa langsung milodong. Maka dari ukun itu nak kada. Untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian. Iya okwelino ya koto pura buka ilau nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalada. Cuma ini koto pura manre soromi sandre. Mestinya koto pura manre cedek na peminum, di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala, inun no jolo, napa ko milau okuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh tahu dia na paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Untuk napa tentu itu si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi 2 tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko tu cinampak sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minum pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan ni ro ni mat na ko tomandre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang ya roh. Namanya miro suku insya Allah suku. Suku. Jadi ya ketulah ni tentu kami ya roh insya Allah. Suku ya tu. Jadi apa salanga mandre subuh talalungi sunnah nah. Pas dia menik ke Roma. Itu. Kemudian kutubuka gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun re nasa pekku ni peko to manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya ko tamai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulila, napa rasa napa ya micuang itu tidak batal. Nasabak din yan ma. Yan ikomelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi ba 5 makok yase na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja nih poda mana makanya matu makun rima nang kanisa mana staser. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami berikan kesempatan 2 penanya. Mau bertanya? Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz kan Yarlo guru yang pakai sapi, pakai bebek, pakai madu. Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai Magi. roti guru ya pakai. Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Angka taupan rita itu najagai manang sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pongala ta'ala. Najagai. Sehingga maka daya kumatinja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mu muak gere.
Nasabak maka dah magi nak ki buru elo. Maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magi. Endo. Maka dah okotia rosat ding kada magi nak koro. Endo. Berarti maka dah angkal yang iya naro nak kada tahu pandai teh aja. Okko na bola mu mugere napa ya kumuangga iya ro tahu maka da wali illau do ngak bawan napa ko millau lau ko siare ki buruna illau do ngak bawan aja nemu ko rumah gere pak ya ko tu ki buru mak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih makiro jadi ko matinja maka da aja na tapakang kai oko ni bola ta mak gere napa ki mak baca dong tilau do ngangiro makiro itu yang lebih aman. Angka tahu pandrita tapi denenya manana. Dua telu mimah kada. Wadi tergantungnya. Tergantungnya. Ya kalau kau korma kada to memi lo korma gere napa to main lo doang. Ilau doang ngiro to matewe. Napa to mak de to gay maka dan kekelebihan agak tidak masalah. Tapi maka de to pandrita iya nu makiro macam apa. Macapa betongan nasi wali tamarana kasi wali ko salama itu ya nanti ini maka dah lebih mui ko aja itu jadi ya non riwat di tas sampai maka dah angkat tu pandrita matika dena nane loro maka dah kuno bolam yan namo ya sange milau dong loki haki buru ko milau dong into mate apa bikin genna ipak dong ang ko boleh pak dena ni suruh nabi telo masyarakat buru pak kurang aga doa nabi tah kurang aga namo ade no koki buru ita di matodona tapi magi na loki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi koki ki buru angkalian. Sebab Nabi ta lagi suruh. Kanyi di umat naki Nabi ta. Lau tahu ni. Ini nih penting. Jadi tak paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak ada. Oh iya, kerici di monde. Iya, mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, tenang biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata, libre to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya kopure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa na rekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Angka to hades sama kade ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iya ro daging unta na perdabat kata pandai pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre mana gi daging unta na pang kemetu jadi makena biter pure mandre daging unta lo mana mak jenne. Termasuk tau pure metu onak lo to ni. Tapi dia kan misalnya makan ni gemet tu apa tahu pura ni mandre daging unta suruh mak jenne. Ina tu nak ada Aisyah hide apa pura mandre daging unta nabi tadi nak jenne na lo masih gi masam paja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia nak cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok makan di sini na pura mandre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita panggil sendiri? Maki iya rupa dongangi
ang kami to je tau di na ya kinasa di maka dade je ani tarima ko ya milodo magay nasa naliwa egan na dosa ako esa ka makoro andre ku tam masala sampajak ku tam mapkapo pokok na deje gaga jadi ay iya ko iya milodongi tapangala je de na laba sehingga maka day ay iya ko meloki amang puimang itarima doon tau majaga padahal de turisam ako to nga ga makanya maka de tau pandri tewa di say titip ititip ipodami kada tade milaw tulong nga tabacangi Fatihah tomotokko kiranya apa ayat dibaca ko tolo masyarakat seki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilodong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumigai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani pun tapas salamaka nga tau materi ko tapasagay na yang iki buruna adam pengengisini na atas salana palapi-lapi amala madecen na pasukur nga amala na de na suku makonyo ya kode nagaga baca ya banaro asalawa bawa ni napati lodong abolo ki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi camni na dito nang kanatengi maka itu sunnah salamanya tabahanya itu ampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene najamai materu mencaji wajib tabahnya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang yo pokopure na pigaw na panateng di na nawadi yo pokopure na pigaw na padeto kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah ya na tu manrele pincara sepincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak tasangi di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu lolo ni limata me malay lolo ni bana nabita me japu ina kada gaye kada isaba pincara ko yidi itu kada biawa tapi tanya porang iya meto tu pincara menre iko na malaba makadai soro inabita dena patrui denanre managatang lima na nabita tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide to di minang kawandir ko kampuk ya makwa to jadi nakakandre tu nabita nagandro sunyo na tahu nanre ni yan na to jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada oleh saran padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkame itu to pandrita paharang apa ya nang keagagat hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga katudenan rebukan yang kata maka dade ya ro enang gina bukan ya serae wadimo jadi iya kok ya ini benih bawang don rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus ki irona bitta maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasad ila niran nanigi tau mario marenno nasabakna pulin na ulan ramalang maka yaitu tawe na harangan ipong Allah Ta'ala nagisa tinaraka watakkalina man soma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi iro tawe ang nareko ang kay mapuasang ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan maka ya dampengi dosana yang telah lalu jadi sitongan nakatelu ula Pak
makadai nabi ta syahrul rajab syahrullah, syahrul sya'ban syahri, syahrul ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulanna puang Allah Ta'ala. Ia ulas sa'ban ulanna nabita. Ia ulan ramalang ulanna umatna nabita. Agama nana, ia kutomak bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegai istighfar toba. Ia ko ulas sa'ban ipegai masalawa. Lori nabita. Makanya ulanna nabita tuh. Ia ke ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayana tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Ia ko solat tarawih ramalan ni jamah. Ia naliwangi ramalak dena ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampai jatpan itu sholat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta 20. Ah, angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa situngan nade. Iya tarawih 20 sampai jam penini arwa rakana. Makanya tuh dia itu nak ada sholat tarawih, maka dami sholatul lail. Yaitu ampai arwa rakana. Mega tuh tahu nasa de angka hak desa na nabi teh cocok ni. Ya roh hak desa mak bicara sampai jam penni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat sholat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Yaitu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20, Masere 20, Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Yaitu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruara karena berarti sholat malam. Ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampaikan tentang makan sahur. Ya roman resubue maka deh nabita maka kan makadami je makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya na waktu yun rimanre. Nah, iya ni ko yolo na nyero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesanya akhirkan. Capak namun roi manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tasal paham. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi manre mo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 5 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napakak mannya manre subuh. Ya ronak manre bama. Paham ya? Nah, ada. Magi di pakoro pak. Itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu. Itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cek dewe. Nah peminuman reka roma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre nak bali. Maka ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil.
Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 cidi, 10 lima, makoro. Kurma. Yo pidi bese gan rusuk bami. Ya kok macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na wat tua puasa to aja mau terus ai puasa tak tapi cara taman resubuh. Cara tak manre subuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, tala ya ronandre, tejepu, ite sampai nandre mate kewe tala. Napati mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayan re kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawam. Supaya dia tu dodo nyawa ko tu puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapi si bapak kanreang. Alasi ronan rewe, kemudian aja timawi, cukup yanre. Aja na tuman napasa, napi baca salawat, napi yemma. Yan itu nak kadapan re ruhmu. Napi alasi, napi yanre biasa. Akataluro. Nah to, jadi pertama, kedua, ketiga. Yan itu nak kadapan re watak kalim. Aga gunana pak, namuya itu taluetan re ganna to ni. Angka tu biasa ko mapuasa nasa dito iya umaliwasa mandakka ma. Ukui way na kunci na mati itu. Angka tu nasa ya dito siya ya kupura buka umadodo. Di uli marigagay, berarti nyawana din na pandre itu. Namo to sikiri nang gato pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia. Sikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko pangala taala. Cuma diubahas ya. Perdi ulu kimatu ke yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na alkausar. Yaitu we ekuyomangi mapella macake. Usahakan ni macake pitamai matamma yaitu pada wesa elet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tadi ini udah namerigaga. Yaku yaitu wesi jaji ngetasan. Yaku mempelai tamai nape tate 10 rakoni. Hukum itu mon rokun Cina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tengah susah di ngorakong. Mandari itu menyamas di letua rewe dia rakang hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yamak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia nama rigaga. Namo turu pusa emaga dia nama rigaga. Tu 5 nyama papena ding. Tu 5 cekek oleh lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz nasa 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage nasa ba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emaga rakongi. Pak takapo manang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa. Ya muti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kode nanya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata ko kadangata ko asia ngangi. Komoto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kabani lilata ko capak na kadangata tabace na atay na katelu. Napa masalah wacica napa yema. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kala
hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekon nih. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak ga. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racu mematonan redarai. Maki itu. Racu mematonan redarai itu. Apa itu watakale Pak yero sarap kami mati ya sel sarap. Yero sarap nolai darah yero. Saluran darah itu nolah. Yero darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Yala kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena. Do macare Pak. Jadi yero darah mako mati itu sarape ya kotulino lay darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tumapuasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na tumandre iya na ronalo kwe wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasabak racume mato nalaga. Yan na tu ampay no tu timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ako hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 meni kilo sampai 1,5 kilo tapi ako 20 na ke atas menre te matimbangan itu. Yan na tu ampay nasaba ya tu ampay maka dan nabita saumut tasihu puasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasa bakde na pahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepai korewengi nambak materu. Nalam yang kanguluan na nasandre na patulina timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makiro makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus, orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na iya tu ko tau matandre tepat na dena meganandre ko tau makanya tepat na dena beto na metamanre mega tu yan ang katau magala manre maka de guruta malam tepat na itu jadi oke itu deto makan tahu pada ini kan hadis babu maka dia nabi ia tu tahu mata apa cik dimi perlu napake komandre 1 usus cik dimi perlu na nalisari yo po tu kapere si batau munapi komandre pitu perlu na nalisari gitu. Jadi tandai itu to pandrita itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa stase hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Taki Abdul Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru tamandari kata lu minaja pu ko tu panewe nalai ni tawe. Kata lu minatimpu nala ni tawe pa jadi nasaba si dimetomi peruna nalisari iya rosesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia leta makoro jadi ini harus dipaham betul ini agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina iya nae ke angka Pak disengang ulolo ngeserena soko guru ta Ki Haji Sodik di pare-pare ternyata itu rahasia na guru ta kali Pak Bajah asera pulo na apa tahu umurna
cicak bam malasa. Mito manimate na ipasa lo rumah sakit. Ciat tama tapi dipasa. Agar rahasia nah. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu, informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Gorota. Maka dia itu Gorota kali Pak Baja, ya namelo matinro pasti manre paje. Ya komoto langsung manre paje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demetona wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa tapat je. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pak jece de na pamanre pure manre si pak jece de pasti macca ya tu. Nasabak don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre pak jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, dia tu kagak tahu nak keracunan makanan komandre mi pak jena pamandre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega aron itu nak dalam syahwat komandre pak jena pamandre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi Iya matu tala dasar. Jadi iya ko matarawe ki 20 rakana natako mawitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura ni matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berserina daraja 20 pitu daraja nalolong atau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia betungan nih harus dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia nato melo sele cik di budu lawang ko suri mondre na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongan ni sunnahna berejamae ya lain berejamae. Jadi ya komoto ki matu mas sampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dingak kedua teh mawitri siwani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dasa ki upoda maka dia nang kata ma witri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan wanina na melo manre subuh de apa panapura dio kada di moga wading jenne ki jolo na palo manre aja mo tadio magi dato ma jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajunurang ina de na jenne nandre arone na tui na kunrui dale na patapulosona. Makanya ajen neki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watu Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange na reko ajun nurange na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya?
Jadi kini dena tu memang sampai subuh namo tengah kita diu. Cuma nasabak melo ki mas sampai subuh makanya kita wajib mandi. Nah, kira paham ya? Jadi koto ajun nurang na melo mandre subuh ajene bawani tapi ya ko pikir namo dia tu majene. Lo bani mandre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dai ajenne ki nasabak na kunrui dalle patapulson. Nah kira idi manih kayak kami tolah. Itu. Iya ni ko berhubungan ni kuasoi mapuasa makunraya degaga dandana na tolai bami cik di puasana arwanewe 25 puasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suruh matola makunraya de na pada melanggar maka de guru tapak propure sihab de na tama bangkung ni okuan na ko de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanun na tapahan ni maka itu yampai aronewe yaling kafarat maka itu situngan apa tapi iya ro tau pandri teh Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya leleng ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Malik jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namo de na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Malik matan rekalena na pakalu akalena na sangang kamabot timparu makalasi minung ijolo na paberhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minung nga jolo na paberhubungan kaci di no tolay sehingga maka day mamali pokok na yan mo batal kangi puasamu tatta mo tolay 60 na sona apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi itu kere iya naro alasan na Imam Mali tapi tau panditaliannya dia na pakai Imam Mali to ha maka dia Imam Mali pokoknya berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta 60 na mutolay Pak makalasi maturo na isa memang Imam Mali kadang kamatu tau makalagi ko botimpari na macina lada ha Pak mega tau mapaboti ko mera malang na macina lada na lapasangi lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay apa pure minu iteke iya naro nakade mamali de pokok na iya mun rusak puasa muci di 60 na mutolay gitu iya ro demi menjaga mengakali agama makiro ini mesti tapahang ro itu kaidah fikih kemudian iya tuh koto masika gigi koto puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntik kecuali insulin batal kok insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal iya kok masih kak gigi deh mereka iya mi kok makalimo mo kicica katalu talu ay cica tema idu ay masalah itu deh jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo iya kuidi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na labi mo tidak patamay we inga de aja na kasunami levi cakbani lima na pay patama pak jalo mako kade na marigaga iya mi ko talay tiro ima ko ay masalah itu jadi itu penting kemudian
Iya tu talua tau natung kapa. Tau natung kapa talua. Iya kodek to natung kai dia na batal. Ide na yang mana na tau talua itu batal ka puasa. De. Itu. Iya ko mangutoy na mabok na talua de na batal. Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na yang mutalua. Maka dia tau pandrite teko ni pe tau buncang ni. Buncang itu. Madari itu ko tau masola ada na rokok tappa buncang. Batal itu puasa na. Kade natung kayero, yomi kana koti tiga ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan nona maka dia ko tau buncang kade natung kai. Tau mabuk kendara kade natung kai. Makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tau natung kai. Kiga satu natung ka koti tiga ro natalua. Iya na tuh. Membatalkan puasa. Manre minung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi. Iya. Tapahangnya manontong anu makaleleang ay masalah. Aja. Lebih muiku matinro ki daripada menontongi anu makaleleang. Lebih mui matinro. Make palan ni ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan mereka. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya mapa mulai makalicu bukan kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya ko meki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah. Makadai annaumu saimun al ibadah. Tinro na tau mapuasa ibadah. Jadi kau tahu matinro puasa ibadah. Hukum Indonesia itu tanya hak desa. Tahu pandrita mi paui. Ia kora ini cawaiki koi paui maka da manang ka makyap palat tinro na magai. Ia roto pandrita riolon purani na buktikan. Maka dia koki Indonesia te monro lak dia mangiku matinro ini ya kode. Pak ia namas subulak matanang ka tahu baju calepa na ita. Diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de negado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro yan na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya ko de na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro de na pulu makuram ya palanna do makiro tapi iya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya peringarange na kanay hadesa maka dia na ditayanang ka umak kumak jenne na paloliu na sikiri gang katak de peringarana siya jangi matinro seko iro watun na ibila masampaja sunna ukiulo na pangala ta'ala. Itu kanjana ko tumak jenne na pato masikiri na tak de peringarange baca la ilaha illallah gang katak de masalawa apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu. Yang kedua salawat, mana seletu. Yang ketiga, angkat tahu pandai tertambah ini, masih dekat kau tahu kasih sila ada. Mana seletu. Namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu nggak mesti dekat letu tu. Jadi mana semakin pelang, istighfar, mana sah. Salawat, mana sah. Takziman ala rasul. Itu. Jadi, ini tu jama-jama magampala ada. Astagfirullah. Iyan itu ko ramalangi, iyay pakewe makanja al-afu. Aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makanya ipake ti saliwan na ramalang. Ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya tipake. Magina al-afu, ya sange al-afu lay tip lay susu lay kare. Ya kumaka de istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami do say ilalat tatong ko mi. Ya mi kumaka de al-apu lay kare mi mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak ga dosa de tutu dosa. Ya ko yan tutu maka da al-apu. Makanya tu Allahumma innaka afuun karim. Nah itu pakai na sabak ga mi matoy. Nah. Ya ku itip eksmi istakpara sana. Biasanya istakpara menutup yang ada.
Ito, pada ko tumaroki na salam malaki tip X na paiwarnay, ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday. Ito, ayo po ko ikare imakaday al-apu. Ito ang sampajang malagado sa pa makaday. Rob bigafirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'puanni. Malagado denatong ko. Nga to ang mandari maringa pa pinadin na ko pure masampajang. Kadaway maringa sa DJ ko pure ka masampajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50. Dega gataw mulai male isa na 50 kecuali na bita. Ia sahabain ke 40 ni. Ang kataw 45. Dega suku na bita mi mulai male 50. Makanya ko dito le male isa na sampajangin ro 40 30 na. Ya ko de tulle 20 na. Ya ko de mo patulle male 20 10 na. Ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi. Ya ko ya ro 5 de to patulle 3 na. Ya ko talui de mo patulle cigi na. Makadai se Abdul Qadir Al-Jilani namo dimi isa na sampajangin nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat cik di bawah palai kutulle male 10 jadi itu sampajangin pak tanya tujuan tanya tujuan tak itu sampajangin tanya tujuan tak iya tu sampajangin ala nih ipake si pak bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si denre pakakasa. Ya komelo ilang ngiri patolo katamu pakeni. Ya komeko malangila da apella kamakoro. Jadi ala ni ro katangi, ala ni ro pella tanya ro tujuan. Sampajangi ala ni tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na tumilaw ibutuhkannya ya na to ampai ang kamana sampajan nagagay meloki joka sampaja sunak musafir sana yukun itu ilaw puang meka joka pasalama ka ako akataku joka itu en kalasa de na mesa ukula syawal matu tajam namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kaya sampaja sunnah istihara malam may tapae ang kayasa sampaya sunnah mutlak siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang yana malam masa di tapae nak lauki hamala way jenne na paki masampaja iya rokoto kata bere lapas samimatui sinin na wading ni maganggu jadi pada iya roma kada iya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aje be kusuk jadang ngero pada ni ko tumacik kingok ko langi itu. Kita coba gari nawa-nawai bialeta. Siagay kan na tau oku isa na lino. Nawa-nawai gari. Siagay kan na tau kulino. Tan na pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran na lino iya na royala akali baraka makadadan ni paya dega gaule dega gala haula wala quwata illa billah ipacikin ni ajebe kusujadange nappai pakanjaki silampuna adie nappaki kata bere yitai aleve menre mangolo lori pong Allah Ta'ala nappai singkaru akbar to mangolo na ayan na to Allahu Akbar kabira atau Allahumma ba'id baini ibaca pate bismillahirrahmanirrahim nasaba asanna pong Allah Ta'ala yang maraja pakkamase iya ko pengasih berarti tanya rupa to tamok ilalang jadi itu sebenarnya zahir dan batin jadi baca itu bismillahirrahmanirrahim pakkamase na pong Allah Ta'ala nalengi iya na ruy pangulo Ar-Rahmanir Alhamdu sinin na papuji tapangulo ni
Maka datu ko makadaki bismillahirrahmanirrahim maka di Allah taala we na puji atakwe na puji-puji ka atakwe alhamdulillahi rabbil alamin we angkay papujin na atakku lokoria arrahmanirrahim na panasay papujin na atakwe maliki yaumiddin nangakui ka atakku iyyaka na'budu idi mi pungusompa wa iyyaka nasta'in idi to mi puwonri mi law tulong ang ilaw ni talisari niya ro aja ni paliwa babak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in talisari vi jadi iya kode talisari ya tu sampajange tala tujuan ni tapi iya ko talisari ya tu na tu nancaji ala kama gitu talisari pak aja tapala bawang ni na iya tu sampajange pakakasa minalengi puang ini pakai si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamak wala bisa pulo tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya angka si kiri tapi aide angka baca korang tapi de yan na tu nakada tau pandrite komeko si pak bicara si bapuamu sampaja ko iya komelo kong mangkalingay ada-adan na puamu ang ngaji ko iya komelo ko si bawa puamu tapakoro ko. Oke makiro. Iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat du mi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwe pagkamasina po ng Allah Ta'ala. At dampangan na po ng Allah Ta'ala kuasan na po. Tau makitu pa ko nasawari tati uwe matana nasaba nangakuiwi po ng Allah Ta'ala. Si Janni ya nasa nabita masarolat bine masampajasuna si sa burakan. Makiro, angkat tu ibadah pak mempuncuk magampang jama tapi matandre palana. Tahu make itu? Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tama sih apa matindro tu kotame belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tepat cukup. Ngagay, nasaba napakarajay, bola nonri, makasibel lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masigi, mamakon. Ang katawang ako ito pa po. Jadi ya ron tingarangon na, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilauno waliko, tapi materuki di. Dia na tumangin lokoro, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Napa idina siratal mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na. Makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Yalay pakakasa untuk sifat bicara langsung pungi, yalay pakakasa untuk panguloy kabutuhan ta, yalay pakakasa untuk buray bilasatta kongka. Yan nato lang kaya sampaya sunah aja. Paham ya? Dito ko na ba natawo jero? Ha? Dina baca pak baca. Muni mo ya to? Muni. Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na rekotome lo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman nih. Yang kedua agak. Yang kedua engkau pedona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki yaitu Allahumma lakasuntum purapi bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas summa wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah bahasa tenggorokan. Marica agak 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na paham. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana
ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung manre cede napa langsung milodong. Maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada dua bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kala di hari kemudian. Iya okwelino ya koto pura buka ilau nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalada. Cuma ini koto pura manre soromi sandre. Mestinya koto pura manre cedek na peminum di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun no jolo napa ko milau okuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh tahu dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Untuk napa tentu itu si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi dua tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko tu cinampak sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na pigaw parentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pong Allah Ta'ala ilaw no walik ko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan niya ro ni mat na kotomanre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang ya roh. Namanya miro suku insya Allah suku. Suku. Jadi ya ketulah ni tentu kami ya roh insya Allah. Suku ya tu. Jadi apa salanga manre subuh talalungi sunnah nah. Pas dia menik ke Roma. Itu. Kemudian kutu buka gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun re nasa pekku ni pekku to manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya ko tamai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulila, napa rasa napa ya micuangan itu tidak batal. Nah sabak dia mak. Ya ni komelo ki amang angka papak guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misannya makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok ya se na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni podamane makane matu makun rima nang kanisaman staser. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami berikan kesempatan dua bertanya, bertanya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz kan Yarlo guru yang pakai sapi, pakai benda, pakai madu. Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai. Magi. Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Angka taupan rita itu najagai manangi sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pengala ta'ala najagai sehingga maka daya kumatinja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu oko na bolamu muak gere nasabak maka damagi na koki buru elah maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magai hendak maka dah okotia rosat ding kada magi nokor hendak berarti maka dah angkal yang
Iya narona kada tahu pandai teh aja. Okko na bola mo gere napa ya kumuangga iya ro tahu mah kada wali illau doa ngak bawan. Napa ko milau lau ko siare ki buruna illau doa ngak bawan. Aja namo ko rumah gere. Pak ya kok tuki buru mak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih. Makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakangkay oko ni bola ta mak gere. Nah, paki mak baca dong, tilau dong ngiro. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka to tau pandrita tapi denanya manana. 2 telu mimah kada. Wadi tergantungnya. Tergantungnya. Ya kalau ko rumah kada to memi lo ko rumah gere napa to main lau doang. Ilau doang ngiro to mate. Napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak tidak masalah. Tapi maka de to pandrita iya nu makiro macapa. Macapa betongan nasi wali ta marana ka si wali ko salama itu ya nanti ini makada lebih mui ko aja itu jadi iya non riwat di tas sampai makada angkat to pandrita matika dena nane loro makada kuno bolam yan namo ya sange milau dong loki haki buru ko milau dong into mate apa bikin genna ipak dong ngyo ko boleh pak dena ni suruh nabi telo masyarakat buru pak kurang aga doa nabi tah kurang aga. Namo ade no koki buru ita di matodon tapi magina lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi koki ki buru angkalian. Sebab nabi ta lagi suruh. Kanyi di umat naki nabi ta. Lau to ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak ada. Oh iya, kerici di monde. Iya, mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, tenang, biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata, itu dia to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itunu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Angka to hades sama kade ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iya ro daging unta na perdabat kata pandai pak makade manta sapi de tau angka mije sahabat metu. Na mandre mana daging unta na pang kemetu jadi makena biter pure mandre daging unta lo mana mak jenne. Termasuk tau pure metu onak lo to ni. Tapi dia kan misalnya makan ni gemet tu apa tahu pura ni mandre daging unta suruh mak jenne. Ina tu nak kada Aisyah hide apa pura mandre daging unta nabi tadi nak jenne na lo masih ge masempah aja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia nak cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok makan di sini na pura mandre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain di awal. Doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami to je tau di na yakin nasa di maka dadeji ani tarima ko ya milodo. Magay nasa naliwa egan na dosa ako. Desa ka makoro. Andre ku tam masala, sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gagah. Jadi iya ko iya milodo ngi tapangala je.
Dia nalaba. Sehingga maka day ay komelo ki amang puimang itarima doon. Tahu majaga padahal dia turism. Tahu aku tuh enggak makanya maka dia tahu pandai tewat di saya titip ipodami kada tade milau tulung tabacangi Fatihah tomo toko kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat seki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilau dong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumigai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani eko tapas salamaka nga tau mateku tapos sagina yang iki buruna adam pengangisini na atas salana palapi-lapi amala madecen na pasukur nga amala na de na suku makonyo ya kode nagagabaca ya banaro asalawa bawa ni napatilaw dog aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka kada lele nangka nadita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nadita gagay na mochi camni na dito nang kanatengi maka itu sunnah salamanya tabahanya itu ampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang yo pokopure na pigaw na panateng di na nawadi yo pokopure na pigaw na padet to kalarangan na mochi ni berarti itu sunnah ye na tu manreve pincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak tasangi di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu lolo ni limata me malay lolo ni bana nabita me japu ina kada gaye kada isaba pincara ko idi itu kada biawa tapi tanya puarang iya meto tu pincara menre iko na malaba makadai soro inabita dena paterui denanre managatang lima na nabita tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide to di minang kawandir ko kampuk ya makwa to jadi nakakandre tu nabita nagandro sunyo na tahu nanre ni yan na to jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada boleh saran padamu itu bukannya situ ngena ya itu bukannya masalah tuh kok kita pandrita angka itu to pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga engkau tuh denandre bukan yang kata maka dade ya ro enangnya gina bukan ya serae wadimo jadi iya kok ya ini benih bawang tak don rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus ki iro nabita maka daiman fariha biduhuli Ramadan fakada haramul jasadi ila nira nanigi-nigi tau mario marenu nasabak na pulin na ulan ramalang maka yaitu tawe na harangan ipong Allah Ta'ala nagisa tinaraka watakkalina man soma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi iro tawe ang nareko ang kay mapuasang ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan maka ya dampengi dosana yang telah lalu jadi sitongan nakatelu ulap Pak makadai nabi ta syahrul rajab syahrullah syahrul sya'ban syahri syahrul ramadan syahrul ummati jadi iya ular raja ulan na po Allah Ta'ala iya ulas sa'ban ulan na nabita iya ulan ramalan ulan na umat na nabita
agama nana ia ko tomak bicara amalan ia ko ular rajai ipegai istighfar toba ia ko ulas saban ipegai masalawa lori nabita makanya ulan na nabita tuh ia ko ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayan tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Ia ko solat tarawih ramalan ni jamah. Ia naliwangi ramalak dia ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah, jadi ia ko sampai jam penni tu solat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih tah 20. Ah, angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa sitongan nade. Ia tarawih 20 sampai jam penini arwa rakana. Makanya tu dia itu nak ada solat tarawih maka dami solatul lail. Yaitu ampai arwa rakana. Mega tu tahu nasa de angka hak desa na nabi te cocok ni. Ya roh hak desa mak bicara sampai jam penni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Yaitu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20. Masere 20, Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruarakana berarti sholat malam. Ya komeki male matarawe berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka deh nabita maka kan maka dami je makan sahur kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya na waktu yung rimanre. Nah, iya ni ko yolo na yero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesangnya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi, manre mo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue, maka 5 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu, si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napakak mannya manre subuh. Ya ronak manre bama. Paham ya? Nah, ada magi di pakoro pak itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongannya palana nasabak kita makan di akhir waktu itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi, yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cek dewe. Nah peminuman reka roma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kan nak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoroh. Kurma yo pui di bese gan rusuk bami ya ko macam ni cening ipegai-gai ndak itu sunnahnya dikasih ganjil
Iya to nanti apa upake kung kataw may mapuasa na marajin na saddi maka dawat tua galungangi na wat tua puasa to aja mo tarusa ipuasa ta tapi cara taman resubuh. Cara tak man resubuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, tala ya ronandre, tejepu, ite sampai nandre mate kewe tala. Napati mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayanre kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawam. Supaya dia temu dodo nyawa ko tuma puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapi si bapak kanreang. Alasi ronandrewe. Kemudian aja timawi, cukup yanre. Aja na tuman napasa, napi baca salawat, napa yema. Yan itu nak ke depan re ruhmu. Napa yalasi, napa yanre biasa. Kata telur, nah to. Jadi pertama, kedua, ketiga. Yan itu nak ke depan re watak kalem. Aga guna napa? Namuya itu taluetan re ganna to ni. Angkat tu biasa kumapuasa nasa itu ya umaliwasa mendakama. Ukiway na kunci na mati itu. Engkau tahu nasa ya dia tu siya kupura buka umadodo. Dia uli marigagay, berarti nyawana dia na pandre itu. Namun tu sikiri nang kata pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia. Kasikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko Allah Taala. Cuma dia bahas ya. Pendi ulu kimatu kaya tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi, ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi telu ya. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na alkausar. Yaitu we ikuyomangi mapella maceke. Usahakan ni maceke pitamai matamma yaitu pada we saelet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah namerigaga. Yaku yaitu. Uwe si jaji ngetasan. Ya ko mampalay tamai na petate sa pulau rakoni. Hukum itu mon rokun Cina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tengah susah di ngorakong. Madari itu menyamas di letu rewe dia rakong. Hukum itu we dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yama. Jadi ya ko tamai na mapala tahu lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa maga dia na marigaga. Tuli manyama papi na dingi. Tuli macake ule lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir dia na tomang puasa agak kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu sesuki turu pusa maga rakongi. Pak takapo manang pengelih maka daka tapaki dan luar biasa Pak narasakan betul ya kau meki ma puasa ya muti pakai kau makada meki ma puasa sunnah nama dari marajing ya bana tu tapake ya kau de nanya tu tapake tata tu kabani lilata kau kadangata kau asia ngangi kau moto ki weden tu sempat makan sahur tata tu kabani lilata kau capak nak kadangata tabace na atena katelu napa masalah cica napa yemak itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir minum dengan zikir itu yang diajarkan ulama kita jadi magampang ya ro Pak Bu ya ro modal ya modal walengi mudah-mudahan ini bisa diamalkan dong cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih
Dek to ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak gala. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redara. Itu. Racume matonan redara itu. Apa itu watakale Pak yero sarap kami mati ya sel sarap. Yero sarap nolai darah yero. Saluran darah itu nolah. Yero darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Yale kale barakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena. Do macare Pak. Jadi yero darah mako mati itu sarate ya kotulino lay darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko to mapuasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na to mandre iya na ronalo kue wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasabak racume mato nalaga. Yan na to ampay no to timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ako hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 kilo sampai 1,5 kilo tapi ako 20 na ke atas menre te matimbangan itu. Yan na to ampay nasaba ya to ampay maka da nabita saumut tasihu puasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasa bakde na pahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak materu. Nalam yang kanguluan na nasandre na patuli na timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makiro makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Iya tu kota umatandre tepat na dena meganandre. Kota makanya tepat na. Dena meto na metamanre mega tu. Yan ang katau magala manre maka de guruta malam tepat na. Itu. Jadi oke itu. Deto makan. Tahu pada ini kan hadis babu. Maka dia nabi ia tu tahu mata apa cik dimi perlu napake komandre 1 usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si batau munapi komandre pi tu perlu na nalisari. Gitu. Jadi tandai itu to pandrita dia itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa stase hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Taki Abdul Rahman Abodale saya tanya kemari, kok itu guru tamandari kata lu minaja pu ko tu panewe nalai ni tawe. Kata lu minatimpu nala ni tawe, pa jadi. Nasaba si dimetomi peruna nalisari, iro sesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia leta makoro. Jadi ini harus dipaham betul ini. Agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya nae ke angka Pak disengang ulolo ngeserekna soko guruta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia na guruta kali Pak Bajah. Asera pulo na apa tahu umuruna. Cicak bam malasah. Mito manimate na ipasal lo rumah sakit. Ciat tama tapi ini pasah. Agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta.
Maka dia tu kurut kali Pak Baja, ya namelo matinro pasti man repaje. Ya komoto langsung man repaje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demetona wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa tapat je. Itu supaya mencaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre Pak jecek de na pamanre pure manre si Pak jecek de pasti macca ya tu. Nasabak don Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre Pak jecek de na pamanre. Cerdas otaknya tu. Yang kedua, dia tu kagak tahu nak keracunan makanan komandre Pak jena pamandre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega aron itu nak dalam syahwat komandre Pak jena pamandre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi iya matu tak tala dasar. Jadi iya ko matarawe ki 20 rakana natako mawitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura ni matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fassi bisa berwasirina daraja 20 pitu daraja nalolong atau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia betungan nih harus dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia nato melo sele cik di budu lawang ko suri mondo na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongan ni sunnahna berejamae ya lain berejamaah. Jadi ya komoto ki matu mas sampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dingak kedua teh mawitri si weni. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah poda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dan sekiu poda maka dia nang kata ma witri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan wanina na melo manre subuh de apa pana pura dio kada di moga wading jenne ki jolo na palo manre aja mo tadio magi dato ma jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajunurang ina de na jenne nandre arone na tui na kunrui dalle na patapulosona. Makanya ajen neki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watu Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange na reko ajun nurange na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas supita dio. Cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Nah, makiro paham ya? Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko piki namo de to majene.
Lau bani mandre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dai ajen neki nasabak na kunrui dalle patapulson. Nakiro idi mani kay kami tolah. Itu. Iya ni ko berhubungan ni kuasoi mapuasa makunraya degaga dandana na tolay ban ni ci di puasana aranewe 25 puasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na aranewe lay suro matola makunraya de na padapade malanggar maka de guru tapak propure sihab de na tama bangkung ni okuan na ko de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanun na tapahan ni maka itu yampai aronewe yaling kafarat maka itu situngan apa tapi iya ro tau pandrita ya Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya lelem ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Mali jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namo de na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Mali matandre kalena napakalu akalena nasangang kamabot timparu makalasi minum ijolo na paberhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minum nga jolo na paberhubungan kaci di no tolay sehingga maka day mamali pokok na yan mo batal kangi puasamu tatta mo tolay 60 na sona apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi itu kere iya naro alasan na Imam Mali tapi tau panditaliannya dia na pakai Imam Mali to ha maka dia Imam Mali pokoknya berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta 60 na mutolay Pak makalasi maturo na isame man Imam Mali kadang kamato tau makalagi ko botimpari na macina lakda ha Pak mega tau mapaboti ko mera malang na macina lakda na lapasangi lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay apa pure minu iteke iya naro nakade mamali de pokok na iya mun rusak puasa muci di 60 na mutolay gitu iya ro demi menjaga mengakali agama makiro ini mesti tapahang ro itu kaidah fikih kemudian iya tuh ketoma sika gigi ketoma puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntik kecuali insulin batal kok insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal iya kok masih kak gigi deh mereka iya mi kok makalimo mo kicica katalu talu ay cica tema idu ay masalah itu jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo iya kuidi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na labi mo tidak patamay we inga de aja na kasunami levi cakbani lima napai pertama pak jalo mako kade na marigaga ya mi ko talay tiro imako ay masalah itu jadi itu penting kemudian iya tu talua tau natung kapah tau natung kapah talua iya kode to natung kay di na batal ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa de ito iya ko mangutoy na mabok na talua de na batal
Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka da pokok na ya mutalua. Maka dia tau pandrite te ko ni pe tau buncang ni. Buncang itu madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal itu puasa na. Kade natung kayero, yo mi kana koti 3 ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan nona maka dia ko tau buncang kade natung kai. Tahu mabuk kendaraan dia nak tungkai, makanya itu tidak batal. Jadi ia mi tahu nak tungkai, kira satu natung tungkat koti 3 rok natalua. Iya tu membatalkan puasa. Manre minung mak bele dek tu na batal puasa tak diskomi. Tak pahamnya. Manontong anu makaleleang ay masalah aja. Lebih muiku matin roki daripada menontongi nung kaliliang. Lebih mui matin roki. Makke palan ni ko to matin ro ne ko to menonton. Kecuali menontongi pacarama dan mereka. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya mapa mulai makalicu bukan kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya ko meki amang iya na tu nak kada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah maka dai annaumu saimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah jadi ko tau matinro mapuasa ibadah hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui ia ko ara ini cawaiki ko ipaui maka da manang ka makke palatan tinro na magai. Ya roto pandrita riolon purani nabuktikan maka dia koki Indonesia te monro lak dia mangiku matin rene ya kode. Pak iya namas bulla matanang katau baju calepa nai ta diskusi puasane tu. Atin robawan no. Apa de nagado sana te ko matin ro apa namoman na masalah de to gaga. Itu makiro ya na tu nakada tinro na tau mapuasa ibadah na sama ya kode na tinro wat dingi pulu dosa ya ko matinro ide na pulu makuram ya palanna do ya makiro tapi ya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya paringarange na kenai hadesa maka dena ditayanang ka umma ku majenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siap jangi matinro seko iro watuna ibila masam pajasuna ukilona pangala taala. Endo itu kanjana ko to majenne na pato masikiri na tak de paringarang baca la ilaha illallah gang kata de masalawa apa talu tu agaga pak manasaletu nomor si istighfar manasaletu yang kedua salawat manasaletu yang ketiga kata pandita tambahi masjidakka ko tau kasih silada mana salatu namo puji riale mo ko tau kasih sila dato nga mo sidakai latu to jadi manasa makia palang istighfar manasah salawa manasah takziman ala rasul itu jadi ieu tu jama-jama magampala ada astagfirullah ieu itu ko ramalangi ieu pakewe makanja al afu aja tak ada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih makanya pakai tisaliwan na ramalang ya kok ramalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya dipakai magina al apu ya sange al apu lai tip lai susu lai kare ya ko makade istighfara lai tutu itip eksmi ang kami dosa ilalat tatong ko mi ya mi ko makade al apu lai kare ni mati na tadeng jadi itu ramalangi malak ga dosa denat tutu dosa ya ko yan tutu makada al apu makanya itu Allahumma innaka afuun karim nah itu pakai na sabak lat ga mi matoy nah ya ko itip eksmi istighfar sana ya sang istighfar menutup yang ada nah itu pada ko tomaroki na salam malaki tip eks na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday gitu ayo po ko ikare imakade al apu itu sampai sampajangi malagado sa pa makade rabbi ghfirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni nah
malak gato denat tongko na tu ampai mandari maringa papena din nate ko pure masempajang kada we maringa sa di ko pure ka masempajang itu sebenarnya al-afu Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50 dega gatau mulai male isa ni 50 kecuali Nabi ta ia sahabain ke 40 ni ang katau 45 dega suku Nabi ta mi mulai male 50 makanya ko detul le male isa na sampajangin ro 40 30 nah ya ko de tulle 20 nah ya ko de mo patulle male 20 10 nah ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi ya ko ya ro 5 de to patulle tallu nah ya ko tallu de mo patulle cidina maka dai se Abdul Qadir Al-Jilani namo dimi isa na sampajangin nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat di bawah palai ko tulle male 10 jadi itu sampajangin pak tanya tujuan tanya tujuan tak itu sampajangin tanya tujuan tak iya tu sampajangin ala nih ipake si pak bicara pong Allah Ta'ala makanya maka di guru takali si dendre pakakasa ya komelo ilang ngiri patolo katamu pakengi ya komeko malangila da apella sama koro jadi ala ni ro katangi ala ni ro pella tanya ro tujuan sampajangi ala ni tanya tujuan jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala na tumilaw ibutuhkannya ya na to ampai ang kamana sampajan na gagay meloki joka sampajan suna musafir sana yukun itu ilaw puang meka joka pasalama ka ako akataku joka itu en kalasa de na mesa ukula syawal matu tajam namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampajan sunnah istihara malam may tapae ang kayasa sampaya sunnah mutlak siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang yan na malam masa di tapae nak lauki hamala way jenne na paki masampaja iya rokoto kata bere lapas samimatui sinin na wading ni maganggu jadi pada iya roma kada iya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aje be kusud jadang ngero pada ni ko to macek ngokko langi itu kita coba gare nawa-nawa bialeta siaga kan na tau okku isa nalino nawa-nawa gare siaga kan na tau kulino tanna pada mi kasi si batui okku tangana padang pasire onro dan ni taro kumelo ya ukuran nalino iya naro yala akali baraka maka dadanni paya dega gaulle dega gala haula wala quwata illa billah ipacikin ni ajebe kusujadange nappai pakanjaki silampuna adie nappaki kata bere yitai aleve menre mangolo lori pong Allah Ta'ala nappai singkaru akbar to mangolo na ayan to Allahu akbar kabira atau Allahumma ba'id baini ibaci pate bismillahirrahmanirrahim nasaba asanna pong Allah Ta'ala yang maraja pakkamase iya ko pengasih berarti tanya rupa to tamok ilalang jadi itu sebenarnya zahir dan batin jadi baca itu bismillahirrahmanirrahim pakkamase na pong Allah Ta'ala nalengi iya na rin pangulo Ar-Rahmanir alhamdu sininna papuji tapangulo ni makadatu ko makadaki bismillahirrahmanirrahim maka di pong Allah Ta'ala na puji atakwe na puji-puji ka atakwe alhamdulillahi rabbil alamin ang kay papujin na atakwe lokoria Ar-Rahmanirrahim na panasay papujin na atakwe maliki yaumiddin nangakui ka atakwe iyaka na'budu idi mi pungusompa
wa iyyaka nasta'in. Idi tomi puwonre milau tulung. Ang ilaw ni talisari niya ro aja ni paliwa babak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi ia kode talisari ia tu sampajange tala tujuan ni. Tapi ia ko talisari ia tu ia na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari pak aja tapala bawang ni. Nah iya tu sampajange pakak kasak minalengi pun ini pakai si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulau tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuange angka si kiri tapi aide angka baca korang tapi de ya na tu nakada tau pandrite komeko si pak bicara si bapuamu sampajak ko iya komelo ko mangkalingai ada na puamu angaji ko. Iya komelo ko si bawa puamu tapakoro ko. Oke makiro. Iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat du mi bawa rokok makoy patundu ulu napai na wana we pakamasina pong Allah Taala. Adam pangan na pong Allah Taala kuasa na pong. Tau make tu pak ko nasawari tati we matana nasaba nangakui pong Allah Taala. Si janni ya tu nasa nabita masarolat bine masampajasuna si saburakana. Makiro, angkat tu ibadah pak mempuncuk magampang jama tapi matandre palana. Tahu make itu? Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata na seketiano tama sih apa matindro tu kotame belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tepat cukup. Nagay, nasaba napakarajay, bola nonri, makasibel lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masigi, mamakon. Ang katawang ako ito pa po. Jadi ya ron tingarangon na, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilauno waliko, tapi materuki di. Dia na tumangin lokoro, ya kana budo ya kana stay. Napa ini na sirat mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na. Makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Yalay pakak kasa untuk sifat bicara langsung pungi, yalay pakak kasa untuk panguloy kabutuhan ta, yalay pakak kasa untuk burai bila satta kongka. Yan na lang kaya sampai sunah aja. Paham ya? Dito ko na ba natawo jero? Ha? Dina baca pak baca. Muni mo ya to? Muni. Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Maka da iya roko ramalangi tapala mo jero pak dongan na narekotomelo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman nih. Yang kedua agak. Yang kedua engkau padona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki yaitu Allahumma lakasuntum purapi bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas summa wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah bahasa tenggorokan. Marica aga 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na pahami. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura iya ro napa ki milau dong pura pi minung man recede napa langsung milau dong. Maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian. Iya okwelino ya koto pura buka ilau nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalan.
Cuma ini koto pura manre, soromi sandre. Mestinya koto pura manre cek na peminum, di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala, inun no jolo, enapa ko milaw okuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Untuk nah paten itu si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi dua tuh waktu makanya ada antara menjal koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiap ko pura kak buka monro kak joko tu cinampak sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na pigaw parentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no walik ko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan ni ro ni mat na ko manre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang ya ro. Namanya miro suku insyaallah suku. Suku. Jadi ya ketulen ni tentu kami ya ro insyaallah suku ya tu. Jadi apa pasalanga manre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke Roma. Kemudian kutu buka gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun rena sapek ku ni pe ko to manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya ko tamai batal. Ya to do kami ba na pa anu ko lila, na perasai na pa micuang itu tidak batal. Nah sabak dia mak. Ya nikomelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misannya makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok yase na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni podamane makane matu makun rima nang kanisa mana staster. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami berikan kesempatan 2 penanya. Coba tanya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz sekarang ya Allah guru yang pakai sapi pakai dia bagaimana yang pasti kan makan dia Apa? pakai Magi. guru ya pakai Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Angka taupan rita itu najagai manang sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pengala ta'ala. Najagai. Sehingga maka daya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bolamu muak gere. Nasabak maka damagi na koki buru eloh. Maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magai. Hendak. Maka dah okotia rosat ding kada magi nokor. Hendak. Berarti maka dah angkal yang iya na ro nak kada tau pandai te aja. Okko na bolamu mu gere napa ya kumuangga iya ro tau maka dah wali illau doa ngak bawan. Napa ko milau lau ko siare ki buruna ilau do ngak bawan aja nemu ko rumah gere Pak ya ko ki buru emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih
Makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakangkay o ko ni bola ta magere. Nah, paki mak baca dong, tilau dong ngiro. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka tahu pandrita tapi denanya manana. Dua telu mimah kada. Wadi tergantungnya. Tergantungnya. Ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to main lau doang. Ilau doang ngiro to mate. Napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak na tidak masalah. Tapi maka de to pandrita iya nu makiro macapa. Macapa betungan na si wali ta meranaka si wali ko salama. Itu ya nanti ini makada lebih mui ko aja. Itu jadi iya non riwat di tas sampai makada angkat to pandrita matika. Dena na melo makada ko no bolam. Yan namo ya sange milaw dong eloki haki buru. Ko milaw dong into mate. Apa bikin ganna ipak dong ang ko bolay pak dena ni suro na bitalo masyarakat buru. Pak kurang aga doa na bitah. Kurang aga. Namo ade no ko ki buru ita di matodon na tapi magi na lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi ko ki buru ang kalian. Sebab nabita lagi suruh. Kanyi di umat nak nabita. Lau tahu ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP? Saya dari awak ada. Oh iya, kerja di monde. Iya, mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, tenang biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata libre to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betungan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Ang kato hadesa maka de ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging untay na perdabat kata pandete pak makari manta sapi de tau ang kami je sahabat metu na manre mana gi daging unta na pang kemetu jadi makin nabi teru pure manre daging unta lo mana mak jenne termasuk tau pure metu ona lo to ni tapi de ga misangi makadani gemetu apa tau pure ni manre daging unta suruh lo mak jenne ina tu nak kada Aisyah hide apa pure manre daging unta nabi tade na nak jenne na lo masigi masempa aja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miroto metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo muat jenek matandran yo poko maka dari sini na pure mandre daging unta lo muat jenek termasuk metu lo to ni nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat seperti itu iya terakhir Pak iya iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongangi. Ang kami to je tau di na ya kinasa di maka deje ani terima ku ya milodo. Magay nasa naliwa egan na dosa ako. Desa ka makoro. Andre ku tam masala sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gaga. Jadi iya ko iya milodongi tapangala je. De na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang pu imang iterima don tahu majaga padahal dia itu risang tahu aku tuh nggak makanya maka dia tahu pandai tewat dia saya titip ipodami kada tade milau tulung tabacangi Fatihah tahu matokku
Kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat seki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilodong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha ko makunrai ya ko megay pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya ko detis sangi akadabani ko tapos salamaka nga tau materi ko tapos sagina yang iki buruna adam pengengisini na atas salana palepi-lepi amala madecen na pasukur nga amala na de na suku makomero ya ko de nagagabaca ya banaro asalawa bawa ni napati lodong abolo ki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gadalele nangka nadita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama na bitta gagay na mochi camni na dito nang kanatengi maka itu sunnah salamanya tabahanya itu ampai na bitta dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang. Yo pokopure na pigaw na panateng, di na nawadi. Yo pokopure na pigaw na padet to kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah. Ye na tu manreve pincara, sepincara. Tanya puarang, tanya biawa angka tu malepang iko na. Agak atasnya di. Iya. Yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu lolo ni limata me malai lolo ni bana nabita me jepu ina kada gaye kada isaba pincara ko idi itu kada biawa tapi tanya porang iya meto tu pincara menre iko nama leba makadai soro inabita dena paterui denanre menagatang lima na nabita tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide tu dini nang kawanre ko kampuk ya makwa tu jadi nak kandre tu nabita nagandru sunyo na tahu nanre ni yan tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada boleh sarai padamu itu bukannya situ ngena dia tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angka itu tu pandrita paharang apa ya nang agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga engkau tu denan rebukan yang kata maka dade ya ro enangnya gina bukan ya serae dimo jadi iya kok ya ini bani bawang don rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus gitu irona bitta maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasadi ila niran nanigi-nigi tau mario marennu nasabak na pulin na ulan ramalang maka ia tu tahu na harangan ipo Allah Ta'ala nagisati neraka watak kalena man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi ia tahu yang narik ko angkai mapuasan ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan maka ya dampengi dosana yang telah lalu jadi sitongan nakat telu ula Pak maka dai nabi ta syahrul rajab syahrullah syahrul sya'ban syahri syahrul ramadan syahrul ummati jadi ia ular raja ulan na puang Allah Ta'ala ia ulas sa'ban ulan na nabita ia ulan ramalang ulan na umat na nabita agama nana ia kutomak bicara amalan ia ko ular rajai ipegai istighfar toba ia ko ulas sa'ban ipegai masalawa lori nabita makanya ulan na nabita tu ia ko ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus
Ayan tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih. Pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Ia ko solat tarawih ramalan ni jamah. Ia naliwangi ramalak dia ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah, jadi ia ko sampai jam penni tu solat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya rumah kiro, tapi ya kok taraweh 20 rakaat. Sen rakaat biasa di taraweh tah. 20. Ah. Angka tu tahu maka da ya ro taraweh angka arwa situngan nade. Ia taraweh 20. Sampai jam penini arwa rakaat. Makanya tu dia itu nak ada solat tarawih, maka dami solatul lail. Yaitu ampai arwa rakaat. Mega tu tahu nasa de angka hak desa na nabi teh cocok ni. Ya roh hak desa mak bicara sampai jam penni. Maka dari Aisyah, Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko taraweh 20 rakaat. Nih, itu ampai Pak Oko Mekah, sin rakaat taraweh na teh 20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruara karena berarti sholat malam. Ya komeki male mataraweh berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampaikan tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dia nabita maka kan maka dami je makan sahur kayak pesigar itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Ya na waktu yunri manre. Nah, ini ko yolo na yero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesangnya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi, manremo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue, maka 5 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu, si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napa kak manyak manre subuh. Ya ronak manre bama. Pahamnya? Nah, ada magini Pak Koro Pak, itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor sidi lolongnya palana nasabak kita makan di akhir waktu, itu sunnahnya Nabi. Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi, yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cek dewe. Nah peminuman reka roma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kan nak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoroh. Kurma yo pudi bese gan rusuk bami ya ko macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na waktu puasa to aja mau taruh sai puasa tak, tapi cara taman resubuh. Cara taman resubuh. Caranya itu sahur. Saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur.
Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawak. Puraki minum cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, talay yaro nanre, tejepu, ite sampai nanre mate kewe talay. Napeti mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawak. Napayanre kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawamu. Supaya dia temu dodo nyawa ko tuma puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tepa si bapak kanreang. Alasi ronan rewe, kemudian aja timawi, cukup yanre. Aja na tuman napasa, napi baca salawat, napa yemma. Yan itu nak kadapan re ruhmu. Napa alasi, napa yanre biasa. Akataluro. Nah to, jadi pertama, kedua, ketiga. Yan itu nak kadapan re watak kalem. Aga gunana pak, namuya itu taluya tanre ganna to ni. Angka tu biasa ko mapuasa nasa dito ya umaliwasa madakama. Ukui na kunci na mati itu. Angka tu nasa ya dito siya ya kupura buka umadodo. Di uli marigagay, berarti nyawana de na panre itu. Namo to sikiri nang gato pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia. Sikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko pamala taala. Cuma dia bahas ya. Perdi ulu kimatu ko yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi, ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na al-kausar. Yaitu we ikuyomangi mapella macake. Usahakan ni macake pitamai matamma yaitu pada we sa elat tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah na marigaga. Yaku yaitu we si jeje ngatasan. Yaku mampalai tamai na petate sa pulau rakoni. Hukum itu mon rokun Cina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong. Madari itu menyamas di letu rewe dia rakong. Hukum itu we dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yamak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa emaga dia na marigaga. Tuli manyama papena dingi. Tuli macake oleh lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emaga rakongi. Pak takapomanang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa. Ya mau dipakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing. Ya bana tu tak pakai. Ya kau de nanya tu tak pakai. Tata tu bani lilata kau kadang tak kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu bani lilata kau capat nak kadang tak baca nak atai nak ketelu. Napa masalah wak cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu. Melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak gala. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racu mematonan redarai. Nah maki itu. Racu mematonan redarai itu.
apa itu watakalepa yero sarap kami mati asa sel sarap yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah yero darah pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah iala kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumulumura bandrena do macare pa jadi yero darah mako mati itu sarape ya kotulinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah gunana ko tumapuasa nasaba de gaga andre darah nasaba de na tumandre iya na ronalo kwe wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasaba racume mato nalaga yan na to ampay no to timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ako hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman ito no antara 2 kilo sampai 1,5 kilo tapi ako 20 na ke atas menre te matimbangan itu yan na to ampay nasaba ya to ampay maka dan nadita saumut tasihu apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko mega po to nasa malasa maya ko mapuasa nasa bade na pahang makiro tapi aja tak puasa balas dendang kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak materu na alam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren itu yang jadi masalah itu makiro makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus agak masuk nah iya tuh kota umatanre tepat na dena megananre kota makanya tepat dena meto na metaman re mega tuh ya nang katau magala manre maka de gorota malam tepat nih itu jadi oke itu detawah kan tahu pandai ini kan hadis babu makanya nabi itu tahu mata apa cik dimi perlu napake komandre 1 usus cik dimi perlu nalisari yo po tu kapere si batau munapi komandre pitu perlu nalisari makito jadi tandai itu to pandrita itu namanya kan andre cek deh yo pui di bahasa stase hais magalak ki mandre patannya apa ulama tuh itu jadi perhatikan itu makanya termasuk guru Taki Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nala ni tahu kata lu mina timpu nala ni tahu pak jadi nasaba si dimetomi peruna nalisari iro sesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang makiro aja mau tapas saya dia leta makoro jadi ini harus dipaham betul agak berat ini hukum itu monro pak kuncina iya nae ke angka pak disengang ulolo ngeserena soko guru ta Ki Haji Sodik di pare-pare ternyata itu rahasia na guru ta Kalipak Baja asera pulona apa tahu umuruna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi ini pasah agar rahasia na ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya dari anaknya Guruta maka dia itu Guruta Kalipak Baja ya namelo matinro pasti manre paje ya komoto langsung manre paje memang apa minum ternyata itu Pak di kitab ada saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum kesini itu ada ternyata Eropa JW Pak Buralada
Jadi demeto na wat dingin na asu ya tu Pak Jewe. Jadi ako man nasuka joki aja no kuruya se oringnya tataripat jenopi. Iya. Iya. Nopi na patapat Jewe. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengato. Maka daya ko pat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pat jece de na pamanre pure manre si pat jece de pasti macca yat. Nasaba don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre pat jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, de tu ka gatau na kana keracunan makana ko manre mi pat jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, degaga aron itu nakan dalam masyahwat komanre pak jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi iya matu tak tala dasar. Jadi iya komat tarawih ki 20 rakana. Natako mawitiri memeni makanya ko mawitiri memeni ko pura ni matarawi 20 langsung ni mawitiri supaya talolongangi apalanna mak berejama matandri pahalana do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa bewasrina daraja 27 daraja nalolongat tau mak berejamae ibandi tau masampai jadi dia betungan nih harus dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondo na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongangi sunnahna bere jamaah ya lai bere jamaah jadi ya ko moto ki matu masam pajat tahajud aja na tawitri pak maka dia nabi tala witrani illa pilai dia nawat dingak kedua teh mawitri siwani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pamakai nabi teh siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah poda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Aja lalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah awitri ki. Dasa ki upoda maka dia nang kata mawitri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele. Asaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tau pura berhubungan. Pura berhubungan wanina na melo manre subuh. De apa panapura dio. Kada di moga wading ajenne ki jolo napalo manre aja mo tadio magi dato mak jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre arone na kutui na kunrui dalle na patapulosona makanya ajenne ki tapi aja jo tadio apa lo kamaki dio na capu wetwe jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurangi nareko ajun nurangi na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio tapahangnya jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas sopita dio cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi makiro paham ya? Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko pikir namo de to majene lo bani manre cuma iya ko hikmah maka de ajene ki nasaba na kunrui dalle patapulosona nakiro idi mani kayak kami tolah itu iya niko berhubungan kuasoi mapuasa makunraya degaga dandana
na tolay bami ci di puasana arwanewe 25 puasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suruh matola makun rayede na pada melanggar maka de guru tapak propure sihab de na tama bangkung ni okuwanuna ko de na lempu jadi bangkungnya salah tanya wanuna tapahan nih maka itu yampai aronewe yaling kafarat maka itu situngan apa tapi iya ro tau pandri teh Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya leleng ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Mali jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namo de na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Mali matandre kalena napakalu akalena nasangang kamabot timparu makalasi minung ijolo na berhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minung nga jolo na berhubungan kaci di no tolay sehingga maka day Imam Mali pokok na yan mo batalkan puasamu tatta mo tolay 60 na sona apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi itu kere iya na ro alasan na Imam Mali tapi tau panditalannya dia na pakai Imam Mali to ha maka day Imam Mali pokok na berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta 60 na mo tolay Pak makalasi maturo. Na isa memang Imam Mali kadang kamato tau makalagi. Ko botimpari na macina lakda ha. Pak mega tau mapaboti ko mera malang. Na macina lakda na lapasangi lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di menina tolay. Apa pure minu. Iteke iya na ro nakade Imam Mali de. Pokok na iya mun rusak puasa mu ci di 60 na mutolay. Gitu. Ya ro demi menjaga mengakali agama. Makiro. Ini mesti paham ya ro. Itu kaidah fikih. Kemudian iya tuh ketoma sika gigi ketoma puasa de na batal puasa. De suntikan juga tidak membatalkan puasa. Kesuntik kecuali insulin batal. Kok insulin? Karena insulin itu human being. Itu berbentuk makanan, sel makanan masuk. Jadi batal. Iya ko masih kak gigi deh mereka. Iya mi ko makalimo mo kicica katalu taluai cica tema idu ay masalah itu. Jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo. Iya ko idi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Tapi mo tidak. Patamay wa inga dek aja na. Kasunami levi cakban ni lima napay patama pak jalo mako kade na marigaga. Ya miko talay tiro imako ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua tau natung kapah. Tau natung kapah talua. Ya kode to natung kay di na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De itu, ya ko mangutoy na mabok na talua, di na batal. Kadai iya mi, tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na iya mo talua. Maka dito pandrite, tiko ni tau buncang ni. Buncang itu, madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal dito puasa na. Kade natung kaya ro, yomi ka nakoti, tiga ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan nona maka dia ko tahu buncang ka dia natungkay.
tahu mabukkan daraka dia nak tungkai. Makanya itu tidak batal. Jadi ia ni tahu nak tungkai. Kira satu natung koti 3 rok na talua. Iya na tu. Membatalkan puasa. Manre minung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi. Iya. Tak pahamnya. Manontong anu makaleleang ay masalah. Aja. Lebih muiku matinro ki daripada menontongi anu makaleleang. Lebih mui matinro. Makepalan ni ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan mereka kah? Tapi ya ko menonton ni makumui sorong angkan ya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya kah? Mapa mulai makalicu bukan kapita manang yang kemana ha? Iya, jadi ya komeki amang iya na tu nak kada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah. Makadai annaumu saimun al ibadah. Tinro na tau mapuasa ibadah. Jadi kau tahu matinro mapuasa ibadah. Hukum Indonesia itu tanya hak desa. Tahu pandrita mi paui. Ia kora ini cawaiki koi paui maka da manang ka makyap palatan tinro na magai. Ia ro tahu pandrita riolon purani na buktikan. Maka dia koki Indonesia te monro lak dia mangiku matinro ini ya kode. Pak iya namas bulak matanang katau baju calepa na ita diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro ya na to nakada tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya ko de na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro de na pulu makuram ya palanna do. Ya makira tapi ya ko majenne kinapa masih kiri materu masih kiri naralanya paringarange na kanay hadesa maka dena ditayanang ka umma ku majenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siak jangi matinro seko iro watuna ibila masampaja sunna kulona pangala taala. Ya itu kanjana ko to majenne na pato masikiri na tak de paringarange baca la ilaha illallah gang kata de masalah apa Talu tu agak pak mana salat tu. Nomor si istighfar mana salat tu. Yang kedua salawat mana salat tu. Yang ketiga angkat tau pandai tertambah ini masih dekat kau tahu kasih sila ada. Mana salat tu. Namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu nggak mesti dekat lah tu. Jadi mana semakin pelang istighfar mana sah. Salawat mana sah. Takziman ala rasul itu. Jadi iya tu jama-jama magampala ada astagfirullah iya itu ko ramalangi iya ipakewe makanja al afu aja tak ada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih makanya ipake ti saliwan na ramalang iya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya tipake magina al-apu, ya sange al-apu lay tip, lay susu, lay kare. Ya kumaka de istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami do sa ilalat tatong ko mi. Ya mi kumaka de al-apu lay kare ni mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak ga dosa, de natutu dosa. Ya ko yan tu maka da al-apu. Makanya tu Allahumma innaka afuun karim. Nah, itu pakai na sabak lak gami matoy. Nah, ya kuitip eksmi istakpara sana. Ya sang istakpara menutup yang ada. Nah, itu pada koto maroki na salam malaki tip eks na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday. Gitu. Ayo po kuy kare imakade al-apu. Itu ampai sampajangi malagado sa pa makade Rabbi ghfirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Malak gatu de natongko na tu ampai madari maringa pape na din nate ko pure masempajang kada we maringa sa di ko pure ka masempajang itu sebenarnya al-afu pak yaitu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50 dega gatau mulai male isa ne 50 kecuali Nabi ta
Ia sahabat aing ke 40 ni. Angka to 45. Dia suku nabita mi mulai male 50. Makanya ko de tulle male isa na sampajange ro 40 30 nah. Ya ko de tulle 20 nah. Ya ko de mo patulle male 20 10 nah. Ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi. Ya ko ro 5 de to patulle 3 nah. Ya ko 3 de mo patulle cidi nah. Maka dai se Abdul Qadir Al-Jilani namo cidi mi isa na sampajange nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat cidi bawang palai ko tulle male 10 jadi itu sampajange pak tanya tujuan tanya tujuan tak itu sampajange tanya tujuan tak iya tu sampajange ala nih ipake sifat bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si dendre pakakasa. Ia komelo ilang ngiri patolo katamu pakengi. Ya komeko malangila da apela kamakoro. Jadi ala ni ro katangi, ala ni ro pela tanya ro tujuan. Sampajangi ala ni tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na tumilaw ibutuhkannya. Ya na to ampai ang kamana sampajan na gagay. Melo ki joka sampajan sunak musafir asan na. Yukun itu ilaw puang eme ka joka pasalama ka ako akataku joka. Itu. Yang kalasa din na mesaw o kula syawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yung podangi. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kaya sampaja sunnah istihara malam may tapa ang kaya sampaja sunnah mutlak siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang yan na malam masa di tapa nak lauki hamala way jenne na paki masampaja iya rokoto kata bere lapas samimati sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada ya Roma kada ya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokolangi itu kita coba gare nawa dia leta siaga kan na tau oku isa na lino nawa gare siaga kan na tau kulino tanna pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire onro dan ni taro kumelo yalo kuran nalino iya naro yala akali baraka maka dadani paya dega gaulle dega gala haula wala quwata illa billah ipacikin ni ajebe kusuk jadange nappai pakanjaki silampuna adie nappaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala nappai singkaru akbar to mangolo na ayan to Allahu akbar kabira atau Allahumma ba'id baini. Ibaca pate Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asanna pong Allah Ta'ala yang maraja pakkamase. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamok ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pakkamase na pong Allah Ta'ala na lengi iya na rin pangulo. Ar-Rahmanir alhamdu sinin na papuji tapangulo ni makadatu ko makadaki Bismillahirrahmanirrahim maka di pong Allah Ta'ala na puji atakwe na puji-puji ka atakwe alhamdulillahi rabbil alamin ang kay papujin na atakwe lokoria Ar-Rahmanirrahim na panasay papujin na atakwe maliki yaumiddin nangakui ka atakwe iyaka na'budu idi mi pungusompa wa iyyaka nasta'in idi to mi puwonri mi law tulong ang ilaw ni talisari niero aja ni paliwa babak ya kana budu ya kana nasta'in talisari wi jadi iya kode talisari ia tu sampajange tala tujuan ni tapi iya ko talisari ia na tu nancaji ala kama gitu talisari pak aja tapala bawang ni na iya tu sampajange pakakasa minalengi puangnya ni pake sifat bicara langsung apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulo tau de pagaga ala
makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya angka si kiri tapi aide angka baca korang tapi dek yan na to nakada tau pandrite ko si pak bicara si bapuamu asam pajak ko iya komelo ko mangkalingay ada-adan na puamu ang ngaji ko iya komelo ko si bawa puamu tapak koro ko okay makiro iya sanya tapak koro de ka baca to cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwi pagkamasina po ng Allah Ta'ala at dampangan na po ng Allah Ta'ala kuasan na po tau makitu pa ko nasawari tati uwe matana nasaba nangakuiwi po ng Allah Ta'ala si Jami ito nasa nabita masarolat din masampajasuna si sa burakan na makiro ang katu ibadah pak mapuncok magampang ijama tapi matandre pala na tau makitu iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madari itu kata nasa ketiano tama sih apa matindro tu kotame belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas abut. De angkat tu tahu pak tamana masih tempat cuku. Nagay nasaba napakarajay bola nonri makasige lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masih mamakon. Ang kataw nga ko ito pa po. Jadi ya ron tingarangon na, iya ka na abu dua, iya ka na stain. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilaw no walik ko. Tapi materuki di. Di na ito mangilokoro, iya ka na abu dua, iya ka na stain. Napa ini na surat mustaqim maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan yalay pakak kasa untuk sifat bicara langsung pungi yalay pakak kasa untuk panguloy kabutuhan ta yalay pakak kasa untuk burai bila satta kongka yan nato lang kaya sampaya sunah aja kapahang dito ko na ba natawo jero Hah? Dina baca pak baca moni mo ya toh moni Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na narekotomelo buka di Allahu malakasuntum wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin taman yang kedua agak yang kedua engkau pedona cidi zahabas sumau ditapla ero maki yaitu Allahumma lakasuntum pura pi bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas suma wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah bahasa tenggorokan. Marica agak 3 ro na tadi na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na paham. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan Allahumma barik lana ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung man recede napa langsung milodong maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian iya okwelino ya ko pura buka ilau nyokoro ku itu itarima pak dongang yang makan jalan cuma ini koto pura manre soromi sandre mestinya koto pura manre cedek na peminum di situ kita letakkan gelas gunakanlah berdoa karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun no jolo napa ko milau okuya gitu pak Bu tapi mereka tuh dia paham dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan.
Napatan itu si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi dua tuh waktu makanya lada antara menjal koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiap ko pura kak buka monro kak joko tu cinampak sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi Allah Ta'ala ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan niya ro nikmat na kotomandre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna rubuah. Pengerang ya roh. Namanya miro suku insya Allah suku. Suku. Jadi ya ketulah ni tentu kami ya roh insya Allah. Suku ya tu. Jadi apa-apa selengah. Mandre subuh. Talalungi sunnah nah. Pas dia menik ke rumah. Itu. Kemudian kutu buka. Gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun rena sapik ku ni pe ko to manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya ko tamai batal. Ya to do kami ba na pa yano ko dile, na perasay na pa yamichong itu tidak batal. Nasaba din yung ma. Yan ikomelo ki amang ang kapapak guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok yase na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak disengang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni podamane makane matu makun rima nang kanisaman staser. Ya saya kira ya no pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami berikan kesempatan 2 penanya untuk bertanya. Silakan. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz sekarang ya Allah guru yang pakai sapi pakai dia bagaimana yang pasti kan makan dia Apa? pakai Magi. guru ya pakai Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Ang kataupan rita jeto najagai manang ni sininna waddingi nasabari ang kayakini papole guna tolak sukara rilene pongalatala najagai sehingga makadaya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu oko na bola mo mo gere nasabak makadamagi na ko ki buru elo maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magai hendak maka dah okotia rosat ding kada magi nokoro hendak berarti maka dah angkal yang iya narona kada tahu pandai teh aja okko na bola mu gere napa ya kumuangga iya ro tahu maka dah wali illau doa ngak bawan napa ko milau lau ko siare ki buruk na ilau do ngak bawan aja nemu ko rumah gere Pak ya ko tuki buruk emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih makiro jadi ko matinja maka da aja na tapakang kay oko ni bola ta mak gere na paki mak baca dong tilau do ngangiro makiro itu yang lebih aman angka tau pandrita tapi denenya mananna 2 telu mimah kada wadi tergantung ya kalau ko rumah kada to memi lo ko rumah gere napa to main lo doang ang nyaro to matewe napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak tidak masalah
Tapi maka dia tahu pandai iya nu make rumah capa. Macapa betungan na si wali ta maranaka si wali ko salama. Itu ya nanti ini maka dah lebih mui ko aja. Itu jadi iya non riwat di tas sampai maka dah angkat tu tahu pandrita matika. Dena na melo rumah kada kuno bolam. Yan namo ya sange milaw dong eloki haki buru. Ko milaw dong into mate. Apa bikin ganna ipa dongang yo ko bolay pak dena ni suro na bitalo masyarakat buru. Pak kurang aga doa na nabita. Kurang aga. Namo ade no ko ki buru ita di matodon na tapi magi na lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kuburan. Berarti lengi pak dongangi ko kiki buru ang kalian na. Sebab nabita lagi suruh. Kanyi di umat nak nabita. Lau tahu ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP? Saya dari awak. Oh iya, kerici di muda. Iya, mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, tenang, biasa berpura tuh yang buka puasa. Angkat ke kada mata, itu dia tolong aja nih dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Angka to hades sama kade ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iya ro daging unta na perdabat kata pandai te pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre mana gi daging unta na pang kemetu ji makena biter pure mandre daging unta lo mana mak jenne. Termasuk tau pure metu ona lo to ni. Tapi dia kan misangi makadani gemetu apa tau pura ini manre daging unta suruh lo mak jenne. Ena tu nak kada Aisyah hide apa pura manre daging unta nabi tade nak jenne na lo masigi masempa aja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok maka dari sini na pura manre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami tu je tau di na yakin nasa di maka deje ni terima ku ya milodo. Magay nasa naliwa egan na dosa ako. Esa ka makoro. Andre ku tam masalah, sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gagah. Jadi iya ko iya milodongi tapangala je. Dia na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang pu imang iterima don. Tahu majaga padahal dia turisam. Tahu aku tu ngak makanya maka dia tahu pandai tewat dia saya titip. Ititip ipodami kada tade milau tulung tabacangi Fatihah. Tomo toko. Kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat seki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilau dong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumegai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani pun tapas salamaka nggak tahu mati ikut tapi sagena yang iki buruna
Adam pengengi sini na atas salana palepi-lepi amalak madecena pasukur nga amalak na de na suku makomero ya ko de nagaga baca ya banaro asalawa bawa ni napati lodong aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanana na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama na bitta gagay na mochi camni na dito nang kanateni maka itu sunnah selamanya tabahanya itu ampai na bitta dito na to 5 sampajang sujud tilawah dito madari de na sabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang. Yo pokopure na pigaw na panateng, di na nawadi. Yo pokopure na pigaw na padeto kalarangan na mochi ni berarti itu sunnah. Ye na tu manrele pincara, sepincara. Tanya puarang, tanya biawa angka tu malepang iko na. Agak-agak tasanya di. Iya. Yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu. Lolo ni limata ni malay lolo ni bana na bita ni japu ina kada gaye kada isaba pincara ko idi itu kada biawa tapi tanya puarang iya meto tu pincara menre iko na malaba makadai soro ina bita dena patrui denanre menagatang lima na bita tappa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabi ta ide to di minang kawandre ko kampuk ya makwa to jadi na kakandre tu nabi ta nagandro sunyo na tahu nanre ni yan na to jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada oleh sare padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angka itu to pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga engkau tu denan rebukan yang kata maka dade ya ro enangnya gina bukan ya serae dimo jadi iya kok ya ini benih bawang dua rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus ki irona bitta maka daiman fariha bidukhuli ramadan fakada haramul jasad ila niran nanigi-nigi tau mario marenno nasabakna pulin na ulan ramalang maka yaitu tawe na harangan ipo ng Allah Ta'ala nagisa tinaraka watakalina man soma ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min sambi iro tawe ang nariko ang kay mapuasang ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan maka ya dampengi dosana yang telah lalu jadi sitongan nakatelu ula Pak maka day nabita syahrul rajab syahrullah syahrul sya'ban syahri syahrul ramadan syahrul ummati jadi iya ular raja ulan na po ng Allah Ta'ala iya ulas sa'ban ulan na nabita iya ulan ramalang ulan na umat na nabita agama nana iya ko tuma bicara amalan iya ko ular rajai ipigay istighfar toba iya ko ulas sa'ban ipigay masalawa lori nabita makanya ulan na nabita tuh. Iya ke ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Yan na to ampay puasa sampai jam ni sholat tarwih. Pasti salah. Lengi itu sampai jam ni lengi sholat tarwih. Iya ko sholat tarwih ramalan ni jamah. Yan na liwangi ramalak din ni jamah. Iya ko sampai jam ni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampajan itu sholat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro
tapi ya ko tarawih 20 rakaat. Sen rakaat biasa di tarawih ta 20. Angka tu tahu maka da ia ro tarawih angka arwa sitongan nade ia tarawih 20 sampai jam panemi arwa rakaat. Makanya tu dia itu nak ada solat tarawih, maka dami solatul lail. Yaitu ampai arwa rakaat. Mega tu tahu nasa de angka hadis na nabi teh cocok ni. Ia roh hadis mak bicara sampai jam peni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Itu ampai Pak Oko Mekah sen rakaat tarawih na teh 20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruara karena berarti sholat malam. Ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian, kata cek dek perlu sampaikan tentang makan sahur. Ya roman resubue maka day nabita maka kan makadani je makan sahur. Kayak pesigari itu. Makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Ya naro waktu yonri manre. Nah, iya niko yolo na nyero tanya sahara sana manre tengah beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesangnya akhirkan. Capak namun roy manre. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kia sama makalasi manre moka jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napa kak maniak manre subuh. Ya ronak manre bama. Paham ya? Magini Pak Koro Pak. Itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongannya pelana nasabak kita makan di akhir waktu itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Minum hijau CDW. Napa minum manre karoma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kan nak balik. Maka ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoroh. Kurma. Yo pui di bese gan rusuk bami. Ya kok macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na wat tua puasa to aja mau taruh sai puasa tak tapi cara taman resubuh. Cara tak man resubuh. Caranya itu sahur saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, tale ya ronandre, tejepu, ite sampai nandre mate kewe tale. Napeti mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayandre kasarana. Yan itu nak kada pandre nyawamu. Supaya dia temu dodo nyawa ku temu puasa.
Kemudian alasi yang kedua, aja tapi si bapak kanreang. Alasi ronan rewe, kemudian aja timawi, cukup yanre. Aja na tuman napasa, napi baca salawat, napa yama, yan na nak ke depan re ruhmu. Napa ya alasi, napa yanre biasa. Akataluro, nah to, jadi pertama, kedua, ketiga. Yan na nak ke depan re watak kalem. Aga guna apa? Namunya itu taluya tanre ganna to ni. Angka tu biasa ko mapuasa nasa dito iya umaliwasa madakama. Ukui na kunci na mati itu. Angka tu nasa ya dito siya iya kupura buka umadodo. Di uli marigagay berarti nyawana de na pandre itu. Namo to sikiri nang kato pa angka sikiri na napasa angka sikiri na ruwe angka sikiri na rahasia. Sikiri na rahasia ka sikiri Nur Muhammad sikiri na ruwe kay polo ko Allah Taala. Cuma diubahas ya. Perdi ulu kimatu ke yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napa ki manre? Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian, terakhir, denagaga maturo, terakhir we, alaki werinu, terakhir etinu, we na al-kausar. Yaitu we ikuyomangi, mapela, macake. Usahakan ni macam ke pitam matam ya tu pada wesa elat tu ilalam. Ya ku ya tu pak, namu dua ngeso tadi ini udah namri gaga. Ya ku ya tu, wesi jaji ngetasan. Ya ku mempelai tamai nape tate sepuluh rakoni. Hukum itu mon rukun Cina. Madari gitu maka dah. Majisa di madari kak mapuasa madari tu dia pernah tengah susah di ngorakong. Mandari itu menyamas di letua rewe dia rakang hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na mak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi pe amang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia nama rigaga. Namo turu pusa ewaga dia nama rigaga. Tu lima nyama papena ding. Tu lima cekek oleh lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz nasa 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage nasa ba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emang agak rakongi. Pak takapo manang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa. Ya muti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kode nanya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata ko kadangata ko asia ngangi. Komoto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kabani lilata ko capat na kadangata tabace na atay na katelu. Napa masalah cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal lah. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Ya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak ga. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Nah itu racume matonan redarai itu. Apa itu watak kalepa yero sarap kami mati asa sel sarap. Yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Yero darah pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Iyalah kalebarakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena do macarepa jadi yero darai mako mati itu
sarape ya kotolinolay darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tu nang kamadak ke okoro malakat ya na tu nang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tumapuasa nasa bakde gaga andre darah nasa bakde na to mandre iya na ronalo kwe wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasa bak racume mato nalaga. Yan na to ampay no to timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ako hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 kilo sampai 1,5 kilo tapi ako 20 na ke atas menre te matimbangan itu. Yan na to ampay nasaba ya to ampay maka dan nadita saumut tasihu puasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasa bakde na pahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak materu. Nalam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makiro makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus, orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk nah iya tuh kota umatanre tepat na dena megananre kota makanya tepat dena beto na metaman re mega tuh ya nang katau magala manre maka de gorota malam tepat nih. Itu jadi oke itu detawah kan tahu pada ini kan hadis babu makanya nabi ia tu tahu mata apa cik dimi perlu napake komandre 1 usus cik dimi perlu na nalisari yo po tu kapere si batau munapi komandre pi tu perlu na nalisari makito. Jadi tandai itu to pandrita itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa nostase hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Taki Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nalai ni tahu. Kata lu mina timpu nala ni tahu pak jadi nasaba si dimetomi peruna nalisari iya rosesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia leta makoro deh. Jadi ini harus dipaham betul nih agak berat ini. Hukum itu monro pak kuncina. Iya nae ke angka pak disengang ulolo ngaserena soko guru ta Ki Haji Sodik di Parepare. Ternyata itu rahasia na guru ta Kalipak Baja asera pulo na apa tahun umurna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi dipasah agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta. Maka dia itu Guruta Kalipak Baja, ya namelo matinro pasti manre paje. Ya komoto langsung manre paje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata Eropa jewe Pak Buralada. Jadi demeto na wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja nok proyase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa tapat je. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau
Maka daya ko pat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pat jece de na pamanre pure manre si pat jece de pasti macca yet. Nasaba don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre pat jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, de tu ka gatau na kana keracunan makana ko manre mi pat jena pamanre. Dega makana na pabu buelo na dega. Yang ketiga, degaga aron itu nakan dalam masyahwat komanre pak jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi iya matu tak tala dasar. Jadi iya komat tarawih ki 20 rakana. Natako mawitiri memen ni. Makanya ko mawitiri memen ni. Ko pura ni matarawi 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berwasrina daraja. 20 pitu daraja nalolongan tau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia. Betungan na ya rosi dia daraja dia necik dia pelang. Maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondre na Allah Taala. Itu satu derajat. Jadi ilolongan ni sunnahna berjamaah. Ya lai berjamaah. Jadi ya ko moto ki matu mas sampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dengar kedua teh mau witri si wani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi teh siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah poda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witiri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witiri ki. Dan sekiu poda maka dia nang kata ma witiri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witiri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tau pura berhubungan. Pura berhubungan wanina na melo manre subuh. De apa panapura dio. Kada di moga wedding ajenne ki jolo napalo manre aja mo tadio magi dato mak jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre arone na kutui na kunrui dalle na patapulosona. Makanya ajenne ki tapi aja jo tadio apa lo kamaki dia na capu watu jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurangi nareko ajun nurangi na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio tabahangnya jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas sobita dio cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Makiro bahangnya jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko piki na mo deto majene lobani manre cuma iya ko hikmah maka dai ajene ki nasaba na kunrui dalle patapulosona nakiro idi mani kaya tolah itu iya niko berhubungan ni kuasoi mapuasa makun raya degaga dandana na tolaiban mici di puasana arwanewe 20 mapuasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suruh matola makun raya de na pada melanggar maka de guru tapak propure sihab de na tama bangkung ni oko wanuna ko de na lempu
Jadi bangkungnya salah. Tanya wanun nah. Tapahan nih. Maka itu yampai arone we yaling kafarat. Maka itu situngan apa? Tapi iya ro tau pandri Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya leleng. Ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin, berpuasa 60 hari berturut-turut. Iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona. Imam Mali. Jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namode na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay. Magay Imam Mali matan rekalena na pakalu akalena na sangang kamabot timparu makalasi. Minung ijolo na paberhubungan. Coba kira. Kung kabot timparu makalasi. Jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa, 60 no tolay, tapi ako minum nga jolo na pa berhubungan, kaci di no tolay. Sehingga maka day mamali, pokok na yan mo batal kang ipuasamu, tatta mo tolay 60 na sona. Apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi. Itu kere. Iya na ro alasan na Imam Mali, tapi tau panditalannya dia na pakai Imam Mali to ha. Maka dia Imam Mali pokoknya berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta na pulo na mutolay. Pak makalasi maturo. Na isa memang Imam Mali kadang kamato tau makalagi. Ko botimpari na machinala da ha. Pak mega tau mapabuti ko mera malang. Na machinala da na lapasan lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay. Apa pure minu? Iteke iya na ron akade mamali de pokok na iya mun rusak puasa muci di 60 na mutolay gitu. Iya ro demi menjaga mengakali agama. Makiro ini mesti tapahangnya ro itu kaidah fikih. Kemudian iya tuh koto masika gigi koto puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntiki kecuali insulin batal. Insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal. Iya ko masih kak gigi deh mereka. Iya mi ko makalimo mo kicica katalu taluai cica tema idu ay masalah itu. Jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko toma jenne maka na wat diga to makalimo mo. Iya kuidi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Labi mo tidak. Patamay we inga de aja na. Kasunami levi caban ni lima na pay patama pak jalo mako ka de na marigaga. Ya mi ko talay tiro ima ko ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua taunatung ka pa. Taunatung ka pa talua. Iya ko de to natung kay de na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De. Ito? Iya ko mangutoy na mabok na talua. De na batal. Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na yamu talua. Maka dito pandrite tiko ni pe tau buncang ni. Buncang itu. Madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal dito puasa na. Kade natung kayero, yomi kana koti 3 ro na natalwa, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan na maka dia ko tahu buncang kade natung kay. Tahu mabuk kendara kade natung kay. Makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu natung kay. Kiga satu natung kat koti 3 ro natalwa. Iya na tuh. Membatalkan puasa, mandre minung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi. Iya. Tapahangnya manontong anu makaleleng ay masalah aja.
lebih muiku matinro ki daripada menontongi nung kaliliang. Lebih mui matinro. Makke palan ni ko to matinro, ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan marigaga. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya mapa mulai makalicu bukan kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya ko meki amang iya na tu nak kada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah makadai annaumu saimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah jadi ko tau matinro mapuasa ibadah hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui iya ko ara ini cawaiki ko ipaui maka da manang ka makyap palatan tinro na magai ia roto pandrita riolon purani nabuktikan maka dia koki Indonesia te monro lak dia mangiku matinro ini ya kode pak iya namas bulak matanang katau baju calepa na ita diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro ya na tu nakada tinro na tau mapuasa ibadah na sama ya kode na tinro wat dingi pulu dosa ya ko matinro ide na pulu makuram ya palanna do ya makiro tapi ya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya paringarange na kenai hadesa maka de na ditayanang ka umma ku majenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siap jangi matinro seko iro watuna idila masam pajasunna ukilona pangala taala. Itu kan jana ko tomak jenne na pato masikir ina tak de peringarang baca la ilaha illallah gang kata de per masalah apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu. Yang kedua salawat manasalat tu. Yang ketiga kata pandita tambahi masjidakka ko tau kasih silada. Mana salat tu namo puji riale mo ko tau kasih sila dato nga mo sidakai latu tu jadi manas makia palang istighfar manasah salawat manasah takziman ala rasul itu jadi iya tu jama-jama magampala ada astagfirullah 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 iya itu ko ramalangi iya ipakewe makanja al afu aja tak ada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih makanya pakai tisaliwan na ramalang ya kok ramalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya dipakai magina al apu ya sange al apu lai tip lai susu lai kare ya kok maka de istighfara lai tutu itip eksmi angkami dosa ilalat tatongko mi ya mi ko maka de al apu lai kare mi mati na tadeng jadi itu ramalangi malak ga dosa de na tutu dosa ya ko yan tutu maka da al apu makanya tu Allahumma innaka afuun karim nah itu pakai na sabak lak ga mi matoy nah ya ko itip eksmi istighfar sana ya sang istighfar menutup yang ada nah itu pada ko to maroki na salam malaki tip eks na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday ayo po ko ikare imakade al apu itu sampai sampajangi malagado sa pa makade rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni malagado de natong ko ngatu sampai madari maringa pape na din nate ko pure masampajang kada we maringa sa di ko pure ka masampajang itu sebenarnya al afu Pak yaitu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50 dega gatau mulai male isa na 50 kecuali nabita ia sahabain ke 40 ni ang katau 45 dega suku nabita mi mulai male 50 makanya ko detu le male isa na sampajangin ro 40 30 nah ya kode tulle 20 nah ya kode mo patulle male 20 10 nah ya kode tulle male 10 na mo 5 mi ya ku ya ro 5 de to patulle 3 nah
Ya ko talui demo patullai cidina. Maka dai se Abdul Qadir Al-Jilani namo cidimi isa na sampajange nulle mala tawe mammadaini na pake madece salama lino latu akhirat. Cidi bawang. Palai ko tulle mali 10. Jadi itu sampajange Pak tanya tujuan kan? Tanya tujuan tak itu sampajange tanya tujuan tak. Iya tu sampajange ala nih. Ipake si Pak bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si dendre pakakasa. Iya komelo ilan ngiri patolo katamu pakeni. Ya komeko malangila da apel kama koro. Jadi ala nih rokatangi, ala nih ropel tanya tujuan. Sampajangi ala nih tanya tujuan. Jadi tujuannya meloki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Nato milau ibutuhkannya. Ya nato ampai angka mana sampajan nagagay. Meloki joka sampajan sunak musafir sana. Yukun itu ilau puangnya meka joka pasalama ka ako akataku joka. Itu. Yang kalah sadena mesau okula syawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampai sunnah istihara. Malam may tepa ang kayasa sampai sunnah mutlak. Siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang. Yana malam masa di tepa nak lauki hamala way jenne. Nah pakai masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas sanimat tui sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada ya rumah kada ya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokolangi itu. Kita coba gere nawa-nawa bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Nawa-nawa gere. Siaga kan na tau kulino. Tanah pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo ya ukuran nalino. Iya naro yala akali baraka maka dadani paya dega gaule dega gala haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusuk jadange napai pakanjaki silampuna adi napaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala. Napai singkaru akbar. Tumangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabir. At Allahumma ba'id ba'id. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala yung maraja pagkamasi. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamok ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Ya dibaca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pagkamasina po ng Allah Ta'ala na lengi, yan na rin Pangulo. Ar-Rahmanir, alhamdu, sinin na papuji. Tapangulo ni. Makadato ko makadaki, Bismillahirrahmanirrahim, makadi po ng Allah Ta'ala, na puji atakwe, na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ang kay papujin na atakwe lokoria. Ar-Rahmanirrahim, na panasay papujin na atakwe. Maliki yaumiddin, nangakui ka atakwe. Iyaka na'budu, idi mi pungusompa. Wa iyaka nasta'in, idi to mi pungunri milaw tulong. Ang ilaw ni talisari niya ro, aja ni paliwa babak. Iyaka na'budu, iyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi iya kode talisari ia tu sampajange tala tujuan nih. Tapi iya ko talisari ia na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari Pak. Aja tapala bawang nih. Nah iya tu sampajange pakaka sak minalengi. Puangnya nih Pak si Pak bicara langsung. Apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulau tau de pagaga ala. Makanya nawat di si sumpu sisa si bapuangnya. Ang kasih kiri tapi aide. Ang kabaca korang tapi de. Yan na tunak ka dataw pandrite. Komeko si Pak bicara si bapu mo sampajak ko. Iya komelo ko mangkalingay ada-adan na po mo ang aji ko. Iya komelo ko si bawa po mo tapak korok ko. Okay makiro.
Iya sangnya tapakoro deka baca. To cadat dumi bawa rokok makoi patundu ulu napai nawana we pakamasina pong Allah Ta'ala. Adam pengen pong Allah Ta'ala kuasa na pong. Tau make tu pak ko nasawari tati we matana nasaba nangakui pong Allah Ta'ala. Si Janni ya tu nasa nabita masarolat bine masampajasuna si saburakana. Makiro, angkat tu ibadah pak mapuncuk magampang jama tapi matandre palana. Tau make itu. Iya na tau make itu tapi jarang. Jarang. Madari itu kata nasa ketiano tama sih apa matindro tu kotame belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas abut. De angkat tu tahu pak tamana masih tapat cuku. Nagay nasaba napakarajay bola nonri makasige lori pun. De na may makadadalino ko tilala masige mamakon. Angkat tahu mako tu pak bu. Jadi ya roti ngerangon na. Iya kana abu dua iya kana stain. Maka dia pun Allah Ta'ala satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada metuku maka dia pun Allah Ta'ala illauno waleko. Tapi materu kiri. Dia na tu mangilokoro. Iya kana abu dua iya kana stain. Napa ini nasirat mustaqim maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilau nah makon itu jadi aja tali tujuan sampajangnya aja tali tujuan ya lay pakak kasa untuk sifat bicara langsung pengi ya lay pakak kasa untuk pangoloy kebutuhan hatta ya lay pakak kasa untuk burai bila satta kongka ya nanti nang kiasa sampai ya sunah aja apa nih itu kenapa nata bujero Hah? Dina baca pak baca moni mo ya toh moni Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na narekotome lo buka di Allahu malakasuntum wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin taman yang kedua agak yang kedua engkau pedona cidi zahabas sumau ditapla ero maki yaitu Allahumma lakasuntum pura pi buka dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas suma wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah bahasa tenggorokan. Marica aga 3 ro na tadi na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na paham. Ia komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan Allahumma barik lana ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung man recede napa langsung milodong maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian iya okwelino ya ko pura buka ilau nyokoro ku itu itarima pak dongang yang makan jalan cuma ini koto pura manre soromi sandre mestinya koto pura manre cedek na peminum di situ kita letakkan gelas gunakanlah berdoa karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun nojolo napa ko milau okuya gitu pak bu tapi mereka tuh dia na paham dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu? Si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu. Jadi 2 tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko tu cinampa sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu.
Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawi pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pong Allah Ta'ala ilaw no walik ko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako mato ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Kau pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan niya ro ni mat na kotomandre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna ro bua. Pengerang ya ro. Namanya miro suku insyaallah suku. Jadi ya kutule ni tentu kami ya ro insyaallah suku ya tu. Jadi apa salanga mandre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke Roma. Kemudian kutubuka gunakan imilaw dong. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun re nasa pikku ni pe kutuman nasu na icoba. To kena batal. Puasa iya ko tamai batal. Ya to do kami ba na payano ko dile na perasay na payam micuangan itu tidak batal. Nasabak din yung yan ikomelo ki amang ang kapapak guru na tomatoy riolo. Maka daya ko toman nasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok yase na napay kamu ya kumalite berarti makanja pa jena. Tuh Pak Disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni podamane makane matu makun rima nang kanisa mana Ustaz. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir, kami berikan kesempatan 2 penanya untuk bertanya. Silakan. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz sekarang ya Allah guru yang pakai sapi, pakai rebelnya, pakai manu. Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai Magi. guru ya pakai. Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Ang kataupan rita jeto najagai manang ni sininna waddingi nasabari ang kayakini papole guna tolak sukara rilene pengala ta'ala. Najagai. Sehingga makadaya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mo mo gere. Nasabak makadamagi na ko ki buru elo. Maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magai. Hendak. Maka dah okotia rosat ding kada magi nokor. Hendak. Berarti maka dah angkal yang iya naro nak kada tahu pandai teh aja. Okko na bola mu mugere napa ya kumuangga iya ro tahu maka dah wali illau doa ngak bawan. Napa ko milau lau ko siare ki buruna ilo do ngak bawan aja nemu ko rumah gere Pak ya ko tuki buru emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih makiro jadi ko matinja maka da aja na tapakangkay oko ni bola ta mak gere nah paki mak baca dong tilau do ngangiro makiro itu yang lebih aman angka to tau pandrita tapi denenya mananna 2 telu mimah kada wadi tergantung ya kalau ko rumah kada to memi lo ko rumah gere napa to main lo doang nganya ro to mate napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak na tidak masalah tapi maka de to pandite iya nu make rumah capa betongan nasi wali ta marana ka si wali ko salama itu ya nanti ini makada lebih mui ko aja itu jadi ya non riwat di tas sampai maka ada angkat tu topan rita matika dena na melo rumah kada kuno bolam yan namo ya sange milaw dong loki haki buru ko milaw dong into mate
Apa bikin genna ipak dongang yo kubolai pak dena ni suruh nabi telo masyarakat kubur pak kurang aga doa nabi tah kurang aga namo ade no koki buru ita di matodona tapi magina lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongang ko kiki buru ang kalian. Sebab nabi ta lagi suruh. Kanyi di umat nak nabi ta. Lau tahu nih. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP? Saya dari awak. Oh iya, kerja di monde. Iya, mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, danang biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata, libre to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Ang kato hades sama kade ko pure mandre daging unta kak deto gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging unta na perdabat kato pandete pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre manang daging unta na pang kemetu ji makina biter pure mandre daging unta lo mana mak jenne. Termasuk tau pure metu ona lo to ni. Tapi dia kan misangi makadani gemetu apa tau pura ini manre daging unta suruh lo mak jenne. Ina tu nak kada Aisyah hede apa pura manre daging unta nabi tade nak jenne na lo masih ge masempa aja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok maka dari sini na pura manre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah, makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Dan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami tu je tau di na ya kinasa di maka dade je ni terima ku ya milodo. Magay nasa naliwa egan na dosa ako. Esa ka makoro. Andre ku tam masalah sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gagah. Jadi iya ko iya milodongi tapangala je. Dia na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang pu imang iterima don. Tahu majaga padahal dia turisam. Tahu aku tuh nggak ga. Makanya maka dia tahu pandai tewat dia saya titip. Ititip ipodami kada tade milau tulung nga tabacangi Fatihah. Tomotokko. Kiranya apa ayat dibaca ko tolo masyarakat tomat seki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilau dong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumegai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani pun tapas salamaka nggak tahu mati ikut tapi sagena yang iki buruna adam pengengisini na atas salana palepi-lepi amalak madecena pasukur nga amalak na de na suku makomero ya kode nagaga baca ya banaro asalawa bawa ni napati lodong aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nadita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia nang yamanan
na bolo miki buruk na anak na ya kupure na jama na bitta gagay na mochi camni na dito nang kanateni maka itu sunnah selamanya. Tabahanya. Itu ampai na bitta dito na to 5 sampajang sujud tilawah dito. Madari de. Nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah. Pak kene na jamai materu mencaji wajib. Tabahanya. Jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang. Yo pokopure na pigaw na panateng, di na nawadi. Yo pokopure na pigaw na padet to kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah. Ye na tu manreve pincara. Ke pincara. Tanya puarang. Tanya biawa angka tu malepang iko na. Agak-agak tasanya di. Iya. Yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu lolo ni limata ni malay lolo ni bana nabita ni japu ina kada gaye kada isaba pincara ko ini itu kada biawa tapi tanya puarang iya meto tu pincara menre iko nama leba makadai soro ina bita dena paterui denanre menagatang lima na nabit tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide to di minang kawan ko kampuk ya makwa tu jadi na kakandre tu nabita naganrusu nyon na tahu nanre ni yan tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada lesar padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkam itu tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan. Nanya bukannya dua alam tuo keputanang itu tuh kue. Sehingga engkau tuh denanre bukan. Yang kata maka dade ya ro enangnya gina bukan ya serae dimo. Jadi iya kok ya ini benih bawang. Dua rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar. Dua agak-agak perlu pasangan khusus ki. Irona bitta maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasad ila niran. Nanigi-nigi tau mario marenno. Nasabak na pulin na ulan ramalang maka yaitu tawe na harangan ipo ng Allah Ta'ala nagisa tinaraka watak kalena. Man soma Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min sambi. Ia rotawe ang nariko ang kay mapuasang ni ulan Ramalan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi sitongan nakatelu ula Pak. Maka day nabita syahrul Rajab syahrullah. Syahrul Sya'ban syahri, syahrul Ramadan, syahrul ummati. Jadi ia ular raja, ulan na po Allah Ta'ala. Ia ulas Sya'ban, ulan na nabita. Ia ulan Ramalang, ulan na umat na nabita. Agama nana, ia kutuma bicara amalan. Ia ko ular rajai, ipegay istighfar, toba. Ia ko ulas Sya'ban, ipegay masalawa. Lori nabita. Makanya ulan na nabita tuh. Ia ke ulan Ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayan na tuh ampai puasa sampai jam penni sholat tarwih. Pasti salah. Lengi itu sampai jam penni lengi sholat tarwih. Ia ko sholat tarwih Ramalan ini jamah. Ia naliwangi Ramalak dia ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampai jatpan itu sholat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta 20. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa sitongan nade. Iya tarawih 20 sampai jam 4 ini arwa rakana. Makanya tuh dia itu nak ada sholat tarwih
makadami sholatul lail. Yaitu ampai arwah rakana. Mega tu tahu nasa de angka hadis na nabi teh cocok ni. Ya roh hadis mak bicara sampai jam nih. Maka dari Aisyah, Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat sholat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia kota rawe 20 rakaat. Itu ampai Pak Oko Mekah, sin rakaat tarawih na teh 20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruarakana berarti sholat malam. Ya komeki male matarawe berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampaikan tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dai nabita maka kan makadani je makan sahur kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Ya naro waktu yunri manre. Nah, iya niko yolo na nyero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesanya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kiasa makalasi manremo kak jolo. Tapi deunia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napa kak maniak manre subuh. Ya ronak manre bama. Paham ya? Nah, ada magi di pakoro pak itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor sidi lolongannya palana nasabak kita makan di akhir waktu itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi, yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau CDW. Nah peminuman reka roma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kan nak balik. Maka ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoroh. Kurma yo pui di bese gan rusuk bami ya ko macam ni cening ipegai-gai ndak itu sunnahnya dikasih ganjil ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na waktu puasa to aja mau tarusa puasa tak tapi cara taman resubuh caranya itu sahur. Saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf, ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, talay yaro nanre, tejepu, ite sampai nanre mate kewe talay. Napeti mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayanre kasarana. Yan itu nak kada pandre nyawam supaya dia temu dodo nyawa ko temu puasa. Kemudian alasi yang kedua aja tapi si bapak kanreang alasi ronan rewe kemudian aja timawi cukup yanre aja na tuman napasa napi baca salawat napa yan itu nak kada pandre ruhmu napa alasi napa yanre biasa akataluro nah to jadi pertama kedua ketiga
Yana tu nak kada pandre watak kalem. Aga gunana pak. Namuya mitu talue tandre ganna to ni. Angka tu to biasa ko mapuase nasa de to ya umaliwasa madakka mak. Ukui wai na kunci na mati itu. Angka to to nasa ya de to siya ya kupura buka umadodo. Di uli marigagay. Berarti nyawana de na pandre itu. Namun to sikiri nang kato pa. Angka sikiri na napasa, angka sikiri na ruwe, angka sikiri na rahasia. Sikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe, kaya polo ko pong Allah Ta'ala. Cuma dia bahas ya. Pedi ulu kimatu kaya tak guru cukup, sikir biasa saja. Kupure nak tandre makoro ketelu, ala ni pakandreang. Ala ni pakandreang. Napaki mandre. Kuncinya, aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi, ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu wena al kausar yaitu we ekuyomangi mapella macake usahakan macake pitam matamma yaitu pada we elet tu ilalam yaku yaitu pak namu dua ngeso tede ini udah namerigaga yaku yaitu we si jaji ngetasan yaku mapella itamma ina petate 10 rakoni. Hukum itu monro kuncina. Madari gitu maka dah maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tengah susah di ngorakong madari itu menyamas di letu rewe dia rakong hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na mak. Jadi aku tamma ina mapalla taulangi pe amang. Itu kuncinya. Namo maga rajina pak. Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa emaga dia na marigaga. Tuli manyama pa penading. Tuli macake pule lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasam. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tumang puasa agak kumani je. Mage nasaba iya roses sana Pak nasa tumak balu. Sesuki turu pusa emaga rakongi. Pak takapomanang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa, ya muti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kau de nanya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata kau kadang ngata kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kabani lilata kau capat nak kadang ngata tabace nak atai nak ketelu. Napa masalah wak cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak. Hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal lah. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekon nih. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu melu ilak gala sekota kalebe melu ilak gala. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racu mematonan redarai. Maki itu racu mematonan redarai itu apa itu watak kalepa yero sarap kami mati asa sel sarap yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Iro darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah iale kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur bandrena do macare pa jadi iro darah mako mati itu sarape ya kotulinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke koro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tuma puasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na tumandre iya na ronalo kue wirin na sarap
Nalaga, makanya mampai elo, nasaba racun memato nalaga. Yan na to ampay, no to timbangannya kotobong ama puasa. Sampai 10 hari. Dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo. No. Tapi ako hari ke-11 sampai 20, patawaduan naman ito no, antara 2 meni kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ako 20 na ke atas, menre te matimbangan itu. Yan na to ampay, nasaba, ya to ampay, maka dana dita saumut tasihu. Puasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to, nasa malasa maya ko mapuasa. Ito, nasa bade na pahangi. Makiro, tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda. Dito nga sanandre ko soy. Tapi si pulumana bepay ko rewengi. Nambak matero. Nalam yang kanguluan na nasandre na patuloy na timpu taci cacagorin. Itu yang jadi masalah. Itu, makiro ha. Makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari, maka dari orang Islam, orang beriman itu makan dengan 1 usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Iya tuh kau tahu matandre tepat na dena mega nandre. Kau tahu makanya tepat na. Dena beto na metaman re mega tuh. Yan ang kataw magala manre maka de guruta malam tepat na. Itu. Jadi oke itu. Dia makan. Tahu pandai. Ini kan hadis babu. Maka dia nabi. Ia tu tahu mata apa. Cik dimi perlu napake komandre. 1 usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si batau munapi komandre pitu perlu na nalisari. Gitu. Jadi tandai itu to pandri tadi itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa Ustaz Hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Taki Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nalai ni tahu. Kata lu mina timpu nala ni tahu. Pak jadi nasaba si dimetomi peruna nalisari ia rosesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapasai dia leta makoro deh. Jadi ini harus dipaham betul nih, agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya nae ke angka Pak disengang ulolo ngaserena soko guru ta Ki Haji Sodik di Parepare. Ternyata itu rahasia na guru ta kali Pak Baja asera pulo na apa tahun umurna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi dipasah agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta. Maka dia itu Guruta kali Pak Baja, ya namelo matinro pasti manre paje. Ya komoto langsung manre paje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demeto na wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa Pak jewe. Itu supaya mencaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengato. Maka daya ko pat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pat jece de na pamanre pure manre si pat jece de pasti macca itu. Nasaba don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca itu sore manre pat jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua
Dia tu kagak tahu nak kena keracunan makanan ko manremi pak jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega aron itu nak kena dalam syahwat ko manre pak jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kona pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasti dakkan itu Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi ia matu tak tala dasar. Jadi ia komat tarawih ki 20 rakana natako madwitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura nikmat tarawih 20 langsung nikmat witiri supaya talolongan ni apalanna mak berejama. Matandri pahalana. Tuh, as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berwasrina daraja. 20 pitu daraja nalolongat tau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia. Betungan na ya rosi dia daraja dia necik dia pelang. Maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondre na Allah Taala. Itu satu derajat. Jadi ilolongan ni sunnahna berjamaah. Jalai berjamaah. Jadi ya ko moto ki matu mas sampai tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia na wading kedua teh mawitri siwani. Tapi aja lalu na dia tawitri. Aja lalu na dia tawitri ya, awitri ki. Pamakai Nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki manca jiwalinna pong Allah Taala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dan sekiu poda maka dia nang kata ma witri mo napa matin ro dia nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampai witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan. Pura berhubungan wanina na melo manre subuh. De apa pernah pura dio. Kada wadi moga wading ajenne ki jolo. Napalo manre. Aja mo tadio. Magi na to ma jenne. Angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajunurang na de na jenne nandre aroane na kutui na kunrui dale na patapulosona. Makanya ajenne ki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watwe. Jadi andre ki nasaba iya tu ajunurange na reko ajunurange na to manre subuh. Namode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas sobita dio. Cuma nasabak melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Nah, makiro? Tapahangnya? Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani. Tapi ya ko pikir namo dia tu majenne. Lobani manre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dia ajenne ki. Nasabak na kunrui dalle patapulosona. Nakiro idi mani kaya kami tolah. Itu. Iya ni ko berhubungan ni kosoi mapuasa makunraya degaga dandana. Na tolay ban mici di puasana aroanewe 25 puasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na aroanewe lay suruh matola makunra yede na padapade malanggar maka de guru tapak propure sihab de na tama bangkung ni oko wanuna ko de na lempu. Jadi bangkungnya salah, tanya wanun nah, tapahan nih, maka itu yampai aronewe, yaling kafarat, maka itu sitongan apa? Tapi
Iya ro tau pandri teh Pak, termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya. Leleng. Ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin. Berpuasa 60 hari berturut-turut. Iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona. Imam Mali. Jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana. Cidi, namo din na berhubungan, tatta yan na pulo na mutolay. Magay, Imam Mali, matan rekalan na, napakalu akalan na, nasangang kamabot timparu makalasi. Minung ijolo na pa berhubungan. Coba kira. Kung kabot timparu makalasi. Jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa, 60 no tolay, tapi ako minum nga jolo na pa berhubungan, kaci di no tolay. Sehingga maka day mamali, pokok na yan mo batal kang ipuasamu, tatta mo tolay yan 60 na sona. Apa iya ro na kita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi. Itu kere. Iya na ro alasan na Imam Mali, tapi tau panditalannya dia na pakai Imam Mali to miha. Maka dia mamali pokoknya berhubung aku mau batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatak na pulo na mutolay. Pak makalasi maturo. Na isame man ni mamali kadang kamato tau makalagi. Ko butim pari na macin na lakda ha. Pak mega tau mapabuti ko mera malang. Na macin na lakda na lapasan lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay. Apa pure minu. Iteke ina ro nakade mamali de pokok na iya mun rusak puasa mucidi 60 na mutolay gitu. Iya ro demi menjaga mengakali agama. Makiro ini mesti paham ya ro, itu kaidah fikih. Kemudian iya tuh koto masika gigi koto puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntiki kecuali insulin batal. Kok insulin? Karena insulin itu human being. Itu berbentuk makanan. Sel makanan masuk. Jadi batal. Iya ko masih kak gigi deh mereka. Iya mi ko makalimo mo kicica katalu talu ay cica tema idu ay masalah itu. Jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo. Iya kuidi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Labi mo tidak. Patamay we inga de aja na. Kasunami le rica bani lima napay patama pak jalo mako ka de na marigaga. Ya mi ko talay tiro ima ko ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua taunatung ka pa. Taunatung ka pa talua. Iya ko de to natung kay de na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De. Ito. Iya ko mangutoy na mabok na talua. De na batal. Kadai iya mi. Tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na yamu talua. Maka dito pandrite. Teko ni pe tau buncang ni. Buncang itu. Madari itu ko tau masolada na rokok tappa buncang. Batal dito puasa na. Kade natung kayero, yomi kana koti 3 ro na natalwa, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan na maka dia ko tahu buncang kade natung kay. Tahu mabuk kendara kade natung kay. Makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu natung kay. Kaya satu natung koti 3 ro natalwa. Ini tuh membatalkan puasa. Mandre minung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi. Tak pahami. Manontong anu makaleleng ay masalah. Aja. Lebih mui ko matinro ki daripada manontong anu makaleleng. Lebih mui matinro. Makepalan ni ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan mereka. Tapi ya ko manonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya mapamulay makalicuboy kang kapita manang yang kemana ha.
Iya, jadi ya komeki amang iya na tu nak kada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah makadai annaumu saimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah. Jadi ko tau matinro mapuasa ibadah. Hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui iya ko ara ini cawaiki ko ipaui maka da manang ka makyat palatan tinro na magai iya ro tau pandrita riolo purani na buktikan maka de ya ko ki Indonesia te monro lak dia mangi ko matinro ini ya ko de Pak iya na masu bulla matanang ka tau baju calepa na ita diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro yan na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya ko de na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro ide na pulu makuram ya palanna do makiro tapi iya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya paringarange na kanay hadesa maka de na bitayanang ka umma ko majenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siya jangi matinro seko iro watuna ibila masampaja sunna ukiro na po Allah Ta'ala. Itu kanja na ko tumak jenne na patuma sikiri na tak de peringarang baca la ilaha illallah gang kata de masalawa pak talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu yang kedua salawat manasalat tu yang ketiga ang kata pandita tambahi masjidak ko tau kasih silada mana salatu namo puji riale mo ko tau kasih sila dato nga mo sidakai latu to jadi manas makia palanga istighfar manasah salawa manasah takziman ala rasul itu jadi iya tu jama-jama magampala ada astagfirullah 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 iya itu ko ramalangi iya ipakewe makanja al afu aja tak ada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih makanya pakai tisaliwan na ramalang ya kok ramalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya dipakai magina al apu ya sange al apu lai tip lai susu lai kare ya ko makade istakpara lai tutu itip eksmi ang kami dosa ilalat tatongko mi yang ko makade al apu lai kare ni mati na tadeng jadi itu ramalangi malak ga dosa denat tutu dosa ya ko yan tutu makada al apu makanya itu Allahumma innaka afuun karim nah itu pakai na sabak gami matoy nah ya ko itip eksmi istakpara sana ya sang istakpara menutup yang ada nah itu pada ko tomaroki na salam malaki tip eks na paiwarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputin pay tatday ayo po ko ikare imakade al apu itu ampai sampajangi malagado sa pa makade rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni malagado denat tongko ngatu ampai madari maringa papena dinate ko pure masampajang kada we maringa sa di ko pure ka masampajang itu sebenarnya al afu Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50 dega gatau mulai male isa na 50 kecuali na bita ia sahabain ke 40 ni ang katau 45 dega suku na bita mi mulai male 50 makanya ko detu le male isa na sampajangin ro 40 30 nah ya ko de tulle 20 nah ya ko de mo patulle male 20 10 nah ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi ya ko ya ro 5 de to patulle tallu nah ya ko tallu de mo patulle cidina maka dai se Abdul Qadir Al Jilani namo dimi isa na sampajangin nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat cik di bawah palai ko tulle male 10
Jadi itu sampajange Pak, tanya tujuan kan? Tanya tujuan tak itu sampajange, tanya tujuan tak. Iya tu sampajange ala nih. Ipake si Pak bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si dendre pakak kasak. Iya komelo ilang ngiri patolo katamu pakengi. Ya komeko malangila da apel kamakoro. Jadi ala nih ro katangi, ala nih ro pelai, tanya ro tujuan. Sampajangi ala nih tanya tujuan. Jadi tujuannya meluki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na tumilau ibutuhkannya. Ya na tu ampai angka mana sampajan nagagay. Meluki joka sampajan sunat musafir asanna. Yukun itu ilau puangnya meka joka. Pasalama ka ako akataku joka. Itu. Yang kalasa dena mesau okula syawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampai sunnah istihara. Malam may tapa ang kayasa sampai sunnah mutlak. Siagi-siagi yulek jama tak dun rakaci di bersalang. Yana malam masa ditapa nak lauki hamala way jenne. Nah pakai masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas sanimat tui sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada ya rumah kada ya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokulangi itu. Kita coba gare nawa-nawai bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Nawa-nawai gare. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran na lino. Iya na ruyala akali baraka maka dadan ni paya dega gaule dega gala haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusuk jadange napay pakanjaki silampuna adi napaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala. Napay singkaru akbar. Tumangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabir. At Allahumma ba'id baini. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala yung maraja pagkamasi. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamok ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pagkamasina po ng Allah Ta'ala na lengi, yan na rin Pangulo. Ar-Rahmanir, alhamdu, sinin na papuji. Tapangulo ni. Makadato ko makadaki, Bismillahirrahmanirrahim, makadi po ng Allah Ta'ala, na puji atakwe, na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ang kay papujin na atakwe lokoriya. Ar-Rahmanirrahim, na panasay papujin na atakwe. Maliki yaumiddin, nangakui ka atakwe. Iyaka na'budu, idi mi pungusompa. Wa iyaka nasta'in, idi to mi pungunri milaw tulong. Ang ilaw ni talisari niya ro, aja ni paliwa babak. Iyaka na'budu, iyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi iya kode talisari ya tu sampajange tala tujuan nih. Tapi iya ko talisari ya tu na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari Pak. Aja tapala bawang nih. Nah iya tu sampajange pakaka sak minalengi. Puangnya nih Pak si Pak bicara langsung. Apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulo tau de pagaga ala. Makanya nawat di si sumpu sisa si bapuangnya. Ang kasih kiri tapi aide. Ang kabaca korang tapi de. Yan na tunaka da tau pandrite. Komeko si Pak bicara si bapuamu asam pajak ko. Iya komelo ko mangkalingay ada-adan na puamu ang aji ko. Iya komelo ko si bawa puamu tapak koro ko. Aga makiro. Iya sanya tapak koro de ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwe pagkamasina po ng Allah Ta'ala. At dampangan na po ng Allah Ta'ala kuasan na po. Tau makitu Pak ko nasawari tati uwe matana nasaba nangakuiwi po ng Allah Ta'ala. Si Jami ito nasa nabita masarolat bine masampaja suna si sa burakan na.
kiro, angkat tu ibadah pak, mapuncuk, magampang, jama tapi matandre palana. Tahu make itu. Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madari itu kata nasa ketiano tama sih, apa matinro tu kotame, belum tentu to matinro. Daripada di ticamana ngamputuna teh, mabolo ngamputuna yano, katuyano malas amput. De, angkat tu tahu pak tamana masih tapat cukup. Nagay, nasaba napakarajay, bola nonroy, makasige lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masige, mamakon. Angkat tahu ako tu pak bu. Jadi ya ro tingerangon na, iya kana abu dua, iya kana stain. Maka dia po Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka dia po Allah Ta'ala, ilauno waliko, tapi materu kiri. Dia na to mangilokoro, iya kana abu dua, iya kana stain. Napa ini nasirat mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilau na. Makon itu jadi aja talai tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Yalai pakak kasa untuk sifat bicara langsung pengi, yalai pakak kasa untuk pangoloy kebutuhan hatta, yalai pakak kasa untuk burai bila satta kongka. Ya nanti nang kiasa sampai ya sunah aja. Tabahannya. Dito ko na ba na tawajero? Hah? Dina baca pak baca moni mo ya toh moni Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na narekotome lo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman. Yang kedua agak. Yang kedua engkau pedona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki. Yaitu Allahumma lakasuntum pura pi bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas suma wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah bahasa tenggorokan. Marica aga 3 ro na tadi na pura minum. Nah, cuma mega to dia na paham. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura yaro napa ki milau dong pura pi minung man recede napa langsung milau dong. Maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian. Iya okwelino ya koto pura buka ilau nyokoro. Ku itu itarima pak dongang yang makan jalan. Cuma ini koto pura manre, soromi sandre. Mestinya koto pura manre cedek na peminum, di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala, inun no jolo, napa ko milau okuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh dia na paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah? Napa tentu itu? Si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu. Jadi 2 tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko tu cinampa. Sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah. Dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na pigau parentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako mato ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka.
Kopura ni buka ilaw ni yo pidi yasang niya ro ni mat na kotomanre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna ro bu ah. Pengerang ya ro. Namanya miro suku insyaallah suku. Jadi ya kutule ni tentu kami ya ro insyaallah suku ya tu. Jadi apa salanga mandre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke rumah. Kemudian kutu buka gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun rena sapik kuni pe kutu manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya kota mai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulila, napa rasa napa ya micungan itu tidak batal. Nah sabak dia mak. Ya nikomelo ki amang angka papa guru na tomatoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok yase na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak Disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja nih podamane makane matu makun rima nang kaniseman ustaz. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir, kami berikan kesempatan dua penanya, bertanya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz sekarang ya Allah guru yang pakai sapi, pakai benda bagaimana? Yang pasti kan makan dia. Magi. Oh. Oh iya. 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 Terima kasih. Maki. Angka taupan rita jetu najagai manangi sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pengalatala najagai sehingga maka daya kumatinja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu oko na bolamu muak gere nasabak maka damagi na koki buru elah maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magai hendak maka dah okotia rosat ding kada magi nokor hendak berarti maka dah angkal yang iya naro nak kada tahu pandai teh aja okko na bolamu mu gere napa ya kumuangga iya ro tahu maka dah wali illau doa ngak bawan napa ko milau lau ko syareki buruna ilau do ngak bawan aja nemu ko rumah gere Pak ya ko tuki buru emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih makiro jadi ko matinja maka da aja na tapakangkay oko ni bolata mak gere nah paki mak baca dong tilau do ngangiro makiro itu yang lebih aman angka to tau pandrita tapi denenya mananna dua telu mimah kada wadi tergantung niat ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to main lo doang nganya ro to matewe napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak na tidak masalah tapi maka de to pandite iya nu makiro macapa betongan nasi wali ta marana ka si wali ko salama itu ya nanti ini makada lebih mui ko aja itu jadi ia non riwat di tas sampai maka ada angkat tu topan rita matika dena namelo rumah kada kono bolam yan namo ya sange milau dong loki haki buru ko milau dong into mate apa bikine ganna ipa dong ang ko bolay pak dena ni suro nabi talo masyarakat buru pak kurang aga doa na nabi tah kurang aga namo ade no ko ki buru ita di matodon tapi magina loki buru Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi ko kiki buru angkalian. Sebab Nabi lagi suruh.
Kanyi di umat nak nabi tah. Lau to ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak ada. Oh iya, kericik di monde. Iya, mari sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, danang biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata, lihat to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Ang kato hades sama kade ko pure mandre daging unta kak deto gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging unta na perdabat kato pandete pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre manang daging unta na pang kemetu ji makina biter pure mandre daging unta law mana mak jenne. Termasuk tau pure metu onak law to ni. Tapi dia kan misalnya makan ni gemetu apa tahu pura ni mandre daging unta suruh lo mak jenne. Ina tu nak kada Aisyah hede apa pura mandre daging unta nabi tadi nak jenne na lo masih ge masem paja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok makan di sini na pura mandre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah, makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami to je tau di na ya kinasa di maka deje ni terima ku ya milodo. Magay nasa naliwa egan na dosa ako. Esa ka makoro. Andre ku tam masalah, sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gagah. Jadi iya ko iya milodongi tapangala je. Dia na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang pu imang iterima don. Tahu majaga padahal dia turisam. Tahu aku tuh nggak gak. Makanya maka dia tahu pandai tewat dia saya titip. Ititip ipodami kada tade milau tulung tabacangi Fatihah. Tomo toko. Kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat seki buruk Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilau dong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumegai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kudetis sangi akadabani eko tapas salamaka nggak tahu mati ikut atas sagena yang iki buruna adam pengengisini na atas salana palepi-lepi amalak madecen na pasukur nga amalak na de na suku makomero ya kode nagaga baca ya banaro asalawa bawa ni napati lodong abolo ki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi camni na dito nang kanateni maka itu sunnah selamanya tabahanya itu ampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang.
Yo pokupure na pigaw na panateng, di na nawadi. Yo pokupure na pigaw na padet to galarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah. Ye na tu manrewe pincara. Sa pincara. Tanya puarang. Tanya biawa ang katumalap pangiko na. Agak-agak tasangi di. Iya. Yang kasahaba waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu. Lolo ni limata ni malay lolo ni bana nabita ni japu ina kada gaye kada isaba pincara ko idi itu kada biawa tapi tanya porang iya meto tu pincara menre iko na malaba makadai soro ina bita dena paterui denanre menagatang lima na nabita tapa makadai sahaba panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabi tak ide tu di minang kawan ko kampuk ya makwa tu jadi nak kandre tu nabi tak nagandru sunyo nak tahu nanre ni yang tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada lesar padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkam itu tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan. Nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue. Sehingga engkau denan rebukan. Yang kata maka dade ya ro enangnya gina bukan ya serae dimo. Jadi iya kok ya ini benih bawang. Tak dua rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar. Dua agak-agak perlu pasangan khusus ki. Iro nabi tak maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasad ila niran. Nanigi-nigi tau mario marenu. Nasabakna pulin na ulan ramalang maka ia tu tawe na harangan ipo ng Allah Ta'ala nagisati neraka watak kalena. Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ia tawe ang nareko ang kay mapuasang ni ulan Ramalan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi situngan nakatelu ula Pak. Maka day nabi ta syahrul Rajab syahrullah. Syahrul Sya'ban syahri, syahrul Ramadan, syahrul ummati. Jadi ia ular raja, ulan na po Allah Ta'ala. Ia ulas Sya'ban, ulan na nabita. Ia ulan Ramalan, ulan na umat na nabita. Agama nana, ia kutuma bicara amalan. Ia ko ular rajai, ipegay istighfar, toba. Ia ko ulas Sya'ban, ipegay masalawa. Lori nabita. Makanya ulan na nabita tu. Ia ko ulan Ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayan na tu ampai puasa sampai jam ni solat tarwih. Pasti salah. Lengi tu sampai jam ni lengi solat tarwih. Ia ko solat tarwih Ramalan ni jamah. Ia na liwangi Ramalak dia ni jamah. Ia ko sampai jam ni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampai jatpan itu sholat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta 20. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa situngan nade ya tarawih 20 sampai jam ini arwa rakana. Makanya tu dia itu nak ada solat tarwih maka dami solatul lail yaitu ampai arwa rakana mega tu tahu nasa de angka hadis na nabi te cocok ni ya roh hadis mak bicara sampai jam ni maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat gitu tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Itu ampai Pak Oko Mekah, sin rakaat tarawih na teh.
20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruara karena berarti sholat malam. Ya komeki male matarawe berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dai nabita maka kan makadani je makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Ya naro waktu yunri manre. Nah, iya niko yolo na yero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesangnya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tasal paham. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kiasa makalasi manremo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napa kak maniak manre subuh. Ya ronak manre bama. Paham ya? Nah, ada magi di pakoro pak, itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor sidi lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi, yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau CDW. Napa minuman reka roma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kan nak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoroh. Kurma yo pudi bese gan rusuk bami ya ko macam ni cening ipegai-gai ndak itu sunnahnya dikasih ganjil ya to nanti ya pak upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na waktu puasa to aja mau terus ai puasa tak tapi cara taman resubuh caranya itu sahur. Saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf, ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawak. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre pagi halusu, tale ya ronandre, tejepu, ite sampai nandre mate kewe tale. Napeti mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawak. Napayandre kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawam supaya dia temu dodo nyawa ko temu puasa. Kemudian alasi yang kedua aja tapi si bapak kanreang alasi ronan rewe kemudian aja timawi cukup yanre aja na tuman napasa napi baca salawat napa yemma yan itu nak kadapan re ruhmu napa alasi napa yanre biasa akataluro nah to jadi pertama kedua ketiga. Yan itu nak kada pandre watak kalem. Aga gunana pak. Namuya itu talue tanre ganna to ni. Angka to biasa ko mapuase nasa dito iya umaliwasa mandakama. Ukui way na kunci na mati itu. Angka to nasa ya dito siya iya kupura buka umadodo. Di uli marigagay berarti nyawana de na pandre itu. Namo to sikiri nang kato pa angka sikiri na napasa angka sikiri na ruwe angka sikiri na rahasia.
Sikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko pong Allah Ta'ala. Cuma dia bahas ya. Pedi ulu kimatu ko yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakandreang. Ala ni pakandreang. Napaki mandre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi, ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi teluyar. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu wena al kausar. Yaitu we ikuyomangi mapella macake. Usahakan ni macake pitamma matamma yaitu pada we saelet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah na marigaga. Yaku yaitu we si jaji ngatasan. Yaku mampallai tamma ina petate 10 rakoni. Hukum itu monro kuncina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong madari itu menyamas di letu rewe dia rakong hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na mak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia nama rigaga. Namo turu pusa maga dia nama rigaga. Tu lima nyama papina dingi. Tu lima cekek boleh lalang. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Sesuki turu pusa emaga rakongi. Pak takapomanang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa, ya muti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kau dena ya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata kau kadang tak kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kabani lilata kau capat nak kadang tak baca nak atai nak ketelu. Napa masalah wak cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak. Hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal lah. Ya, modal lah walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekon nih. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu melu ilak gala sekota kalere melu ilak gala. Jadi itu ampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Maki itu racume matonan redarai itu apa itu watakale Pak yero sarap kami mati asa sel sarap yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Iro darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah iale kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena do macare pa jadi iro darah mako mati itu sarape ya kotolinolay darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke koro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tumapuasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na tumandre iya na ronalo kwe wirin na sarap nalaga makanya mampai elo nasabak racume mato nalaga iya na tu ampai no tu timbangannya ko tubong mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no. Tapi ya ko hari ke-11 sampai 20, patawaduan naman itu no, antara 2 kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ya ko 20 na ke atas, menre te matimbangan itu.
Yan na tu ampay nasaba, ya tu ampay maka da nabita saumut tasihu. Apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasaba de napahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngasanan rekosoy. Tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak materu. Nalam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makira. Makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari, maka dari orang Islam, orang beriman itu makan dengan satu usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Ia tu kau tahu matanre tepat na dena mega nanre. Kau tahu makanya tepat na. Dena meto na metaman re mega tu. Ia nang kau tahu magala manre maka de gorota malam tepat na. Itu. Jadi oke itu. Dia tahu makan. Tahu pandai. Ini kan hadis babu. Maka dia nabi. Ia tu tahu mata apa. Cik dimi perlu napake komandre. Satu usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si batau muna pi komandre pi tu perlu na nalisari. Makito. Jadi tandai itu tahu pandai tadi itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa Ustaz Hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru tak Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nala ni tahu. Kata lu mina timpu nala ni tahu pak jadi. Nasaba si dimetomi peruna nalisari iro sesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia lihat makoro. Jadi ini harus dipaham betul nih. Agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya nae ke angka Pak diseng ngulolo ngeserena soko guru ta Ki Haji Sodik di Parepare. Ternyata itu rahasia na guru ta kali Pak Baja asera pulo na apa tahun umurna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi ini pasah agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta. Maka dia itu Guruta kali Pak Baja, ya namelo matinro pasti manre paje. Ya komoto langsung manre paje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demeto na wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa Pak jewe. Itu supaya mencaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengato. Maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre Pak JC de na pamanre pure manre si Pak JC de pasti maca itu. Nasabak don na Ibrahim. Maca tu. Kong kana tamelo ki ko maca ita sore manre Pak JC de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, dia tu kagak tahu nak keracunan makanan komandre mi Pak Jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega agak aron itu nak dalam syahwat komandre Pak Jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kona pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasti dakana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi
Iya matu tak tala dasar. Jadi iya ko matarawe ki 20 rakana na takko madwitiri memen ni. Makanya ko mawitiri memen ni. Ko pura ni matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berwasrina daraja 27 daraja nalolong atau mak berejamae ibandi tau masampai jadi dia betungan nih rosi dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri monde na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongan ni sunnahna berejamaah ya lai berejamaah. Jadi ya komoto ki matu masam pajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia na wading kedua teh mawitri si wani. Tapi aja lalu na dia tawitri. Aja lalu na dia tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi teh siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang to aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki manca jiwalinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dan sekali ipoda maka dia nang kata ma witri mo napa matin ro dia nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampai witri itu. Kemudian ya to madari. Angka tau pura berhubungan wanina na melo manre subuh de apa pana pura dio kada di moga wedding a jenne ki jolo na palo manre aja mo tadio magi dato ma jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre aroane na tui na kunrui dale na patapulosona. Makanya ajen neki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watu Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange na reko ajun nurangi na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas supita dio. Cuma nasabak melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Nah, makiro bahangnya. Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko piki namo de to majene. Lobani manre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dai ajenne ki nasabak na kunrui dalle patapulosona. Nakiro idi mani kaya kami tolah. Iya ni ko berhubungan ni kosoy mapuasa makunraya degaga dandana na tolay ban mici di puasana arwanewe 20 mapuasa. Berturut-turut 60 na sona maka damagi na roanewe lay suro matola makunraya de na padapade malanggar maka de guru tapak propore sihab de na tama bangkung ni okuwanun na o de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanun na tapahan ni maka itu yampai aronewe yaling kafarat. Maka itu situngan apa? Tapi iya ro tau pandri teh Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya leleng. Ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin. Berpuasa 60 hari berturut-turut. Iya ko Imam Mali de murusa puasa muci di tata imutolan na pulo na sona.
Imam Malik. Jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana. Cidi na mo na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay. Magay Imam Malik matan rekalana na pakalu akalana. Nasangang kamabot timparu makalasi. Minung ijolo na paberhubungan. Coba kira. Kung kabot timparu makalasi. Jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa, na pulo no tolay, tapi ako minung nga jolo na paberhubungan kaci di no tolay. Sehingga maka day mamali, pokok na yan mo batal kang ipuasamu, tatta mo tolay yan na pulo na sona. Apa iya ro na kita ora maka nang kakamabot timparu matu makalasi. Itu kere. Iya na ro alasan na Imam Malik, tapi tau panditaliannya dia na pakai Imam Malik to miha. Maka dia Imam Malik pokoknya berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta na pulo na mo tolay. Pak makalasi maturo. Naisame man Imam Malik kadang kamato tau makalagi. Ko botim pari na macina lakda ha. Pak mega tau mapabuti ko mera malang. Na macina lakda na lapasangi lo minu we si kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay. Apa pure minu. Iteke iya na ro nakade Imam Malik de. Pokok na iya mun rusak puasa mu ci di. Anna pulo na mo tolay. Gitu. Iya ro demi menjaga mengakali agama. Makiro. Ini mesti paham ya ro. Itu kaidah-kaidah fikih. Kemudian iya tuh koto masih kak gigi koto ma puasa de na batal puasa. De suntikan juga tidak membatalkan puasa. Kesuntik kecuali insulin batal. Kok insulin? Karena insulin itu human being. Itu berbentuk makanan, sel makanan masuk. Jadi batal. Iya ko masih kak gigi deh mereka. Iya mi ko makalimo mo cica katalu talu ay cica tama idu ay masalah itu. Itu. Jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo. Iya ko idi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Tapi mo tidak. Patamay we inga de aja na. Kasunami lai rica bani lima napai patama pak jalo mako kade na marigaga. Ya miko talay tiro ima ko ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua tau natung kapa. Tau natung kapa talua. Iya kode to natung kay di na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De. Ito. Iya ko mangutoy na mabok na talua di na batal. Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na iya mutalua. Maka dito pandrite teko ni tau buncang ni. Buncang itu madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal dito puasa na. Kade natung kayero, yo mi kana koti tiga ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan na maka dia ko tau buncang kade natung kay. Tahu mabuk kendaraan dia nak tungkai, makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu nak tungkai, kira satu natung koti tiga rok natalua. Ini tuh membatalkan puasa. Mandre minung mak bele dek tahu na batal puasa tak diskomi. Tak pahamnya. Manontong anu makaleleang ay masalah aja. Lebih muiku matinro ki daripada menontongi nung kaliliang. Lebih mi matinro. Makke palan ni ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan marigaga. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya mapamulay makalicuboy kang kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya ko meki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah makadai annaumu saimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah jadi ko tau matinro mapuasa ibadah hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui
Iya ko ara ini cawaiki ko ipawi maka da manang ka makyat palatan tinro na magay. Iya roto pandrita riulun purani na buktikan. Maka de yako ki Indonesia te monro lat dia mangi ko matinro ini yako de. Pak iya na masu bulak matanang ka tau baju calepa na ita diskusi puasane tu. Atinro bawan no. Apa de na gado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga. Ito. Makiro yan na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya ko de na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro ide na pulu makurang ya palanna do makiro tapi iya ko majenne kinapa masikiri materu masikiri naralanya paringarange na kanay hadesa maka de na ditayanang ka umma ku majenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siya jangi matinro seko iro watuna idila masampaja sunna ukilona pangala taala. Endo itu kanjana ko tuma jenne na patuma sikiri na tak de peringarang baca la ilaha illallah gang kata de masalah apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu yang kedua salawat manasalat tu yang ketiga angkat tau pandita tambahi masjidak ko tau kasih silada mana salat tu namo puji riale mo ko tau kasih sila dato nga mo sidakai latu tu jadi manas makia palang istighfar manasah salawat manasah takziman ala rasul itu jadi ieu tu jama-jama magampala ada astagfirullah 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 ieu itu ko ramalangi ieu pakewe makanja al afu aja tak ada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih makanya pakai tisaliwan na ramalang ya kok ramalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya dipakai magina al apu ya sange al apu lai tip lai susu lai kare ya ko makade istighfara lai tutu itip eksmi ang kami dosa ilalat tatongko mi ya ko makade al apu lai kare ni mati na tadeng jadi itu ramalangi malak ga dosa denat tutu dosa ya ko yan tutu makada al apu makanya itu Allahumma innaka afuun karim nah itu pakai na sabak gami matoy nah ya ku tip eksmi istighfar sana ya sang istighfar menutup yang ada nah itu pada ko tomaroki na salam malaki tip eks na paiwarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday ayo po ko ikare imakade al apu itu ampai sampajangi malagado sa pa makade rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni malagado denat tongko ngatu ampai mandari maringa papena dinate ko pure masampajang kada we maringa sa di ko pure ka masampajang itu sebenarnya al afu Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad isa na sampajangin menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50 dega gatau mulai male isa na 50 kecuali na bita ia sahabain ke 40 ni ang katau 45 dega suku na bita mi mulai male 50 makanya ko detu le male isa na sampajangin ro 40 30 nah ya ko de tulle 20 nah ya ko de mo patulle male 20 10 nah ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi ya ko ya ro 5 de to patulle tallu nah ya ko tallu de mo patulle cidina maka dai se Abdul Qadir Al Jilani namo cidini isa na sampajangin nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat cik di bawah palai kutulle male 10 jadi itu sampajangin pak tanya tujuan tanya tujuan tak itu sampajangin tanya tujuan tak iya tu sampajangin ala nih ipake si pak bicara pong Allah Ta'ala makanya maka di guru takali si dendre pakak kasa iya komelo ilang ngiri patolo katamu pakengi ya komeko malang ngila da apel kama koro
Jadi ala ni ro katangi, ala ni ro pelai, tanya ro tujuan. Sampajangi ala ni tanya tujuan. Jadi tujuannya meloki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na tumilau ibutuhkannya. Ya na to ampai angka mana sampajan nagagay. Meloki joka sampajan sunat musafir sana. Yukun itu ilau puangnya meka jokai pasalama ka ako akataku jokai. Itu yang kalasa dena mesau okula syawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampai sunnah istihara. Malam may tepa ang kayasa sampai sunnah mutlak. Siagi-siagi yulek jama tak dun rakaci di bersalang. Ya na malam masa ditapai nak lauki hamala way jenne na paki masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas samimatui sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada iya romaka da iya na kokoto kata bere na ipacikin mimati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokolangi itu. Kita coba gare nawa-nawai bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Tanam namai gare. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo ukuran na lino. Iya na ruyala akali barakam maka dadan ni paya dega gaule dega gala haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusuk jadange napai pakanjaki silampuna adi napaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala. Napai singkaru akbar. To mangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabir. At Allahumma ba'id ba'id. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim. Nasabaasan na pong Allah Ta'ala yang maraja pakkamasi. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamok ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pagkamasina po ng Allah Ta'ala na lengi, yan na rin pangulo. Ar-Rahmanir, alhamdu, sinin na papuji. Tapangulo ni. Maka dato ko makadaki, Bismillahirrahmanirrahim, maka di po ng Allah Ta'ala, na puji atakwe, na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang kay papujin na atakwe lokoria. Ar-Rahmanirrahim, na panas sa ipapujin na atakwe. Maliki yaumiddin, nangakui ka atakwe. Iyaka na abudu, idi mi pungusompa. Wa iyaka nasta'in, idi to mi pungunri milaw tulong. Ang ilaw ni, talisari niyaro, aja ni paliwa babak. Iyaka na abudu, iyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi ia kode talisari itu sampajange tala tujuan nih. Tapi ia ko talisari itu ia na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari pak. Aja tapala bawang nih. Nah iya tu sampajange pakaka sak minalengi. Puangnya nih pak sifat bicara langsung. Apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulau tau de pagaga ala. Makanya nawat di si sumpu sisa si bapuangnya. Ang kasih kiri tapi aide. Ang kabaca korang tapi de. Yan na tunaka da tau pandrite. Komeko sipak bicara si bapuamu asam pajak ko. Iya komelo ko mangkalingay ada-adan na puamu ang ngaji ko. Iya komelo ko si bawa puamu tapak korok ko. Agak makiro. Iya sanya tapak korok de ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwi pagkamasina pong Allah Ta'ala. At dampangan na pong Allah Ta'ala kuasan na pong. Tau maki tu pak ko nasawari tati uwe matana nasaba nangakuiwi pong Allah Ta'ala. Si jamni itu nasa nabita masarolat bine masampajasuna si saburakan na. Makiro, angkat tu ibadah pak mapuncuk magampang jama tapi matandre palana. Tau maki itu. Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tama sih apa matinro tu kotame belum tentu to matinro. Daripada di ticamana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano ketiano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tapat cukup
Ngagay, nasaba napakarajay, bola nonroy, makasibelo ripuan. Di na may makadadalino ko tilala masigi, mamakon. Ang katawang ko ito, Babu. Jadi ya ron tingarangan na, iya ka na abudu wa iya ka nastain. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilaw no walik ko, tapi materuki di. Di na tumangin lokoro, iya ka na abudu, iya ka nastain. Napa ini nasiratul mustaqim maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan yalay pakakasa untuk sifat bicara langsung pengi yalay pakakasa untuk panguloy kabutuhan ta yalay pakakasa untuk burai bila satta kongka yan na nang kiasa sampai sunah aja tabahan dito ko na ba natawo jero. Hah? Dina baca pak baca moni mo ya toh moni Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iro ko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na rekotomelo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin taman yang kedua agak yang kedua engkau pedona cidi zahabas sumau ditapla ero maki yaitu Allahumma lakasuntum pura pi bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas suma wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah basah tenggorokan. Marica aga 3 ro na tadi na pura minum. Nah, cuma mega tau dia na paham. Ia komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan Allahumma barik lana ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung mandre cede napa langsung milodong maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian iya okwelino ya koto pura buka ilau nyokoro ku itu itarima pak dongang yang makan jalan. Cuma ini koto pura manre, soromi sandre. Mestinya koto pura manre cedek na peminum, di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala, inun no jolo, napa ko milau okuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh dia na paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu? Si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu. Jadi 2 tuh waktu makan jalan antara menjalan koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko tu cinampa sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no waleko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako mato ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Kopura nih buka ilau nih yo pidi yasannya rot nikmat na kotong manre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna roboa. Pengerang ya ro. Namanya miro suku insyaallah suku. Jadi aku tulen nih tentu kami ya ro insyaallah suku ya tuh. Jadi apa selengah mandre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke rumah. Edo
Kemudian kutu buka gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan ini nama witiri ki. Mega to tu makun rena sapik ku nipe kutu manasu. Na icoba. Tu kena batal. Puasa. Iya kota mai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulila, napa rasa napa ya micungan itu tidak batal. Nah sabak dia mak. Ya nikomelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misangnya makanja pajena rumpun na. Laitaro mi bali may makok ya se na napay kamu ya ko malite berarti makanja pajena. Tuh Pak disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni podamane makane matu makun rima nang kanisaman staster. Ya saya kira ya no pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir, kami berikan kesempatan dua bertanya, bertanya. Silakan. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz sekarang ya Allah guru yang pakai sapi, pakai benda, pakai madu. Yang pasti kan makan dia. Pakai Magi. guru ya pakai. Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Angka taupan rita itu najagai manangi sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pengala ta'ala. Najagai. Sehingga maka daya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tuh. Oko na bolamu muak gere. Nasabak maka damagi na koki buru elah. Maka dah niat kumi ya cocok ni niat mu magai. Hendak. Maka dah okotia rosat ding kada magi nokor. Hendak. Berarti maka dah angkal yang iya narona kada tahu pandai teh aja. Okko na bolamu mu gere napa ya kumuangga iya ro tahu maka dah wali illau doa ngak bawan. Napa ko milau lau ko syareki buruna ilau do ngak bawan aja nemu ko rumah gere Pak ya ko tuki buru emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih makiro jadi ko matinja maka da aja na tapakang kay oko ni bola ta mak gere nah paki mak baca dong tilau do ngangiro makiro itu yang lebih aman angka to tau pandrita tapi denanya mananna dua telu mimah kada wadi tergantung niat tergantung niat ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to main lo doang nganya ro to mate napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak tidak masalah tapi maka de to pandita iya nu makiro macapa betongan nasi wali tamarana ka si wali ko salama itu ya nanti jadi makada lebih mui ko aja itu jadi ya non riwat di tas sampai maka ada angkat tutupan rita matika dena namelo rumah kada kuno bolam yan namo ya sange milau dong loki haki buru ko milau dong into mate apa bikin ganna ipak dong ang ko bolay pak dena ni suro nabi talo masyarakat buru pak kurang aga doa na nabi tah kurang aga namo ade no ko ki buru ita di matodon tapi magi na loki buru Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi ko piki buru angkalian. Sebab Nabi ta lagi suruh. Kanyi di umat nak Nabi ta. Lau tahu ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak. Oh iya, karici di monde. Iya. Mari terang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, perkenalan biasa pura to yang buka puasa. Angka to kada mata itu dia tolong aja nih dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na de cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya tau pure betongan na tunu bale maka tau tunu bale sate kan langsung manang itu disunahkan berwudu. Angka to hade sama kade ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging unta na perdabat ka to pandete pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre manang daging unta na pang kemetu ji makina biter pure mandre daging unta law mana mak jenne. Termasuk tau pure metu ona law to ni. Tapi dia kan misalnya makan ni gemet tu apa tahu pura ni mandre daging unta suruh lo mak jenne. Ina tu nak kada Aisyah hede apa pura mandre daging unta nabi tade nak jenne na lo masih gi masem paja. Maka dia manta sapi cocok ni ya meto miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok makan di sini na pura mandre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur ini kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami to je tau di na yakin sa di makadade je ni tarima ko ya milodo. Magay nasa naliwa gan na dosa ako. Desa ka makoro. Andre ku tam masala, sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gaga. Jadi iya ko iya milodongi tapangala je. De na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang puimang itarima don. Tau majaga padahal de turisam. Tau ako to nga ga. Makanya maka de tau pandri tewa di say titip. Ititip ipodami kada tade milaw tulong nga tabacangi Fatihah. Tumotokko. Kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat seki buru Fatihah qul Allahu waditi baca Yasin kemudian ilodong itu mate Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha ko makunrai ya kumigay pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani eko tapos salamaka nga tau mateko tapos sagina yang iki buruna adam pengangisini na atas salana palapi-lapi amalak madecen na pasukur nga amalak na de na suku makomero ya kode nagagabaca ya banaro asalawa bawani na patilodog aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi camni na dito nang kanateni maka itu sunnah selamanya tabahanya itu sampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kene na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang. Yo pokopure na pigaw na panateng, di na nawadi. Yo pokopure na pigaw na padet to kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah. Ye na tu manrewe pincara. Sa pincara. Tanya puarang. Tanya biawa ang katumalap pangiko na. Agak atasanya di. Iya. Yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu
Lolo ni lima tame malay lolo ni bana nabi tame jepu ina kada gaye. Kada isaba pincara. Ko jadi itu kada biawa. Tapi tanya porang. Iya meto tu pincara. Menre iko nama leba. Makadai soro ina bita. Dena paterui. Dena nre. Menagatang lima na nabi. Tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero. Harak gaya Rasulullah. Makin nabi ta ide tu. Di minang kawanre ko kampuk ya makwa tu. Jadi nakakandre tu nabita nagandro sunyo na tahu nanre ni yan na to jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada lesar padamu itu bukannya situ ngena dia tuh bukannya masalah tuh kok kita pandrita angkam itu tuh pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan. Nanya bukannya dua alam, tuo ko putanang itu tuh kue. Sehingga engkau denan rebukan. Yang kata maka dade, ya ro enangnya gina bukan, ya serae dimo. Jadi iya ko ya ini bani bawang. Tak duan rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar. Dua agak-agak perlu pasangan khusus ki. Irona bitta maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasadi ila niran. Nanigi-nigi tau mario marenno. Nasabakna pulinna ulan ramalang maka yaitu tawe naharangan ipo Allah Ta'ala nagisati neraka wa takalena. Man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ia rotawe yang narik ko angkai mapuasangi ulan ramalan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi sitongan nakat telu ula Pak. Maka dai nabi ta syahrul rajab syahrullah. Syahrul sya'ban syahri, syahrul ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulan na po Allah Ta'ala. Ia ulas sa'ban ulan na nabita. Ia ulan ramalan ulan na umat na nabita. Agama nana, ia kutuma bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegay istighfar toba. Ia ko ulas sa'ban ipegay masalawa. Kalau nabita. Makanya ulan na nabita tu. Ia ke ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayana tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Ia ko solat tarawih ramalan ini jamah. Ia naliwangi ramalak dena ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampajan itu salat laili asana arwa rakana tambah telu raka witri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta. 20. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa sitongan nade. Iya tarawih 20. Sampai jam penini arwa rakana. Makanya tuh dia itu nak ada sholat tarwih maka dami sholatul lail yaitu ampai arwa rakana mega tuh tahu nasa de angka hadis na nabi teh cocok ni ya roh hadis mak bicara sampai jam penni maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat sholat malamnya ditambah witir 3 rakaat gitu tapi ia kota rawe 20 rakaat. Itu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20 Masere 20 Madinah 20 toh Indonesia si garu-garu itu makwir Indonesia jadi tidak usah diperdebatkan ya komeki male ruarakana berarti sholat malam ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat tidak usah diperdebatkan ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian
engkau tu cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dai nabita maka kan makadami je makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya naro waktu yunri manre. Nah, iya niko yolo na nyero tanya sahara sana manre tangga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesangnya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tasal paham. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sama makalasi manre mo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Kenapa kak maniak manre subuh? Ya rona rebama. Pahamnya? Nah, magi di pakoro pak. Itu mengakali 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu. Itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman subuh karoma taluk batu. Kemudian minum air putih. Minum hijau cek dewe. Napa minum manre karoma taluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre ganak bali. Maga ko ganjil pak burah. Menjadi obat. Itu karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoro. Kurma. Yo pudi bese gan rusuk bami. Ya ko macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na tua puasa to aja mau terus ai puasa tak tapi cara taman resubuh. Cara tak manre subuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum manreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki manre paje halusu, talay runanre. Tejepu ite sampai nanre mate kewe tale napati mau kemudian yemma ibauna dibaca salawat napayan re kasarana ya nanti nak ke depan re nyawam supaya dia temu dodo nyawa ku temu puasa. Kemudian alasi yang kedua aja tapi si bapak kanreang alasi ronan rewe kemudian aja timawi cukup yanre aja na tuman napasa napi baca salawat napa yemma ya nanti nak ke depan re ruhmu. Napa yalasi, napa yang biasa. Maka telur, nah to. Jadi pertama, kedua, ketiga. Yan na to nak ke depan re watak kalim. Aga guna na pa. Namuya mito taluetan re ganna to ni. Ang katuto biasa kung mapuasin nasa dito iya umaliwasa mandakka ma. Ukiway na kunci na mati ito. Ang katuto nasa ya dito siya iya kupura bukaw madodong. Di uli marigagay. Berarti nyawa na din na panre ito. Namun to sikiri nang gato pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia, kasikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe, kaya polo ko pong Allah Ta'ala. Cuma dia bahas ya, perdi ulu kimatu kaya tak guru cukup sikiri biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang, napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Den rulek dila
ya kode tu le bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawah nih. Mepi masoma tu napaki malanan recede, napaki minut tabagi telu ya. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na alkausar. Yaitu we iku yomangi mapella macake mapella macake. Usahakan ni macake pitamai matamma yaitu pada we saelat tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah namerigaga. Yaku yaitu we si jaji ngatasan. Yaku mampallai tamai napai tate 10 rakoni. Hukum itu mon kuncina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong madari itu menyamas di letu rewe dia rakong hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na mak. Jadi aku tamai nama palla tahu lagi pe amang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia nama rigaga. Namo turu pusa emaga dia nama rigaga. Tu lima nyama papena ding. Tu lima cekek oleh lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emaga rakongi. Pak takapo manang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa, ya mau pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah, nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kau deh nanya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata kau kadang tak kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kabani lilata kau capak nak kadang tak baca nak atai nak ketelu. Napa masalah wacica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak. Hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya ro Pak Bu, ya ro modalak. Ya, modalak walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dah. Cuma mega je tahu puasa tu balas dendam nih. Dek tu ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Ya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu melu ilak gala sekota kalebe melu ilak ga. Jadi itu ampai 1 hari pertama letu 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Maki itu racume matonan redarai itu apa itu watakale Pak yero sarap kami mati asa sel sarap yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Iro darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah yale kali barakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena do macare Pak jadi iro darah makomati itu sarape ya kotulinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tuma puasa nasabak de gaga andre nandre dare nasabak de na tumandre iya na ronalo kue wirin na sarap nalaga makanya mampai elo nasabak racume mato nalaga iya na tu ampai no tu timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no. Tapi ya ko hari ke-11 sampai 20, patawaduan naman itu no, antara 2 kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ya ko 20 na ke atas, menre pe matimbangan itu. Yan na to ampay nasaba, ya to ampay makada nadita saumut tasihu. Apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to, nasa malasa maya ko mapuasa. Edo, nasaba din na pahang. Makiro, tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay korewengi nambak matero na alam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren itu yang jadi masalah
Itu makira. Nah, makanya itu Nabi dalam hadis Imam Bukhari, maka dai orang Islam, orang beriman itu makan dengan satu usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Ia tu kau tahu matanre tepat na dena megananre. Kau tahu makan ja tepat na. Dena meto na metaman re mega tu. Ia nang katau magala manre maka de gorota malam tepat na. Ya, itu. Jadi oke itu. Dia tahu makan. Tahu pandai. Ini kan hadis babu. Maka dia Nabi. Ia tu tahu mata apa. Cik dimi perlu na pakai komandre. Satu usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si batau muna pi komandre pi tu perlu na nalisari. Maka itu. Jadi tandai itu tahu pandai tadi itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa nostase hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Takek Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru teman-teman kata lu mina jepu kok tu penewe nalai ni tahu. Kata lu mina timpu nala ni tahu pak jadi. Nasabak si dimetomi peruna nalisari ia rosesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia leta makoro. Jadi ini harus dipaham betul ini agak berat ini. Hukum itu monro pak kuncina. Iya nae ke angka pak disengang ulolo ngaserena soko guru ta Ki Haji Sodik di Parepare. Ternyata itu rahasia na guru ta Kalipak Bajah asera pulo na apa tahu umuruna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi ini pasah agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta. Maka dia itu Guruta Kalipak Baja, ya namelo matinro pasti manre paje. Ya komoto langsung manre paje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata Eropa jewe Pak Buralada. Jadi demetona wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja nok proyase oringnya tatari Pak jenopi. Nopi napa tapat je. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pak jece de na pamanre pure manre si pak jece de pasti macca ya tu. Nasabak don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre pak jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua dia tu kagak tahu nak kena keracunan makanan komandre mi pak jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega aron itu nak kena dalam syahwat komandre pak jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasti dakkan meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi ia matu tak tala dasar. Jadi ia komat tarawih ki 20 rakana natako mawitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura ni matarawih 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berwasirina daraja 20 pitu daraja nalolong atau mak berejamae
ibandi tau mas sampai jadi dia betungan nih ya rosi dia daraja dia nacik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondo na Allah Ta'ala itu satu derajat jadi ilolongan sunnahna bere jamaah ya lai bere jamaah jadi ya ko moto ki matu mas sampai tahajud aja na tawitri pak maka dia nabi tala witrani illa billail dia nawat dingak kedua teh mawitri siwani tapi aja lalu nade tawitri aja lalu nade tawitri ya awitri ki pak maka nabi teh siapa yang tidak berwitir tanya golong aku namun sirakan nih yaitu Abu Hurairah poda memang tu aja lalu musalai witri mana mau misirakan jalalu itu witiri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witiri ki dasa ki upoda maka dia nang kata ma witiri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele nasaba dijaga nah itu sampai witiri itu kemudian ya to madari angka tau pura berhubungan wanina na melo manre subuh de apa panapura dio kada wadi moga wadi ajenne ki jolo napalo manre aja mo tadio magi dato majenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nanre arone na kutui na kunrui dale na patapulosona makanya ajenne ki tapi aja jo tadio apa lo kamaki dia na capu watu jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange nareko ajun nurange na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio tapahangnya jadi kene dena to me masam pajas subuh namo atang asopita dio cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi makiro paham ya jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko pikir namo de to majene lo bani manre cuma iya ko hikmah maka de ajene ki nasaba na kunrui dalle patapulson nakiro idi mani kayak kami tolah itu iya ni ko berhubungan ni kuasoi mapuasa makun raya degaga dandana na tolaiban ni cik di puasana arwanewe 20 mapuasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suruh matola makun raya de na pada melanggar maka de guru tapak prop kuresihab de na tama bangkung ni oko wanuna ko de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanuna tapahan ni maka itu yampai aronewe yaling kafarat maka itu sitongan apa tapi iya ro tau pandri teh pak termasuk Imam Mali angka lihat pendapatnya leleng ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya kok Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Malik jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namode na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Malik matan rekalana napakalu akalana nasangang kamabot timparu makalasi minung ijolo na berhubungan coba kira kung kabot timparu makalasi
Jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa, anak pulo no tolay, tapi ako minum nga jolo na pa berhubungan kacik di no tolay. Sehingga maka day mamali, pokok na yan mo batal kangi puasamu, tatak mo tolay anak pulo na sona. Apa iya ro na kita ro maka nang kakamabot timpa rumah tu makalasi. Itu kere. Iya naro alasan na Imam Malik, tapi tau panditaliannya dia na pakai Imam Malik tu ha. Maka dia Imam Malik pokoknya berhubung aku mau batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatak na pulo na mutolay. Pak makalasi matur. Naisame man Imam Malik kadang kamatu tau makalagi. Ko butim pari na macina lakda ha. Pak mega tau mapabuti ko mera malang. Nama Cina lakda, nalapasangi lo minu wesi kaca, na pertama kamara berhubungan cik di menina tolay. Apa pure minu? Iteke, iya naro nakade mamali de. Pokok na iya mun rusak puasa mu cik di. Anak pulo na tolay. Gitu. Iya ro, demi menjaga mengakali agama. Makiro. Ini mesti tapahang ya ro. Itu kaidah-kaidah fikih. Kemudian iya tuh ketoma sikak gigi ketoma puasa de na batal puasa. De suntikan juga tidak membatalkan puasa. Kesuntik kecuali insulin batal. Kok insulin? Karena insulin itu human being. Itu berbentuk makanan, sel makanan masuk. Jadi batal. Nah, iya kok masih kak gigi de na mereka. Nah, iya mi ko makalimo mo kicica katalu talu ay cica tama idu ay masalah itu. Itu. Jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo. Iya ko idi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Labi mo tidak. Patamay we inga de aja na. Kasunami levi caban ni lima na pay patama pak jalo mako kade na marigaga. Ya miko talay tiro imako ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua tau natung kapa. Tau natung kapa talua. Ya kode to natung kay di na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De. Ito. Ya kumangutoy na mabok na talua de na batal. Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na iya mutalua. Maka dito pandrite tiko ni pe tau buncang ni. Buncang itu madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal dito puasa na. Kade natung kayero, yo mi kana koti tiga ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan na maka dia ko tau buncang kade natung kay. Tahu mabuk kendaraan dia nak tungkai, makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu nak tungkai, kira satu natung kana tungkat koti tiga rok natalua. Ini tuh membatalkan puasa. Mandre minung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi. Tak pahamnya. Manontong anu makaleleang ay masalah aja. Lebih muiku matin roki daripada menontongi anu kaleleang. Lebih mui matin ro. Make palan ni ko to matin ro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan marigaga. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ga mapamulay makalicu kang kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya ko meki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah maka dai annau musaimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah jadi ko tau matinro mapuasa ibadah o kumindo desa tau pandrita mi paui iya ko ara ini cawaiki ko ipaui maka da manang ka makyat palatan tinro na magai. Ia roto pandrita riolon purani nabuktikan maka dia koki Indonesia te monrolat dia mangiku matin rene ya kode. Pak iya namas bulak matanang katau baju calepa na ita diskusi puasane itu. Atin rano apa de negado sana te ko matin re apa namo man na masalah de to gaga. Itu
makiro ya na tu nakada tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya kode na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro ide na pulu makurang ya palanna makiro le kinapa masikiri materu masikiri naralanya peringarange na kanai hadesa maka dena ditayanang ka umak kumak jenne na paloliu na sikiri gang kata de peringarana siya jangi matinro seko iro watuna ibila masampaja sunna ukiulo na pangala ta'ala itu kanjana ko tumak jenne na pato masikiri na tak de peringarange baca la ilaha illallah gang kata de masalaw apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu yang kedua salawat manasalat tu yang ketiga angkat tau pandai tambah ini masjidak kau tahu kasih sila ada mana salat tu namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu ngamu sidak kai latu tu jadi mana makia palang istighfar mana sah salawat mana sah takziman ala rasul itu jadi iya tu jama-jama magampala ada astagfirullah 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 yan itu ko ramalangi yai pakewe makanja al-afu aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih makanya ipake ti saliwan na ramalang ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya tipake magina al-afu ya sange al-afu lay tip lay susu lay kare ya ko makade istakpara lay tutu itip eksmi ang kami dosa ilalat tatongko mi yani ko makade al-afu lay kare ni mati na tadeng jadi itu ramalangi malak ga dosa denat tutu dosa ya ko yan tutu makada al-afu makanya tu Allahumma innaka afuun karim nah itu pake na sabak gami matoy nah ya ko itip eksmi istakpara Isang menurut yang ada. Nah, itu pada koto maroki na salam malaki tip X na paywarnay ang kamuy oki ilalang putin paitat day. Yo po ikare imakade al-afu. Itu sampai sampajangin malagos sa pa makade rob biga firli ni wajibur ni wahdini afini nah, malak gatu denat tongko dari maringa papena di pajang kedua maringa di jeko pura kak mas sempajang itu sebenarnya al-afu Pak Yaitu bisa na sempajangnya nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad isa na menurut penjelasan nasi Abdul Qadir Jailani 50 dega gatau mulmale isne 50 kecuali Nabi ta ya sahabain ke 40 nih angka tau 45 dia suku Nabi ta mi mulai male 50 makanya ko dia tulle male isa na siange ro 40 talu ya ko dia tulle 20 nah ya ko dia mau male 20 10 nah ya ko dia tulle male 10 na mo 5 mi ya ko ya ro 5 de to patulle talu nah ya ko talu de mo patulle cidina makadai se Abdul Qadir Al-Jilani mo cidimi isa nulle mala tawe ini na pake madece salam latu akhirat cidi bawah lai ko tulle male 10 jadi itu sampajange pak tanya tujuan tujuan tak itu sampajange tanya tujuan tak iya tu sampajange ipake si pak bicara makanya maka di guru takali si dendre pakak kasa iya komelo ilangi ripatolo katamu ya komeko malangi da apela jadi alak nih rokatangi alak nih ropela sampajangi alak nih tanya tujuan jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pengala ta'ala na tumilau ibutuhkannya ya na to ampai ang kamana sampajan nagagay meloki joka sampaja sunak musa yukun itu ilaw puangeme ka joka pasalama ka ako akataku joka itu
Kalasa de na mesa o kula syawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang. Bimbangi pilih antara sesuatu, bingungi yang kaya sampaya sunnah istihara. Malam may tapa ang kaya sampaya sunnah mutlak. Siagi-siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang. Yan na malam masa di tapa nak lauki hamala way jenne na paki masampaja. Iya rokoto kata bere lapas samimat sinin na wading ni maganggu. Jadi pada iya roma kada iya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokolangi itu. Kita coba gare nawa-nawa bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Nawa-nawa gare. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran na lino. Iya na ruyala akabaraka makadadan ni paya dega gaule dega la haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusujadange napay pakanjaki silampuna ati napaki kata bere yitai aleve bere mangolo lori pongala napay singar akbar. Tumangyan na to Allah akbar kabir atau Allahumma ba'id ba'id. Sifate bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asan na po ng Allah Ta'ala yang maraja pagkamasih. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamok ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Masih na po Allah Ta'ala na lengi, yan na rin Pangulo. Ar-Rahman, sini na puji. Na Pangulo ni. Makadato ko makadaki, Bismillahirrahmanirrahim, makadi po Allah Ta'ala, na puji atakwe, na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang kay papujin na atakwe lo Korea. Ar-Rahmanirrahim na panas sa ipapujin na atakwe. Maliki yaumiddin nangakui ka atakwe. Iyaka na'budu idi mi pungusompa. Wa iyaka nasta'in idi to mi pungunri mi lautulong. Ni talisari niero aja ni paliwa bawang. Iyaka na'budu iyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi ia kode talisari ia tu sampajange tala tujuan nih. Tapi ia ko talisari ia na tu nancaji ala. Talisari pak, aja tapala bawang nih. Nah ia tu sampajange pakak kasak minalengi. Puangnya nih pak si pak bicara langsung. Apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulau tau de pagaga ala. Makanya nawat di si sumpu sisa si bapuangnya. Ang kasih kiri tapi aide, ang kabaca korang tapi de, yan na to nakada tau pandrite ko me ko si bicara si bapu mo sampaja ko, iya ko melo ko mangkalingay ada-adan na po mo angay, iya ko melo ko si bawa po mo tapakoro ko, agak makiro, iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ului napay na wana uwi pagkamasi na po Allah Ta'ala. At dampangan na po Allah Ta'ala kuasan na po. Tau makitu pa ko nasawari tati uwe matana nasaba nangakuiwi po Allah. Si Jami ito nasa nabita masarolat bine masampajasuna si saburakan na. Makiro, ang katu ibadah pak mapuncuk magampang ni jama tapi matandre palana. Tau makitu. Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tama sih apa matindro tu kota belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputu nate mabolo ketiano malas abut. De angkat tu tahu pak tamana masih tempat cukup. Nagay nasaba napakaraja bolak kasih lori pun. De na memang kadadalino ko tilala masih mamakon. Yang kata ngaku itu Pak Bu. Jadi ya roti ngerangon na iya kana abu dua iya kana stain. Maka dia pun Allah Ta'ala satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ku maka dia pun Allah Ta'ala illauno waleko. Tapi materu kiri. Dia na tu mangilokoro.
ya kana budaya kana stay napa idina siratal mustaqim makani pada ko makani mereka ubi tahu pagai suruh dia magilau na makon itu jadi aja talai tujuan sampai aja tali tujuan yalai pakak kasa untuk sifat bicara langsung pungi yalai pakak kasa untuk pangoloy butuh hatta yalai pakak kasa untuk burai bila satta kongka ya na tunang kiasa sampai ya sunah aja paham ya dito ko na ba natawo jero ha dina baca pak baca moni mo ya to moni Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na rekotomelo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ka aptartu birahmatika ya taman yang kedua agak yang kedua engkau pedona cidi zahabas sumau ditapalai yaitu Allahumma lakasuntum purapi bukan dibaca karena di situ bentuknya fi'il madhi bentuk lampau sama itu sahabat semua batalatil batal aju insyaallah telah bahasa brokan marica agak 3 rot na tede na pura minum nah paham iya komeki buka bismillah ki nah baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan Allahumma barik lana ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung man recede napa langsung milodong maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 yang berpuasa satu di saat buka dan satu kelak di hari kemudian iya okwelino ya ko tilau nyukur okku itu itarima pak dongang yang makan jalan cuma ini ko to pura manre soromi sandre nya ko to pura manre cedek na peminum di situ kita letakkan gelas gunakanlah berdoa karena pada ko maka di Allah Ta'ala inun no jolo napa ko milau okuya gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh dia paham. Dia tidak mampu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu si bauna koto manda subuh. Tu sara itu kutuk itu jadi 2 tu waktu makanya lada an koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya aku prakak buka monro kak joko tu cinampa sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembusan muda itu. Sebab Allah pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pongalata ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti di utarong ako mati. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Kau pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan ni rot ni mat na kotoman tania ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna roboa penyer ngero namanya mero suku. Jadi ini tentu kami insyaallah suku itu. Jadi apa pasnya mandre subuh talalungi sunnahna pasen ni Roma. Kemudian kutu buka gunakan ini lodong. Ya ronna witiri usahakan ini nama witiriki. Mega tu makun rena sepik kunipe kutu mana si coba. Tu kena batal. Puasa. Iya kota mai batal. Terus kami bana payano kulile
napa rasai napa yang micuangan itu. Nasabak din yan ma. Yan ikomelo ki amang guru na tomatoy riolo. Maka daya ko toman nasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Taro mi bali may makok yase na napay kamu ya kumalite berarti makanja pa jena. Tuh Pak Disangang. Banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja nih podamane makanya matu makun mana. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Kami berikan kesempatan dua bertanya, Ya. Ya. Waalaikumsalam. Ya Allah, guru yang pakai sapi, pakai regen, gimana? Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai guru ya, pakai. Oh. Oh iya. Iya. Terima kasih. Maki. Kata Upandri tadi itu najagai manangi sininna waddingi nasabari ang kayakini papole guna tolak sukara rilene pong Allah Ta'ala. Najagai. Sehingga makadaya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mo mo gere. Nasabak makada magi na ko ki buru elo. Makada niya kumi iya cocok ni niya mo magay. Endo. Makada oko tiaro sading kada magi na koro. Endo. Berarti makada angkal yang iya na ro nakada tau pandri te aja. Oko na bola mo mo gere. Napa ya kumuangga iya ro tau makada wali ilaw do nga bawan. Napa ko milaw law ko siyare ki buru na. Ilaw do nga bawan. Aja na mo ko rumah gere. Pak ya ko ki buru mak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih. Makiro. Jadi ko aja na tapakangkay oko ni bola ta mak gere. Nah paki mak baca dong tilaw do nga ngiro. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka tahu pandrita tapi denanya manana. Dua telu mimah kada. Wadi tergantung niat. Tergantung niat. Ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to main lo doang. Ilaw doang nganya ro to mate. Napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak tidak masalah. Tapi maka de to pandrita iya nu makiro macapa. Macapa betungan na si wali ta maranaka si wali ko salama itu ya nanti ini makada let dimui ko aja itu jadi yan non riwat di tas sampai makada angkat tu pandrita matika dena na melo makada kuno bolam yan namo ya sangemil buru ko milo dong into mate apa bikine ganna ipa dongang yo ko bolay pak dena ni suro na bitalo masyarakat buru pak kurang aga doa na bitah kurang aga. Namo ade no ki buru ita di matodon tapi magi na lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi ko ki buru angkalian. Sebab nabi ta lagi suruh. Kanyi di umat nak nabi ta. Lau to ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari Oh iya. Mari, sekarang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tenang, biasa berpura tuh yang buka puasa. Angka kada mata, itu dia tolong aja nih dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na de
Cuma ang kami hadesa narekoto manre agaga pura itunu api langsung disunahkan berwudu. Iya, tau pure betungan na tunu bale. Maka tau tunu bale sate kan langsung manang itu disunahkan berwudu. Ang kato hadesa maka de ko pure manre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging untay na perdabat kata pandete pak makari manta sapi de tau ang kami je sahabat metu na manre mana gi daging unta na pang kemetu ji makin na biteru pure manre daging unta lo mana mak jene termasuk tau pure metu ona lo to ni tapi de ga misangi makadani gemetu apa tau pure ni manre daging unta suruh lo mak jene ena tu nak kada Aisyah hide apa pure manre daging unta na bitta de na nak jene na lo masigi masempa aja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo muat jene matandran yo poko maka dari sini na pure mandre daging unta lo muat jene termasuk metu lo to ni nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat seperti itu. Iya terakhir Pak iya iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Dan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur, ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki iya rupa dongangi ang kami tu je tau di na yakin nasa di maka dade je ni terima ku ya milodo magai nasa naliwa egan na dosa aku ya saka makoro andre ku tam masalah sampajaku tam map kapo pokok na deje gaga jadi iya ko iya milodongi tapangala je de na laba sehingga maka dai iya ko meloki amang pu imang iterima don tahu majaga padahal dia turisang tahu aku tahu nggak ga makanya maka dia tahu pandai tewat dia saya titip ipodami kada tade milau tulunga tabacangi Fatihah tomo toko kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat tomat seki buruk Fatihah kulu Allahu Waditi baca Yasin kemudian ilodong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumegai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani pun tapas salamaka nggak tahu mati ikut tapi sagena yang iki buruna adam pengengisini na atas salana palepi-lepi amalak madecena pasukur nga amalak na de na suku makomero ya kode nagaga baca ya banaro asalawa bawa ni napati lodong iya boloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi camni na dito nangka natengi maka itu sunnah selamanya tabahanya itu sampai nabi itu na tu lima sempejang sujud tilawah dek to madari dek nasabak madari na dek sehingga mencaji sunnah pak kenek najamai materu mencaji wajib ya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh nabi dan tidak pernah dilarang yo pokoknya na pigaw na panateng di na nawadi yo pokoknya na pigaw na padet to larangan na mochi cam ni berarti itu sunnah ya na tu manrewe pincara sepincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak atasnya di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu lolo ni limata me malay lolo ni bana nabita me jepu ina kada gaye kada isaba pincara ko idi itu kada biawa tapi tanya porang iya meto tu pincara menre iko na malaba makadai soro ina bita dina paterui dina nre managatang lima na nabita tapa makadai
sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabi tak ide tu di minang kawan ko kampung ya makwa tu jadi nak kandre tu nabi kita nagandru sunyo na tahu nandre ni yana tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada lesar padamu itu bukannya situ ngena dia tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkam itu tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan. Nanya bukannya dua alam, tuo ko putanang itu tuh kue. Sehingga engkau dia nandre bukan. Yang kata maka dade, ya ro enangnya gina bukan, ya serae dimo. Jadi iya ko ya ini bani bawang. Dua rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar. Dua agak-agak perlu pasangan khusus ki. Kiro nabi tak maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasadi ila niran. Nanigi-nigi tau mario marennu. Nasabakna pulinna ulan ramalang maka ia tu tawe naharangan ipong Allah Ta'ala nagisati neraka wa takalina. Man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ia rotawe yang narik ko angkai mapuasangi ulan ramalan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi sitongan nakat telu ula Pak. Maka dai nabi ta syahrul rajab syahrullah. Syahrul sya'ban syahri, syahrul ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulan na po Allah Ta'ala. Ia ulas sa'ban ulan na nabita. Ia ulan ramalang ulan na umat na nabita. Agama nana, ia kutuma bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegay istighfar toba. Ia ko ulas sa'ban ipegay masalawa. Kalau nabita. Makanya ulan na nabita tu. Ia ke ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayana tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Ia ko solat tarawih ramalan ini jamah. Ia naliwangi ramalak dia nani jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampai jatpan itu sholat laili asana arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta 20. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa sitongan nade ya tarawih 20 sampai jam panini arwa rakana. Makanya tu dia itu nak ada solat tarawih maka dami solatul lail yaitu ampai arwa rakana mega tu tahu nasa de angka hadis na nabi te cocok ni ya roh hadis mak bicara sampai jam penni maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat gitu tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Yaitu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20 Masere 20 Madinah 20 toh Indonesia si garu-garu yaitu makir Indonesia jadi tidak usah diperdebatkan ya komeki male ruara karena berarti sholat malam ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat tidak usah diperdebatkan ya, ulama sudah bahas itu kata cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dai nabita maka kan makadami je makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh.
Ya tiasa waktu sahara. Iya naro waktu yun rimandre. Nah, iya niko yolo na nyero tanya sahara sana. Mandre tanga beni. Hah? Nah, tapahan itu? Makanya maka dia nabi tak akhirkan. Ismesang akhirkan. Pak namun roy mandre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tak salah paham. Itu ya imsak pinapakak mandre subuh. Imsak pinapakak mandre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sama makalasi mandre mo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa mandre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo matalu bat si bawa si kaca. Yang saya niatkan sahur. Napakak maniak berona mandre bama. Pahamnya? Nah, ada. Magi di pakoro pak, itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu, itu sunnahnya Nabi. Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubuh ke aroma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau CDW. Napa minum mandre karoma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tandre nak bali. Maga kau ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, makoro. Kurma. Yo pwede began rusuk bami. Ya cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti ya Pak upake kung kataw memang puasa na marajin na sadi maka dawat tua galungangi na wattua puasa to. Aja mau taruh saya puasa tak, tapi cara tak mandre subuh. Cara tak mandre subuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minum cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, tale, tejepu, ita sampai nanre mate kewe tale. Napeti mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayan re kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawam. Supaya dia temu dodo nyawa ko temu puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapasi bapak kanreang. Alasi ronan rewe, kemudian aja timawi, cukup yanre. Aja na tuman napasa. Napi baca salawat, napi yemma. Yan itu nak kadapan re ruhmu. Napi alasi, napi yan re biasa. Akataluro. Nah to, jadi pertama, kedua, ketiga. Yan itu nak kadapan re watak kalim. Aga guna na pa. Namuya itu taluetan re ganna to ni. Ang katuto biasa kung mapuasa nasa dito, iya umaliwasa mandakama. Ukiway na kunci na mati ito. Ang katuto nasa ya dito siya, iya kupura buka umadodong. Di uli marigagay, berarti nyawa na din na panray ito. Namun to sikiri ng gato pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasya, kasikiri na rahasya ka, sikiri na Muhammad, sikiri na ruwe, kaya polo ko pong Allah Ta'ala. Cuma dia bahas ya, perdi ulu kimatu kaya tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang, ala ni pakan reang. Napaki mandre. Kuncinya aja tepak gendak bali timputa. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu napaki malanan recede, napaki minut tabage telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir de nagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu wena al kausar
Ya tuwa eko yo mangi, mapella, macake, mapella, macake. Usahakan ni macake pitamai, matamai itu pada wa esa elat tu ilalam. Ya itu Pak, namu dua ngas ini di mereka. Ya ko itu, tasan. Ya ko mampallai tamai na petate sa pulau rakoni. Hukum itu mon kuncina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong madari itu menyamas di letu rewe dia rakong hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na mak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi pe amang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa maga dia na marigaga. Tuli manyama pa pinading, tuli macake ule lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emaga rakongi. Pak takapo manang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa, ya mesti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah, nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kau deh nanya tu tak pakai, tata tu kabani lilata kau kadang ngata kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur, tata tu kabani lilata kau capat nak kadang ngata, tak baca nak atai nak ketelu, napa masalah wacica napa yemak. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak. Dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diarahkan ulama kita. Jadi pamir ya romoda. Ya, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Cuma mega je tahu mah puasa tu balas dendam nih. Dek tahu ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Ya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu. Melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak gala. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Ah itu. Racume matonan redarai itu. Apa itu watakale Pak yero sarap kami mati asa sel sarap. Yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Iro darah Pak, asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Iala kali barakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumulumura bandrena. Do macare pa. Jadi iro darah mako mati itu sarape ya kotolinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke koro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tuma puasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na tumandre iya na ronalo kue wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasabak racume mato nalaga itu ampno tu timbangannya ko tubong ama puasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no. Tapi ya ko hari ke-11 sampai 20, patawa 2 naman itu no, antara 2 kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ya ko 20 na ke atas, menre pe matimbangan itu. Yan na to ampay, nasaba, ya to ampay, maka na dita saumut tasiho. Apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to, nasa malasa maya ko mapuasa. Edo, nasaba de na pahangi. Makiro, tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak materu. Nalam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makira. Makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dai orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Iya tu kau tahu matandre tepat na dena mega nandre. Kau tahu makanya tepat na.
Dena meto na meta manre mega to. Yan ang kataw magala manre maka de guruta malam matapan nih. Itu. Jadi oke itu. Dito kan. Tahu pandri ini kan. Maka de nabi ia tu tahu matapa dimi perlu napake ko manre satu usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si bataw muna pi ko manre pi tu perlu na nalisari. Gitu. Jadi tandai itu to pandri tadi itu namanya kan andre cek de. Yo pui di bahasa nostase hais magala ki manre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Taki Jadur Rahman Abodale saya tanya kemarin. Ko itu guru teman dari kata lu mina japu ko tu penewe nalai nala ni tawe. Kata lu mina timpu nala ni tawe. Pak jadi. Nasaba si dimetomi peruna nalisari. Iro sesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia leta makoro. Jadi ini harus dipaham betul nih, agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya ke angka Pak disengang ulolo ngaserena soko guru ta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia kalau baja asera pulona apa tahun umurna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi ini pasah agar rahasia nah ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya dari anaknya Guruta maka dia itu Guruta kali Pak Baja ya namelo matinro pasti manre peje ya komoto langsung manre peje memang apa minum ternyata itu Pak di kitab ada saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini itu ada ternyata ya rupa jewe Pak Buralada jadi demetona wat dingin asu ya tu Pak jewe jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tataripa jenopi. Nopi napa tapat jeng. Itu supaya mencaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya ko pat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pat jece de na pamanre puran manre si pat jece de pasti maca ya tu na sabak don na Ibrahim maca tu kong kana tamelo ki ko maca ita sore manre pat cerdas otaknya tu yang kedua de tu ka gatau na kana keracuna makana ko manre mi pat jena pamanre dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, degaga aron itu nakan dalam masyahwat komandre pak jena pamandre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi ia matu tala dasar. Ia matarawi 20 rakana natako mawitiri memeni makanya ko mawitiri memeni ko pura ni matarawi 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan na berejama matandri pahalana do as-salatul jama'atu afdalu min safil fasi bisa bewasrina daraja 20 pitu daraja nalolong atau mak berejamae ibadah jadi dia betul kan nih rosi dia daraja dia necik dia pelang kedai Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia nato melo sele cik di budu lawang ko suri monde na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongan ni sunnahna berejamaah ya lai berejamaah
Jadi ya komoto ki matu masam pajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tawitrani illa billail. Dia nawat dengar kedua tay mawitri. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang to aja lalu musalai witri menamu misirakan. Itu witri nasaba ya komelo ki manca jiwalin na pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dahil sa kiupoda maka dia nang kataw mawitri mo na pamatin ro din ang katulu-tulo makalilya. Nasaba dijaga. Nah itu. Tuh sampai witri itu. Kemudian ya tuh madari. Angka tahu pura berhubungan wanina na melo manres subuh de apa pana pura dio kada di moga wadi jolo na palaw manre aja mo tadio magi na to majenne angkau kilalan na hade sa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre aroane na na kunrui dale na patapulosona. Makanya ajen neki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watwe. Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange na reko ajun nurangi na to manre subuh namo de tongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atang kita dio. Cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Pahangnya? Jadi koto ajun nurang na melo manres ajenne bawani tapi ya ko piki namo de to majenne ni manre. Cuma iya ko hikmah maka de ajenne ki nasaba na kunrui dalle patapulosona. Nakiro idi mani kaya kami tolah. Itu. Iya ni ko berhubungan ni kwasoy mapuasa makunraya dega dandana na tolay ban mici di puasana arwani we 20 mapuasa. Berturut-turut 60 na sona. Maka damagi na roanewe lay suro matola makunraya de na padapade malanggar maka de guru tapak prop kuresihab bangkung ni oko wanuna kode na lempu. Jadi bangkung ni salah tanya wanuna. Tapahan nih. Maka itu yampai aronewe yaling kafarat. Maka itu situngan apa. Tapi iya ro tau pandri Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya leleng. Ona Imam Tasyafi'i memberi makan kepada 60 fakir miskin. Berpuasa 60 hari berturut-turut. Iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona. Imam Mali. Jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namo de na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay. Magay Imam Mali matandre kalena napakalu akalena nasang kamabutin paru makalasi. Ni apa berhubungan? Coba kira. Kung kabutin paru makalasi. Jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minu nga jolo na pa berhubungan kaci di no tolay. Sehingga maka day mamali pokok na yan mo batalkan ipuasamu tatta mo tolay 60 na sona. Apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi. Itu kare. Iya na
alasan na Imam Malik, tapi tahu pandita lainnya dia nak pakai Imam Malik tu ni ha. Imam Malik pokoknya berhubung aku mu batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatak na pulo na mutolay. Pak makalasi matur. Na isa man Imam Malik kadang kamatu tahu makalagi. Ko timpari na macin na lakda ha. Pak mega tahu mapabuti ko mera malang. Nama Cina lakda, nalapasangi lo minu si kaca, na pertama kamara berhubungan ci di menina tolai. Apa puring minu? Ite ke iya naro nakade mamali de. Pokoknya iya munur ci di 60 namun tolai. Gitu. Iya ro, demi menjaga mengakali agama. Makiro. Ini mesti paham ya ro. Itu kaidah-kaidah fikih. Kemudian iya tuh koto masih kak gigi koto puasa de na batal puasa. De suntikan juga tidak membatalkan puasa. Kesuntik kecuali insulin batal. Kok insulin? Karena insulin itu human being. Itu berbentuk makanan, sel makanan masuk. Nah, iya kok masih kak gigi de na mereka. Nah, iya mi ko makalimo mo ki cica katalu talu ay cica tamma idu ay masalah itu. Itu. Jadi mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne makana wadi ga to makalimo mo. Iya ko idi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na. Tapi mi tidak. Patamay we inga de aja na. Bica bani lima napai pertama Pak Jalo mako kade na marigaga. Ya miko talay tiro imako ay masalah itu. Jadi itu penting. Kemudian iya tu talua taunatung kapah. Taunatung kapah talua. Ya kode to natung kay di na batal. Ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa. De. Ito? Ya kumangutoy na mabok na talua de na batal. Kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na iya mutalua. Maka dito pandrite teko ni tau buncang ni. Buncang itu madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang. Batal dito puasa na. Kade natung kayero, yo mi kana koti tiga ro na natalua, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasa maka dia ko tau buncang kade natung kay. Tahu mabuk kendaraan dia nak tungkai, makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu nak tungkai, kira satu nak tungkai tiga ro natal dua. Ah iya itu membatalkan puasa. Mandre minung mak bele dek tu na batal puasa tak diskomi. Tak pahami. Menonton anu makaleleang ay masalah aja. Dimui ko matinro daripada menontongi nung kalilya. Make palani ko to matinro, ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan marigaga. Tapi ya ko menonton ni makumu isorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ga mama kalicu kang pita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya komeki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah makadai annaumu saimun al ibadah tinro na tau mapuasa ibadah. Jadi ko tau matinro mapuasa ibadah hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui iya ko paui maka kada manang ka makyat palatan tinro na magai. Iya roto pandrita riulun purani nabuktikan maka dia temon rolat dia mangiku matinro ini ya kode. Pak iya namas subula matanang katau baju calepa na ita diskusi puasanya itu. Atinro bawan no. Apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga. Ito makiro iya na to nakda tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya kode na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro ide na pulu makurang niya palan na do makiro tapi iya ko majenne kinapa masih kiri materu masih kiri naralanya paringarange na kanay hadesa
maka dia nabi tayanang ka umak kumak jenne na paloliu na sikiri gang kata de paringarana siak jangi matino seko iro watuna ibila masam paja sunnah kulo na pong Allah Ta'ala. Itu kanya na patong masikiri na tak de paringarana baca la ilaha illallah gang kata de masalawa apa talu tu agaga pak mana salat tu nomor si istighfar mana salat tu. Yang kedua salawat mana salat tu. Yang ketiga kata pandai tambah ini masjidak kau tahu kasih sila ada. Mana salat tu. Namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu ngamu sidak kai latu. Jadi mana semakin pelang istighfar mana sah. Salawat mana sah rasul itu. Jadi ieu tu jama-jama magampal ada. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Yan itu ko ramalangi, yay pakewe makanja al-afu. Aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makanya ipake ti saliwan na ramalang. Ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya ti pake. Magina al-afu, ya sange al-afu lay tip lay susu lay kare. Ya kumaka de istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami dosa ilalat tatong ko. Ya mi kumaka de al-apu lay kare ni mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak ga dosa de na tutu dosa. Ya ko yan tutu maka da al-apu. Makanya tu Allahumma inna karina itu pakai na sabak lat gami matoy. Nah, ya ku itip eksmi istakpara sana. Ya sang istakpara yang ada. Itu pada koto maroki na salam malaki tip X na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday. Ayo po ko ikare imakade al-apu. Itu ampai sampajangi malagado sa pa firli warhamni liburni warfani warsni wahdini wa'afini wa'fuanni. Malagado denatong ko. Na tu ampai mandari maringa papena din na te kupure masempajang. Kada we maringa sa di je kupure ka masempajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak yaitu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajangin menurut penjelasan nasi Abdur Jailani 50. Agak tahu mulai male isa ne 50 kecuali Nabi tak. Ia sahabat yang ke 40 ni. Angka to 45. Diga suku nabi tami mulai male 50. Makanya ko detu le male isa na sampajangi ro 40 30 nah. Ya ko detu le 20 nah. Ya ko demo patul le male 20 10 nah. Ya ko detu le male 10 na mo 5 mi. Ya ko ya ro 5 de to patul le 3 nah. Ya ko 3 de mo patul le cidina. Maka day si Abdul Qadir Al-Jilani namo cikdimi isa na sampajangin nulle malatawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat cik di bawah palai kutulle mali 10. Jadi itu sampajangin pak tanya tujuan kan tanya tujuan tak itu sampajangin tanya tujuan tak itu sampajangin ipake sifat bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru tekali presiden repak kakasa. Iya komelo ilan ngiri patolo katamu pakeni. Yang ila ada apel makoro. Jadi ala nih ro katangi, ala nih ro pelek, tanya ro tujuan. Sampai jangi ala nih tanya tujuan. Ini melo ki sifat bicara si bapong Allah Ta'ala na tumilaw ibutuhkannya ya na to ampay ang kamana sampajan nagagay niloki joka sampajan suna musafir asan na yukun itu ilaw puang ngeme ka joka pasalama ka ako akataku joka en kalasa din nesa wakula syawal matu tajam namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang bingung pilih antara sesuatu bingungi yang kaya sampajan sunnah istihara malam may tapae ang kayasa sampaya sunnah mutlak siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang
Ya na malam masa ditapai nak lauki hamala wa jenne na paki masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas samimati sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada ya roma kada iya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macikin ngokolangi itu. Kita coba gari nawa-nawa dia leta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Nawa-nawa gari. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si ukangana pada pasire. Rodan ni taro kumelo. Yalo kuran na lino. Iya na ruyala akali barakam makadadan ni paya dega gaule dega gal wala kota illa billah. Ipacikin ni ajewe kusuk jadangi. Napai pakanjaki silampuna adi napaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala napai singkaru akbar tumango ayan itu Allahu akbar kabir atau Allahumma ba'id baini ibaci pate bismillahirrahmanirrahim nasaba asanna pong Allah Ta'ala yang maraja pakkamase iya ko pengasih berarti tanya rupa to tamok ilalang dannya zahir dan batin ya dibaca itu bismillahirrahmanirrahim pagkamasina po ng Allah Ta'ala na lengi iyan na rin pangulo ar-rahmanir alhamdu sinin na papuji tapangulo ni makadato ko makadaki bismillahirrahmanirrahim maka di po ng Allah Ta'ala na puji atakwe na puji-puji ka atakwe alhamdulillahi rabbil alamin ang kay papujin na atakwe lokoria rahim na panas sa ipapujin na atakwe maliki yawmiddin nangakui ka atakwe iyaka na'budu idi mi pungusompa stain idi to mi puwonri mi law tulong ang ilaw ni talisari niyero aja ni paliwa babak ya kana budula ya kana stain talisari vi jadi iya kode talisari itu sampajange tala tujuan mi tapi iya ko talisari itu ya na tu nancaji ala kama gitu talisari pak aja tapala bawang ni na iya tu sampajange pakaka sa minalengi puangnya ni pak si pak bicara langsung apa pura ni nabita mak wala bisa pulo tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya ang kasih kiri tapi aide ang kabaca korang tapi de nah, yan na tu nakada tau pandrite komeko si pak bicara si bapuamu sampajak ko iya komelo kong mangkalingay ada-adan na puamu ang aji ko iya komelo ko si bawa puamu tapakoro ko. Oke makiro. Iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat du mi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwe pagkamasina po ng Allah Ta'ala. At dampangan na po ng Allah Ta'ala kuasan na po. Tau make tu pak ko nasawari tati uwe nangakuiwi po ng Allah. Si Jami ito nasa nabita masarolat din masampajasuna si sa burakan. Makiro, angkat tu ibadah pak mempuncuk magampang jama tapi matandre palana. Tahu make itu? Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tama sih apa matinro tu tentu to matinro. Daripada di ticamana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katiano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tempat cukup. Nagay, nasa napakarajay, bola nonri, makasige lori puan. Di na may makadadalino ko tilala masige, mamakon. Ang katawang ko ito pa po. Jadi yaro tingarangan na, iya ka na abudu, iya ka na stain. Maka di ko ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa ya? Pada itu ko maka di ko ng Allah ko, tapi materuk ini. Di na tumangin lokoro, iya ka na abudu, iya ka na stain. Napa ini na siratul mustaqim. Maka di, pada ko maka di malaikat. Ubi tahu pakai suruh dia magilaw na. Makon itu jadi aja tali tujuan sampajangnya aja tali tujuan.
yalay pakakasa untuk sifat bicara langsung penge, yalay pakakasa untuk panguloy kabutuhan ta, yalay pakakasa untuk buray bilasatta kongka. Yan natin lang kaya sampai ya sunah aja. Paham ya? Dito ko na ba natawid yero? Ha? Di na ba ada pak baca moni mo ya to? Moni. Maki juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Maka da iro ko ramalangi tapala mo jero pak dongan na rekotomelo buka di Allahu malakasuntu amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman. Yang kedua agak. Yang kedua engkau padona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki yaitu Allahumma lakasuntum pura pi buka di ba. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu sahabat semua batalatil urdu wasabatal aju insyaallah. Telah bahasa tenggorokan, marica ga 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega to dia na paham. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura yero napa ki milodong pura pi minung mandre cede napa langsung milodong maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagi yang berpuasa saat dia berbuka dan 1 kala di hari kemudian iya okwelino ya koto pura bilau nyokoro okku itu itarima pak dongang yang makan jalan. Cuma ini koto pura manre soromi sandre mesti koto pura manre cek na peminum di situ kita akan gelas gunakanlah berdoa pada ko maka di puang Allah Taala inun no jolo napa ko milau okuya gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh dia paham dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Untuk napatan si bau capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi 2 tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko cinampa sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuas parentaku. Inu no jolo. Pura minum pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan 1 di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan na ko tomanre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang ya roh. Namanya miro suku insyaallah suku. Suku. Jadi aku tulen ni tentu kami ya roh insyaallah. Jadi apa pasalanga mandre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke rumah. Edo kemudian kutu buka gunakan imilau dong. Ya ronna witiri. Mega to mahkun rena sapek ko ni pe ko to manasu. Na icoba. To na batal. Puasa. Iya ko tamay batal. Ya to do kami ba na pa ya sa na pa ya micuang itu tidak batal. Sabad din ma. Yani komelo ki amang ang kapapak guru na tomatoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misang makanja pa jena
rumbun na. Laitaro mi bali may makok yase na napay kamu ya kumalite berarti makanya apa jenat. Bisa ngang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja nih podamane makin manang kanisa mana. Ya saya kira ya no pengolongannya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami bertanya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz sekarang guru yang pakai sapi, pakai dia bagaimana? Pastikan dia. Apa? Pakai Magi. guru ya pakai. Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Ang itu najagai manang ni sinina buat dingi nasaba ang kayakini oleh guna tolak sukara rilene pongalatala. Jadi sehingga maka daya kumatingja kalau ki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mo mo gere. Nasaba maka da magi na ko ki buru elo. Maka da niat kumi iya cocok ni niat mo magay. Endo. Maka da oko tiaro sat ding kada magi na koro. Endo. Bangkal yang. Iya na ro na kada tau pandri te aja. Oko na bola mo mo gere. Napa ya kumuangga iya ro tau maka da wali illau do ngak bawan. Napa ko milau lau ko syari ki buruna illau do ngak bawan. Aja namo ko rumah gere. Pak ya ko tu ki buru emak gere nang kasina aji si oko tu masalah sih. Makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakang kai oko ni bola ta mak gere. Cadong tilau do ngangier. Makiro, itu yang lebih aman. Pandrita tapi denenya mananna. Dua telu mimah kada. Wadi tergantung niat. Tergantung niat. Ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to main lo doang. Ilo doang ngiro to mate. Napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak tidak masalah. Tapi maka de to pandrita iya nu makiro macapa. Macapa batungan na siwali tamarana ka siwali ko salama itu ya nanti jadi makada let dimui ko aja itu jadi ya non riwat di tasal sampai makada angkat tutupan rita matika dena na melo romak yan namo ya sange milaw dong loki haki buru ko milaw dong into mate apa bikine ganna ipa dong ang ko bolay pa dena ni suro na bitalo masyara kubur pak kurang aga do ana na bitah kurang aga. Namo ade no koki buru itu dona tapi magi na loki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi koki. Sabita lagi suruh. Kanyi di umat nak nabita. Lau to ni. Ini nih berita paham. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak ada. Oh iya. Karici di monde. Iya. Mari. Sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, pertudanan biasa berpura to yang buka puasa. Angka to kada mata, libre to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ure ma jenne tawe na pamandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hades narkoto mandre agagapura itunu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate,
kang langsung mana sunnahkan berwudu. Angka to hade sama kade ko pure man daging unta kak deto gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging unta na perdabat ka to pandite pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na manre mana gi daging unta na pang kemetu ji make na biter pure manre daging unta lo mana mak jene. Termasuk tau pure metu onak lo to ni. Tapi dia kan tu apa tahu pura ini manre daging unta suruh mak jene kada Aisyah ide apa pura manre daging unta nabi tadi nak jene na lo masih mas sempaja maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emna hindar ka dia nak cocok makan nabi nak metu lo mak jene matandran yo pokok maka dari sini na pura manre daging unta lo mak jene termasuk metu lo to ni nah makiro jadi kadang hadis itu kan sahabat seperti itu. Pak iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berkaitan dengan syarat kubur. Dan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih di awal terkubur. Kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana kalau kita panggil ustaz atau kita sendiri? Maki iya rupa dongengi ang kami dina yakin nasa maka deji ni terima ku ya milodo magay nasa naliwa egan na dosa ako esa ka makoro andre ku tam masala sampajak ku tam mapkapo pokok na deji gaga jadi ay iya ko iya milodongi tapangala je dena laba hingga maka day ay ako meloki amang puimang itarima don aga padahal day turisang ako to nga ga makanya maka day to pandrite wa di say titip ititip ipodami kada tade milaw tulong nga tabacangi Fatihah tomotok ko kiranya apa ayat dibaca ko masuki buruk Fatihah Kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilodong itu Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumegai pakadawani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akada tapassalamaka nga tau mati ku tasagena ya runa adam pengangisini na atas salana palepi-lepi amalak madecen pasukur nga amalak na din suku makomero ya ko din nagabaca ya banaro asalawa bawa ni napatilaw dog aboloki we tak bolo maka angka gadalele nangka nabita lansus bolo iki buruk nanakna bidin yang mana na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi cabila dito nangka sunnah salamanya tabahanya itu sampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kenek najamai materu mencaji wajib tabahnya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang yo pokopure na pigaw na panatedi yo pokopure na pigaw na padet to kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah ia na tu manrewe pincara sepincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak atasnya di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes losap pa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang napun lolo ni limata memal lolo ni bana nabi tame jepu ina kada gaji kada isaba pincara ko jadi itu kada biawa tapi tanya puarang iya itu tu pincara menre iko nama leba maka day tak dina paterui dinanre maka day sahabat panglima kangero harak gaya Rasulullah makin nabi tak ide tu di minang kawan ya aku tu jadi nak andre tu nabi tak nagan rusuk nyona tahu nanre ni yang tu jadi
dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh. Nah, itu jadi makiro tapi ada lesan. Padahal itu bukannya situ. Itu bukannya masalah tuh kok kita pandrita. Angkanya itu tuh pandrita paharang. Apa ya nang kagak hidup di dua alam, maka itu tidak boleh dimakan. Nanya bukannya dua alam, tuo ko putanang itu tuh kowe. Ah, sehingga engkau dia nandre bukan. Yang kata maka ada dewa nang gina bukan. Ya serae dimo. Jadi iya kok ya ini benih bawang. Duan rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar. Dua agak-agak perlu pasangan khusus ki. Kiro Nabi tak maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasadi ila niran. Nanigi tau Mario marenu. Nasabakna pulinna ulan ramalang maka ia tu tahu na harangan ipo ng Allah Ta'ala nagisa tinaraka kawatin. Man soma Ramadanan wakti saban gufira lahu ma taqaddama min sambi. Iro tahu ang nariko ang kay mapuasang ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana. Yan telah. Jadi situngan nakatelu ulah Pak. Makadai Nabi ta syahrul syahrullah syahrul sya'ban syahri syahrul ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulala ia ulas sa'ban ulan na nabita malang ulan na umat na nabita agama nana ia ketoma bicara amalan ia ko ular rajai ipegai istighfar toba ia ko ulas sa'ban ipegai masalawa lori nabita makanya ulan na nabita tuh ia ko ulan ramalang banyak minta lakukan ibadah khusus. Ayan na to ampay puasa sampai jam ni solat tarwih pasti salah. Lengi tu sampai jam ni lengi solat tarwih. Ia ko solat tarwih ramalan ni jamah. Ia naliwangi ramalak dia ni jamah. Ia ko sampai jam ni selama 1 tahun penuh. Nah, jadi ia ko sampai jam itu solat laili asana arwa rakana tambah lu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih 20. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa situngan nade ia sampai jam penini arwa rakana. Dia itu nak ke solat tarwih kami solatul lail yaitu ampai arwa rakana mega tu tahu nasa de angka hak desa na nabi teh cocok ni ya roh hak desa mak bicara sampai jam ni maka dari Aisyah nah tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat tapi ia ko tarawih 20 rakaat yaitu ampai Pak Oko Makkah sin rakaat tarawih na teh 20 Masere 20 Madinah 20 toh Indonesia si garu-garu yaitu makwir Indonesia jadi tidak usah diperdebatkan ya komeki male ruarakana berarti sholat malam ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat tidak usah diperdebatkan ya, ulama sudah bahas itu kemudian tuh sampai kami tentang makan sahur subuh maka dia nabita maka kan makan sahur kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara biasanya sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh jadi kira-kira maka dah 10 menit 15 menit melona tama subuh ya tiasa waktu sahara iya na waktu yung rimanre iya ni kiolo na nyero tanya sahara sana manre tani tapahan itu makanya maka dia nabita akhirkan
Mesengirkan capak namun roy mendre. Tanya itu ya, tapi aja tersalah paham. Itu ya imsak pinapa kak mandre subuh. Imsak pinapa kak mandre subuh. Tapi makalasi kak. Makalasi mandre moka jolo. Tapi dia jam itu biasa saya makan. Jam 4 biasa mandre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napaka subuh ya ronak mandre mama. Paham ya? Nah, magini pakoro pak. Itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor sidi lolongan ya palana nasabak kita makan di akhir waktu itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai Nabi. Yaitu Nabi teman subuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Minum hijau CDW. Napa minum mandre karoma teluk. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kena bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. 5 pitu asera 10 sidi 10 5 makoro kurma yo pui di bese gan rusuk bami ya ko macam ni cening gai ndak itu sunnahnya dikasih ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin sedih maka dawat tua galungan aja mau terus saya puasa tak, tapi cara teman subuh. Cara itu sahur saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu talay yaro nanre tejepu ite sampai nanre mate kewe talay na petimau kemudian dia mah ibauna dibaca salawat na payanre kasarana ya nantu na kadapan re nyawam supaya dia temu dodo nyawa ko temu puasa. Kemudian alasi yang kedua aja tapi si bapak kanreang alasi yaro nanrewe kemudian aja timawi cukup yanre aja na tuman napasa napi baca salawat napa yema ya itu nak ke depan ruhmu. Ya napa ya alasi, napa yang biasa. Maka telur. Nah tuh jadi pertama, kedua, ya itu nak ke depan watak kalim. Agak guna apa? Namunya itu telur tanri gana tuh. Angkat tuh biasa kumapuasa nasa itu ya umaliwasa mendekam. Ukui wae na kunci na mati itu. Angkat tuh nasa ya dia tuh siya kupura buka umadodo. Dia uli marigagay, berarti nyawan. Namun tu si kiri nang kata apa? Angka si kiri na napasa, angka si kiri na ruwe, angka si kiri na rahasia. Si kiri na rahasia ka si kiri Nur Muhammad, si kiri na ruwe kay polo ko Allah Taala. Cuma dia bahas ya. Lima tu kiro tak cukup si kiri biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Napa ki manre? Kuncinya aja tepak genak balik timpu tak. Paganji. Maka dawa mawatang itu sas. Den rulek dila ya kode tu hilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu napa ki malanan recede na minut tabage telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir dena gaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na yaitu we ekoyomangi mapella maceke usaha matem yaitu pada we selet tu ilalam yaitu yaitu pak namu dua ngeso tadi ini udah na merigaga yaitu we si jaji ngetas yaitu mempelai tamai nape tate 10 rakoni.
Hukum itu monro kuncina. Madari gitu maka dah. Majisa di madari kak ma puasa madari itu dia pernah tengah susah di ngorakong. Madari itu menyamas di letu rewe dia rakong. Hukum itu wae dia ni mini pahangi di pacapuran na yang mak. Jadi aku tamai nama palat tahu lagi pe amang. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia nama rigaga. Namo turu pusa emaga dia nama rigaga. Tuli menyama pape nading tu dalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir dia na tumang puasa ka kumani je. Mage nasaba iya roses sana Pak nasa tumak balu sesuki turu pusa emaga rakongi. Pak takapomanang pengeli kadaka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa. Ya mu kau makada meki nama dari marajing. Ya bana tu tak pakai. Ya kau de nanya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata ko kadangata ko asia ngangi. Kumoto ki weden to sempat makan sahur. Tu kabani lilata ko capat na kadangata tabace na atay na katelu. Napa masalah cica napa yema. Itu boleh dikatakan orang akan di akhir zaman kala hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal lah. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Itu ngesan rekosoi tapi 5 penenan rekon nih. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilag gala sekota kalebe. Melu ilag gala. Jadi satu hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nasaba racume matonan redarai. Maki itu. Racume matonan redarai itu. Apa itu watak kalepa iro sarap kabi matia sel sarap. Iro sarap nolai darah iro saluran darah itu nolah. Iro darah Pak asos macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Iala kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumulumura bandrena. Do macare pa. Jadi iro darah mako mati itu otulinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tuma puasa nasaba de gaga andre darah nasaba de na tumandre iya na ronalo kue wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasaba racume mato nalaga. Yan na tu ampay no tu timbong ama puasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo. No. Tapi ya ko hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 meni kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ya ko 20 na ke atas menre pe matimbangan itu. Yan na tu ampay nasaba ya tu ampay maka dan nabita saumut tasihu. Puasa ko sa rekom mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasaba de na pahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Balas denda de to ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak materu. Nalam yang kanguluan na nasanre na patulin imputan cica cagoren. Ini masalah. Itu makiro makanya itu Nabi kita dalam hadis Imam Bukhari, Islam orang beriman itu makan dengan satu usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk nah. Iya tuh kotona dena mega nandre. Kota makanya tepat. Dena meto na metaman re mega tuh. Kata magala manre maka de gorota malam tepat nih. Ya. Itu. Jadi oke itu. Dia tahu makan. Tahu pandris babu. Makanya nabi ia tu tahu mata apa cik dini perlu napake komandre
satu usus. Dimi peruna na lisari. Yo po tu kapere si bataw muna pi ko manri pitu peruna na lisari. Gitu. Jadi tandai itu to pandri tadi itu namanya kan andre cede. Yo pui di bahasa stase hais magala ki manre. Patannya apa ulama tuh. Kita perhatikan. Makanya termasuk guru Takek Jabdur Rahman Abodani kemarin. Oh itu guru teman dari kata lu minajapu kutu penewe nala ni tahu. Kata lu minatimpu na pak jadi. Nasaba si dimetomi peruna nalisari ia rosesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapasai dia leta makoro. Deh. Jadi harus dihamba betul agak berat ini. Hukum itu monro pak kuncina. Iya na ke angka pak disengang ulolo ngaserekna soko guruta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia na guruta Kalipak Baja. Asyik pulo na apa tahu umurna. Cicak bam malasah. Mito manimate na ipasa lo rumah sakit. Ciat tama tapi ipasa. Agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari informasi ini dari keluarganya, dari anaknya Guruta. Maka dia itu Guruta Kalipak Baja. Ya namelo matinro pasti man repeje. Ya motoi langsung man repeje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa JW Pak Buralada. Jadi demeto na sugi. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatarip. No pinapa tapat jay. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam. Kak purani orang pengat to. Maka daya kopat je nakana nomor si dega gatau ko manre pa je cede na pamanre pure manre si pa je cede si macca ya tu. Ba don Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore pa je cede na cerdas otaknya. Yang kedua, dia tu kagak cuna makan manre mi pa je na pamanre. Makanan apa buelo na degaga. Yang ketiga, degaga aron itu nakan dalam syahwat komandre pak jena pamandre. Itu berkah apa? Itu. Jadi hanya garam itu. Kuna pahang itu berakana luar biasa. Itu pas sidak kana metode Ibrahim. Patarui jadi ia matu tak jadi ia komatarawe ki 20 rakana natako magwitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Kupura nikmat tarawe 20 langsung nik mawitiri supaya talolongan apalana mak berejama. Mata do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa bersirina daraja 20 pilong atau mak berejama itu mas sampai jadi dia betul kan ya rosi dia daraja dia necik dia pelang Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko sulina pangala taala itu satu daraja jadi ilolongan sunnahna berejamaah ya lai berejamaah jadi ya ko moto ki matu mas sampai jatah aja na tawitri Pak Marani illa billahi dia nawat dengan kedua tepiri si wani. Tapi aja lalu nade tawitiri. Aja lalu nade tawitiri ya, awitiri ki.
Pamakir yang tidak berwitir tanya golong aku. Namo sirah kami. Yaitu Abu Hurairah ipoda memato aja lalu musalai witri menamu misirah. Jalalo. Diri sebab ya komeloki manca jiwalinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai Allah witri. Dasa ki upoda maka dia nang katau ma witri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele. Pak dijaga. Nah itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan. Pura berhubungan. Nah melo manre subuh. De apa pana pura dio. Kada di moga wading. Ajenne ki jolo. Napalo manre. Aja mo tadio. Magi dato mak jenne. Angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nanre aroane na kutui na kunrui dale na patapulosona. Makanya kita aja apa lo kama kita puat tuh. Jadi ayat tu ajun nurangi nareko ajun nurangi na to manre subuh. Namode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Jadi kene dena to me pajas subuh namo atangas so kita dio. Cuma nasabak melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Makiro? Tapahangnya? To ajun nurang na melo bu ajin ne bawani. Tapi ya kau pikir namo de tu majenne. Lobani manre. Cuma iya kau hikmah maka de ajenne ki. Nasabak na kunrui dale patapulosona. Nah kira ini kami tolak. Iya ni kau berhubungan ni kosoi mapuasa. Makunraya de gaga dan dana na tolaiban mici di puasana arwanewe 25 puasa berturut-turut 10 na sona maka damagi na rumatola pada pade melanggar maka de guru tapak prokuresiahab na tama bangkungi ukuwanuna kode na lempu jadi bangkungnya salah tanya wanun nah tapahan nih maka itu yampai arone yaling kafat maka itu sitongan apa tapi iya ro tau pandrita Pak termasuk Imam Malik angka lelep pendapatnya leleng. Ona Imam Syafi'i memberi makan kepada 60 fakir miskin, berpuasa 60 hari berturut-turut. Iya kok Imam Malik de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona. Imam Malik jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namo de na berhubungan tatain na pulo na mutolay. Magay Imam Malik napakalu akalan na. Nasa ngang kamabot ti paru makalasi. Ninong ni Jolo na paberhubungan. Coba kira. Kung timparu makalasi. Jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa. 60 no tolay tapi ako minum nga Jolo nga kaci di no tolay. Sehingga maka day Imam Malik pokok na yan mo batal kag puasamu tatta mo tolay 60 na sona. Pa iya ro nakita ro maka nang rumah tu makalasi. Itu kere. Imam Malik tapi tau pandita kaliannya dia napake Imam Malik to ha. Maka day Imam Malik pokok hubungan ko mo batal ka lagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tata na pulo na mutolay. Pak makalasi matur atau makalagi.
nalada gatau mapabuti ko nalada nalapasan lo minu aja na pertama kamara berhubungan di menina tolai apa pure minu iteke ina ro nakade mamali de pokoknya ia mun rusak puasa muci di 60 namun tolai gitu ya ro demi menjaga mengakali agama makiro ini mesti paham ya ro itu kaidah fikih. Kemudian ia tuh ketoma sikat gigi ketoma puasa dena batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntik kecuali insulin batal kok insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal nah, ia kok masih kak gigi deh mereka nah, ia mi kok makalimo mo kicica katalu talu ay cica tema idu ay masalah itu itu deh jadi ia mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo ia kuidi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na labi mo tidak patamay we inga de aja na tama pak jalo mako ka de na marigaga ia mi ko talay tiro ia tu tali tau natung kapah tau natung kode to natung kay de na luay itu batal ka puasa de ito na talua de na ba kadai iya mi tapi ang kami to pandrite to kada pokok na iya mo talua maka dito pandrite te kuno pe tau buncang ni itu madari itu ko to masola da na rokok tappa buncang batal dito puasa na natung kayero yomi kana koti tiga ro na itu masalah dia membatalkan nak mak cak mabuk kendarakan natung kai makanya itu tidak batal dia mi tau natung kai kiga satu natung kana tungkat koti tiga ro na talua batanung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi iya tapahangnya manontong anu makaleleang ay mas aja lebih mui ko matinro ki daripada menontongi anu makaleleang lebih mui matinro mak neko to menonton kecuali menontongi pacarama dan marigaga tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy maka ya mapa mulai makalicu bukan kapita manang yang kemana ha iya jadi ya ko meki amang iya na tu nakada tau ko mas nah makadai anno al ibadah tinre ibadah jadi ko tau matinro puasa ibadah hukum Indonesia itu tanya hak desa tau pandrita mi paui maka da manang ka makyat palat tinro na magay yero tau pandrita yero Indonesia tay monro lat dia mangi ko matinro ini pak iya na mas subula matanang ka tau baju calepa na ita diskusi puasanya itu atin rumawan no apa de nagado sana te na masalah de to gaga ito makiro yan na to nakada tinro ya ko de na tinro wat dingi pulu dosa ya ko matinro makuram ya palan makiro tetap masih makan maka dia nanti tayanang ka umak kumak jenne loliu nasi kiri gang kata de paringarana siak jangi matinro se tuna idila masam paja itu kan jana ko tumak jenne na pato masikiri na tak de paringarana baca la ilaha illallah gang kata de masalah apa talu tu agaga pak mana salat tu
Nomor si istighfar, mana seletu. Yang kedua salawat, mana seletu. Yang ketiga, ang kataw pandiri tatambay wi, masjidak ka ko taw kasya sila da. Mana seletu. Namo puji riale mo ko taw kasya sila da to nga mo sidak kay latu to. Jadi mana makia palang istighfar, mana sah. Benar. Mainak tuhibbul afu anna ya karim. Ya dipakai. Mag apu, ya sange al apu lay tip, lay susu, lay kare. Ya kumaka de istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kamido sa ilalat tatong ko. Ya mi kumaka de al apu lay kare ni mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak dosa dena tutu dosa. Ya ko yen tu maka ada al afu, makanya itu Allahumma karina dipakai nah sabak lat gami mati. Nah, ya kuitip eksmi istakpara sana. Ya sang istakpara menutup yang ada. Nah, itu pada koto maroki na salam malakitip eks na paiwarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputi pay tatday. Ayo po ko ikare itu sampai sampai jangan malagado sa pak makaday Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, malagado denatong ko sampai madari maringa papena dinate ko pure masempajang. Kada we maringa sa DJ ko pure ka masempajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak Yaitu isa na samruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajange menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50. Dega gatau lema isa na 50 kecuali Nabi ta. Ia sahabain ke 40 ni. Ang katau 40. Dega suku Nabi ta mulai male 50. Makanya ko itu le male isa na sampajange rupa 30 30 nah. Ya ko de itu le 20 nah. Ya ko de mo patul le male 20 10 nah. Ya ko de itu le male 10 na mo 5 mi. Ya ko ya ro 5 de to patul le 3 nah. Ya ko 3 de mo patul le cik nah. Maka dai si Abdul Qadir Al-Jilani mo cik dimi isa na sampajangnya nulle malatawe nina pake madece salama lino latu akhirat cik di bawah pala ikut tulle mali 10 tanya 7 watta itu sampajangnya tanya 7 watta iya tu sampajangnya ipa Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si denre pakakasa. Iya komelo ilang ngiri patolo katamu pakeni. Ya komelo pala kamakoro. Jadi ala ni ro katangi, ala ni ro pala tanya ro sampai ala ni tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala na tumilaw itu kange ya na to ampay ang kamana sampajan nagagay niloki joka sampajan na mo sa pirasan na yukun itu ilaw puang eme ka joka pasalama ka ako takut kay itu in kalasa din na mesa o kulas sawal matu tajam namanya sholat sunnah utama kapuran yung podang bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kaya sampai sunnah istihara malam ditapa ang kaya sunnah mutlak siagi yule jama don rakaci di bersalang tapa nak lauki hamalau pakai ya iya rokoto kata bere lapas samimat
tui sinin na wadding ni mak ganggu. Ada iya rumah, kada iya na kokoto kata bere na ipacikin mi mati ada ngero pada ni ko to macikin ngokolangi itu. Kita coba gare nawa-nawa bialeta. Siagan na tau ko isa na lino. Nawa-nawa gare. Siagan na kulino. Tanna pada mi kasi si batui o ko tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran na lino. Iya na ruyala akali baraka makadadanni pa dega gaulle dega gala haula wa ta illa billah. Ipacik sujadangi napai pakanjaki silempuna adi napaki kata bere yitai alewe menre mangola ta'ala. Napai singkaru akbar. Tumangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabir. At Allahumma ba'id baini. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala yung maraja pagkamasi. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to. Tama. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pagkamasi na po ng Allah Ta'ala na lengi. Iyan na rin pangulo. Ar-Rahmanir alhamdulillah papuji. Tapangulo ni. Makadato ko makadaki Bismillahirrahmanirrahim makadiri na puji atakwe na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi rabbil alamin. We ang kay papujin na Ar-Rahmanirrahim. Pasay papujin na atakwe. Maliki yaumiddin nangakui ka atakwe. Iya na abu ipungusompa. Wa iya ka nasta'in. Iditomi puwonroy milaw tulong. Ang ilaw ni talisari paliwa babak. Ya ka na budura ya ka nasta'in. Sari. Jadi iya kode talisari ya tu sampajange tala tujuan ni. Tapi ya tu ya na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari pak. Aja tapala bawang ni. Na iya tu sampajaga minalengi. Puangnya ni pak si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulo tau de pagaga ala makanja nawat di simpusi sa si bapuangnya angka si kiri tapi ide angka baca korang tapi de yan na tu nakada tau pandrite ko meko si pak bicara si bapuamu sampajak ko iya ko melo ko mangkalingay ada-adan na puamu ang aji ko. Iya ko melo ko si bawa puamu tapakorok ko. Oke, iya sanya tapakorok dia ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulwe napay na wana uwe pagkamasi na pong Allah Ta'ala. At dampangan na pong Allah Ta'ala kuasa ko. Makitu pa ko nasabari tati uwe matana nasaba nangakuiwi pong Allah Ta'ala. Si Janni ya tu nasa nabita masarolat bine masampajasuna si saburakana. Makiro ang dapat mapuncuk magampang jama tapi matandre palana tahu make itu. Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tam masih apa matinro tu kotame belum tentu to matinro. Daripada di mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas amput. Di katu tahu Pak Taman tempat cuku ngagay nasaba napakarajay bola nonriye makasibel lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masigi mamakon. Angkan ko tu Pak Bu. Jadi ya ro tingerangon na iya kana abu dua iya kana stain. Maka dia po Allah Ta'ala sudah satu hambaku dan itu hambaku apa yang dia minta. Pada itu ku maka di Allah Ta'ala ilau ko tapi materuki di. Dia na to mangilo ko ya kana napa idi na sirat mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilau na. Makon itu jadi aja tali tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Tali pakak kasa untuk sifat bicara langsung pengi yalay pakakasa untuk panguloy kabutuhatta
ya alai pakaka sa untuk burai bila satta kongka. Ya na tenang kiasa sampai ya sunah aja. Wah, itu mana bana tahu jero? Hah? Baca baca. Moni ya toh? Maki, ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Kada iya roko ramalan ini tapalak mo jero pak dongan na kotome lo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika attartu birahmatika ya arhamar rahimin. Eta zah ditapla ero maki yaitu Allah tum puri baca karena di situ bentuknya di ilmawi bentuk lampau sama itu sahabat semua batalatil urdu batalaju insyaallah telah bahasa tenggorokan marica gadaro na tede pura minum. Nah cuma mega tau dia paham iya komeki buka bismillah ki napa baca doa walaupun itu ada mendaifkan Allahumma barik lana ko pura yaro napa ki milodong pura pi minung man recede napa langsung milodong dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada dua bagian berpuasa satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian iya lino ya koto pura buka ilau nyokoro oku itu itarima podongan yang makan jalan cuma ini koto pura manre soromi sandre mestinya koto pura manre cek na peminum di situ kita letakkan gelas gunakanlah berdoa karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun no jolo napa ko milaw o kuya. Ini itu dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu? Si bawa tu capak na ko to manda subuh. Waktu sahara itu kutuk itu. Jadi dua tu waktu makanya lada antara menjalan koto pura mandre subuh si bawa ko pas pura ki buka. Itu ya ko pura ka buka monro ka joko ti cinampa sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kada we pura ni mapuasa taku na piga parentaku. Inu no jolo. Pura minum pada ko makadi pong Allah Ta'ala ilaw no. Waleko. Kami matu taruang ako kulino. Engkau pas kumato ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Kau pura nih buka ilau nih. Yo pidi mat na kotomane. Tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robo ngerang yero. Namanya mero suku insyaallah suku. Suku saban gufiralahu ma taqaddama min sambi. Ia rotawe yang narik ko angkai mapuasangi ulan Ramadan dengan penuh keikhlasan. Maka ya dampengi dosana yang telah lalu. Jadi sitongan nakat telu ula Pak. Maka dai Nabi ta syahrul Rajab syahrullah. Syahrul Sya'ban syahri, syahrul Ramadan syahrul ummati. Jadi ia ular raja ulan na po Allah Ta'ala. Ia ulas Sa'ban ulan na nabita. Ia ulan Ramalan ulan na umat na nabita. Agama nana, ia kutuma bicara amalan. Ia ko ular rajai ipegay istighfar toba. Ia ko ulas Sa'ban ipegay masalawa. Kalau nabita. Makanya ulan na nabita tu.
Ia ke ulan Ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Ayana tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih. Pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Ia ko solat tarawih ramalan ni jamah. Ia naliwangi ramalak dia ni jamah. Ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah, jadi ia ko sampai jam penni itu solat laili asarna arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya rumah kiro. Tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta. 20. Ah. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa sitongan nade. Ia tarawih 20. Sampai jam penini arwa rakana. Makanya tu dia itu nak ada solat tarawih. Maka dami solatul lail. Yaitu ampai arwa rakana. Mega tu tahu nasa de angka hadis na nabi te cocok ni. Ya roh hadis mak bicara sampai jam penni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat solat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Nih, itu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Itu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male ruarakana berarti sholat malam. Ya komeki male matarawih berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampaikan tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dia nabita maka kan makadani je makan sahur kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Ya naro waktu yunri manre. Nah, iya niko yolo na yero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Disemesangnya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tasal paham. Itu ya imsak pinapakak manre subuh. Ya, imsak pinapakak manre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi, manremo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa manre kak. Nah, macawe pimatu watue, maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu, si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napa kak maniak manre subuh. Ya ronak manre mama. Paham ya? Nah, ada magi di pakoro pak, itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor sidi lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi, yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cek dewe. Nah peminuman reka roma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre kan nak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh ko karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil. Kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5. Makoroh. Kurma yo pudi bese gan rusuk bami ya ko macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti apa upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na waktu puasa to aja mau taruh sai puasa tak tapi cara taman resubuh. Cara tak man resubuh.
Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Puraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, talay yaro nanre, tejepu, ite sampai nanre mate kewe talay. Napati mau. Kemudian yemma ibauna, dibaca salawat. Napayan re kasarana. Yan itu nak kadapan re nyawam. Supaya dia temu dodo nyawa ko tuma puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tepa si bapak kanreang. Alasi ronan rewe, kemudian aja timawi, cukup yanre. Aja na tuman napasa, napi baca salawat, napa yemma. Yan itu nak kadapan re ruhmu. Napa alasi, napa yan re biasa. Akataluro. Nah tuh, jadi pertama, kedua, ketiga. Yan itu nak kadapan re watak kalem. Aga gunana pak, namuya itu taluetan re ganna to ni. Angka tu biasa ko mapuasa nasa dito iya umaliwasa mandakama. Ukiway na kunci na mati itu. Angka tu nasa ya dito siya iya kupura buka umadodo. Di uli marigagay, berarti nyawana de na pandre itu. Namo to sikiri nang gato pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia. Kasikiri na rahasia ka, sikiri no Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko pong Allah Ta'ala. Cuma diubahas ya. Perdi ulu kimatu ko yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timpu tak. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masoma tu napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu wena al kausar. Yaitu we ikuyomangi mapella maceke. Usahakan ni macake pitamai matamai itu pada we saelet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah na marigaga. Yaku yaitu we si jaji ngatasan. Yaku mampalai tamai nape tate 10 rakoni. Hukum itu mon rukun Cina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong. Madari itu menyamas di letua rewe dia rakong hukum itu we dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yama. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia na marigaga. Namo turu pusa ewaga dia na marigaga. Tu lima nyama papena dingi. Tu lima cekek oleh lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emaga rakongi. Pak takapo manang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa. Ya mau dipakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing. Ya bana tu tak pakai. Ya kau de nanya tu tak pakai. Tata tu bani lilata kau kadang ngata kau asia ngangi. Kau moto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu bani lilata kau capat nak kadang ngata. Tabace nak atai nak ketelu. Napa masalah wak cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Dong. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekon nih. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak gala seko tak kalere. Melu ilak ga. Jadi
Itu ampai satu hari pertama letu 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nasaba racume mato nandre darah. Maki itu. Racume mato nandre darah itu. Apa itu watakale pak yero sarap kami mati asa sel sarap. Yero sarap nolai darah yero. Saluran darah itu nolah. Yero darah pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Yala kalibarakang nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumulumura bandrena do macarepa jadi yero darai mako mati itu sarate ya kotulinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah gunana ko tumapuasa nasaba de gaga andre darah nasaba de na tumandre iya na ronalo kwe wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasaba racume mato nalaga iya na tu ampay no tu timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no tapi ako hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman itu no antara 2 kilo sampai 1,5 kilo tapi ako 20 na ke atas menre te matimbangan itu. Yan na tu ampay nasaba ya tu ampay maka dan nabita saumut tasihu apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to nasa malasa maya ko mapuasa. Edo nasaba de napahang. Makiro tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngasanan rekosoy tapi si pulumana bepay ko rewengi nambak matero. Nalam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren itu yang jadi masalah itu makira makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dari orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus agak masuk nah iya tu kota umatanre tapak na dena mega nandre. Kota makanya tapak na. Dena beto na metaman re mega tu. Yan ang katau magala manre maka de guruta malam tapak na. Itu. Jadi oke itu. Deto wah kana. Tuh, tahu pandre ini kan hadis babu. Maka de nabi iya tu tahu matapa Cik dimi perlu na pake komandre 1 usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si bataw muna pi komandre pi tu perlu na nalisari. Makito. Jadi tandai itu to pandre tade itu namanya kanandre cek de. Yo pui di bahasa nostase hais magalak ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu makanya termasuk guru Takiyat Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nala ni tahu kata lu mina timpu nala ni tahu pak jadi nasaba si dimetomi peruna nalisari iro sesae tatutu sehingga syahwat makannya berkurang makiro aja mau tapas saya dia leta mangkoro jadi ini harus dipaham betul agak berat ini hukum itu monro pak kuncina iya nae ke angka pak disengang ulolo ngeserekna soko guruta Ki Haji Sodik di pare-pare ternyata itu rahasia na guruta Kalipak Bajah asera pulo na apa tahu umuruna cicak bam malasah mito manimate na ipasal lo rumah sakit ciat tama tapi ini pasah agar rahasia nah ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya dari anaknya Guruta maka dia itu Guruta Kalipak Baja ya namelo matinro pasti man repeje ya komoto lasuman repek JP emang apa minum ternyata itu pak di kitab ada
Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demetona wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tatari Pak jenopi. Iya. Iya. Nopi napa tapat jewe. Itu supaya mancaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre Pak jece de na pamanre pure manre si Pak jece de pasti maca ya tu. Nasabak don na Ibrahim. Maca tu. Kong kana tamelo ki ko maca ita sore manre Pak jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, dia tu kagak tahu nak keracunan makanan komandremi Pak Jena pemandre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dega agak aron itu nak dalam syahwat komandre Pak Jena pemandre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi iya matu tak tala dasar. Jadi iya ko matarawe ki 20 rakana natako mawitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura ni matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fassi bisa berserina daraja 20 pitu daraja nalolong atau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia betungan nih harus dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondo na Allah taala itu satu derajat jadi ilolongan ni sunnahna berejamae ya lain berejamaah. Jadi ya komoto ki matu mas sampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dingak kedua teh mawitri siwani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi teh siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji walinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witri ki. Dasa ki upoda maka dia nang kata ma witri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalele. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan wanina na melo manre subuh de apa pana pura dio kada di moga wading ajenne ki jolo na palo manre aja mo tadio magi dato ma jenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre arone na tui na kunrui dalle na patapulosona. Makanya ajen neki tapi aja jo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watu Jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurange na reko ajun nurangi na to manre subuh na mode to dio sitongan na to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio. Tapahangnya? Iya. Jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas sopita dio. Cuma nasabak melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Nah, makiro bahangnya. Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko piki namo de to majene. Lobani manre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dai ajenne ki nasabak na kunrui dalle patapulosona. Nakiro idi mani kaya kami tolah. Itu.
Iya miko berhubungan kuasoi mapuasa makunraya degaga dandana na tolaiban mici di puasana arwanewe 20 puasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suruh matola makunraya de na pada melanggar maka de guru tapak propure sihab de na tama bangkung ni ukuan na ko de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanun na tapahan ni maka itu yampai aronewe yaling kafarat maka itu situngan apa tapi iya ro tau pandri teh Pak termasuk Imam Mali angka lelep pendapatnya leleng ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya ko Imam Mali de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Mali jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namo de na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Mali matandre kalena napakalu akalena nasangang kamabot timparu makalasi minung ijolo na paberhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa 60 no tolay tapi ako minung nga jolo na paberhubungan kaci di no tolay sehingga maka day mamali pokok na yan mo batal kangi puasamu tatta mo tolay 60 na sona apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi itu kere iya na ro alasan na Imam Mali tapi tau panditalannya dia na pakai Imam Mali to ha maka day Imam Mali pokokna berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta 60 na mo tolay Pak makalasi maturo na isame man Imam Mali kadang kamato tau makalagi ko butim pari na macina lakda ha Pak mega tau mapabuti ko mera malang na macina lakda na lapasangi lo minu wesi kaca na patama kamarae berhubungan ci di manina tolay apa pure minu iteke iya na ro nakade Imam Mali de pokok na iya mun rusak puasa muci di 60 na mutolay gitu iya ro demi menjaga mengakali agama makiro ini mesti tapahangnya ro itu kaidah fikih kemudian iya tuh koto masika gigi koto puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntik kecuali insulin batal kok insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal iya ko masih kak gigi deh mereka iya mi ko makalimo mo kicica katalu taluai cica tema idu ay masalah itu deh jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko to majenne maka na wat diga to makalimo mo iya kuidi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na labi mo tidak patamay we inga de aja na kasunami levi caban ni lima na pay patama pak jalo mako ka de na marigaga ya mi ko talay tiro ima ko ay masalah itu jadi itu penting kemudian iya tu talua taunatung kapah taunatung kapah talua iya ko de to natung kay de na batal ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa de ito iya ko mangutoy na mabo na talua de na batal kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na yamu talua maka de tau pandrite tiko ni tau buncang ni buncang itu madari itu ko tau masola da na rokok tappa buncang batal itu puasa na
Kade natungkai yero, yomi kana koti tigaro na natalwa, itu yang jadi masalah. Dia membatalkan. Nasaba alasan nak maka dia kau tahu buncak kade natungkai. Tahu mabuk kendara kade natungkai. Makanya itu tidak batal. Jadi iya mi tahu natungkai, kaya satu natungkat koti tigaro na talwa. Ah, iya tu. Membatalkan puasa. Manre minung mak bele dek to na batal puasa tak diskomi. Iya. Tapahangnya manontong anu makaleleang ay masalah. Aja. Lebih mui ko matinro ki daripada menontongi anu makaleleang. Lebih mui matinro. Makepalan ni ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menontongi pacarama dan mereka. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka he guys na HP makokoy. Maka ya mapa mulai makalicuboy kang kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya komeki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah. Makadai annaumu saimun al ibadah. Tinro na tau mapuasa ibadah. Jadi kau tahu matinro mapuasa ibadah. Hukum Indonesia itu tanya hak desa. Tahu pandrita mi paui. Ia kora ini cawaiki koi paui maka da manang ka makyap palatan tinro na magai. Ia rotau pandrita riolon purani na buktikan. Maka dia koki Indonesia te monro lak dia mangiku matinro ini ya kode. Pak ia namas bulak matanang ka tahu baju calepa na ita. Diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de negado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro yan na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama iya ko de na tinro wat dingi pulu dosa iya ko matinro de na pulung makurang ya palanna do makiro tapi iya ko majenne kinapa masikiri materu masih kiri naralanya peringarange na kanay hadesa maka dia na ditayanang ka umak kumak jenne na paloliu na sikiri gang kata de peringarana siak jangi matinro seko iro watun na idila masampaja sunna ukiulo na pangala ta'ala itu kanjana ko tumak jenne na pato masikiri na tak de peringarange baca la ilaha illallah gang kata de masalawa apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar nasalat tu. Yang kedua salawat, mana seletu. Yang ketiga, angkat tau pandai tertambah ini, masih dekat kau tahu kasih sila ada. Mana seletu. Namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu nggak mau sidak letu tu. Jadi mana semakin pelang istighfar mana sah. Salawat mana sah. Takziman ala rasul. Itu. Jadi ini tu jama-jama magampala ada. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Yan itu ko ramalangi, yay pakewe makanja al-afu. Aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makanya ipake ti saliwan na ramalang. Ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya tipake. Magina al-afu, ya sange al-afu lay tip lay susu, lay kare. Ya ko makade istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami dosa ilalat tatong ko mi. Ya mi ko makade al-apu lay kare mi mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak ga dosa denat tutu dosa. Ya ko yan tutu makada al-apu. Makanya itu Allahumma innaka afuun karim. Nah itu pakai na sabak ga mi matoy. Nah. Ya ko itip eksmi istakpara sana. Isang istakpara menutup yang ada. Nah, itu pada koto maroki na salam malaki tip X na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatong ko mi maputim pay tatday. Ayo po ko ikare imakade al-afu. Itu ampai sampajangi malagado sa pa makade Rabbi ghfirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, malagado denatong ko. Nga tu ampai madari maringa papena di nate ko pure masempajang. Kada we maringa sa di ko pure ka masempajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak ya tu isa na sampajangin nasa guru ta Profesor Dr. Rahim Arsyad.
Isa na sampajange menurut penjelasan si Abdul Qadir Jailani 50. Dega gatau mulai male isa ne 50 kecuali Nabi ta. Ia sahabat aing ke 40 ni. Angka tau 45. Dega suku Nabi ta mi mulai male 50. Makanya kode tulle male isa na sampajange ro 40 30 nah. Ya kode tulle 20 nah. Ya kode mau patulle male 20 10 nah. Ya kode tulle male 10 na mo 5 mi. Ya ku ya ro 5 de to patulle tallu nah. Ya ko tallu de mo patulle cidi nah. Maka dai se Abdul Qadir Al-Jilani namo cidi mi isa na sampajange nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat. Cidi bawang. Palai ku tulle male 10. Jadi itu sampajange pak tanya tujuan kan? Tanya tujuan tak itu sampajange tanya tujuan tak? Iya tu sampajange ala nih. Ipake sifat bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si dendre pak kakasa. Iya komelo ilang ngiri patolo katamu pakeni. Ya komeko malangila da apel sama koro. Jadi ala nih ro katangi, ala nih ro pelai, tanya ro tujuan. Sampajangi ala nih tanya tujuan. Jadi tujuannya meluki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Nato milau ibutuhkannya. Ya nato ampai angka mana sampajan nagagay. Meluki joka sampajan sunak musafir sana. Yukun itu ilau puangnya meka joka pasalama ka ako akataku joka. Itu. Yang kalah sadena mesau okula syawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampai sunnah istihara. Malam may tepa ang kayasa sampai sunnah mutlak. Siagi-siagi yulek jama tak dun rakaci di berselang. Yana malam masa di tepa nak lauki hamala way jenne. Nah pakai masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas semimat tui sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada ya rumah kada ya na kokoto kata bere na ipacikin ni mati aja be kusuk jadang ngero pada ni koto macik ngokolangi itu. Kita coba gare nawa-nawa bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Nawa-nawa gare. Siaga kan na tau kulino. Tanah pada mi kesi si batui oku tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo ya lo kuran nalino. Iya naro yala akali baraka maka dadan ni paya dega gaule dega gala haula wala quwata illa billah. Ipacikin ni ajebe kusuk jadange napai pakanjaki silempuna ati napaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala. Napai singkaru akbar. Tumangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabira. At Allahumma ba'id baini. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala yung maraja pagkamasi. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to. Tamok ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pagkamasina po ng Allah Ta'ala na lengi, yan na rin Pangulo. Ar-Rahmanir, alhamdu, sinin na papuji. Ta Pangulo ni. Makadato ko makadaki, Bismillahirrahmanirrahim, makadi po ng Allah Ta'ala, na puji atakwe, na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ang kay papujin na atakwe lo Korea. Ar-Rahmanirrahim, na panasay papujin na atakwe. Maliki yaumiddin, nangakui ka atakwe. Iyaka na'budu, idi mi pungusompa. Wa iyaka nasta'in, idi to mi pungunri milaw tulong. Ang ilaw ni, talisari niya ro, aja ni paliwa babak. Iyaka na'budu, iyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi ia kode talisari itu sampajange tala tujuan nih. Tapi ia ko talisari itu ia na tu nancaji ala. Kama gitu.
Tali sari pak, aja tapala bawangi. Nah iya tuh sampajange pak kakak sak minalengi puang ini pak si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamak dak wala bisa pulau tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya angka si kiri tapi aide angka baca korang tapi de nah iya na tuh nakada tau pandrite komeko si pak bicara si bapuamu sampajak ko iya komelo ko mangkalingai ada na puamu angaji ko. Iya komelo ko si bawa puamu tapakoro ko. Oke makiro. Iya sanya tapakoro de ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulu napai na wana we pakamasina po Allah taala. Adam pangan na po Allah taala kuasa na po. Tau make tu pak ko nasawari tati we matana nasaba nangakui po Allah taala. Si jamni ya tu nasa nabita masarolat bine masampajasuna si saburakana. Makiro, angkat tu ibadah pak mempuncuk magampang jama tapi matandre palana. Tahu make itu? Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madar itu kata nasa ketiano tama sih apa matindro tu kotame belum tentu to matindro. Daripada di tica mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yano katuyano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masih tempat cukup. Nagay, nasaba napakarajay, bola nonroy, makasigil lori puan. Di na may makadadalino ko tilala masigi, mamakon. Ang katawang ko ito pa po. Jadi ya ron tingarangon na, iya ka na abudu, iya ka na stain. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilaw no walik ko, tapi materuki di. Dia na tumangin lokoro, ya kana budaya kana stay. Napa idi na sirat mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilaw na. Makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Yalay pakak kasa untuk sifat bicara langsung pungi, yalay pakak kasa untuk panguloy kebutuhan ta, yalay pakak kasa untuk burai bila satta kongka. Yan natin lang kaya sampai sunah aja. Tabahan niya. Dito ko na ba? Natawid yero? Ha? Di na ba aja pa? Muni mo ya to? Muni. Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Maka da iro ko ramalangi tapala mo jero pak dongan na narekotomelo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman nih. Yang kedua agak. Yang kedua engkau pedona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki yaitu Allahumma lakasuntum purapi buka dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas summa wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah basah tenggorokan, marica ga 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega to dia na pahami. Ia komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura yero napa ki milodong pura pi minung mandre cede napa langsung milodong. Maka dai ukun itu nak kada untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian. Iya okkuelino ya koto pura buka yilaw nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalan. Cuma ini koto pura manre soromi sandre. Mestinya koto pura manre cek dek na peminum kan galas gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun no jolo napa ko milaw okuya.
Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh tahu dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi dua tuh waktu makanya lada antara menjal koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka monro kak joko tu cinampa sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang po Allah Ta'ala pada ko na podangi kadawe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi po Allah Ta'ala ilaw no waliko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matu ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni yo pidi yasan niya ro nikmat na kotomandre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang ya roh. Namanya miro suku insya Allah suku. Suku. Jadi ya ketulah ni tentu kami ya roh insya Allah. Suku ya tu. Jadi apa salanga mandre subuh talalungi sunnahna. Pas dia menik ke Roma. Itu. Kemudian kutubuka gunakan imilau doang. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega to tu makun re nasa pekku ni pekku to manasu. Na icoba. To kena batal. Puasa. Iya ko tamai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulila, napa rasa napa ya micuangan itu tidak batal. Nah sabak dia mak. Ya ni komelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo maka daya ko to manasu na meki misangnya makanja pa jena rumpun na laitaro mi bali may makok ya se na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena tuh Pak disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak tapi aja ni podamane maka daya matu makun rima nang semana. Ya, saya kira Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir, kami berikan kesempatan 2 bertanya, mau bertanya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz sekarang, ya Allah guru yang pakai sapi. Pakai dia bagaimana? Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai. Magi. Roti buru ya, pakai. Oh. Oh iya. Iya. Iya, iya. Terima kasih. Maki. Angka tahu pandri taje itu najagai manang sininna waddingi nasabari ang kayakini papole guna tolak sukara rilene pong Allah Ta'ala najagai sehingga makadaya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu oko na bola mu muak gere nasabak makada magi na koki buru elo makada niak kumi ya cocok ni niak mu magai hendak makada oko tiaro sading kada magi nokoro. Hendak berarti makada angkal yang iya naro nak kada tahu pandai te aja oko na bolamu mugere napa ya kumuangga iya ro tahu makada wali illau doa ngak bawan napa ko milau lau ko syareki buruna illau doa ngak bawan aja nemu ko rumah gere Pak ya kok kutuki buru emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih. Makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakang kay oko ni bola ta mak gere. Nah, paki mak baca dong tilau dong ngiro. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka to tau pandrita tapi denanya mananna. 2 telu mimah kada. Wadi tergantung niat. Tergantung niat.
Ya kalau ko kurma kada to memi lo kurma gere napa to main lo doang. Ilo doang ang yaro to mate. Napa to de to gay makadang kekelebihan agak na tidak masalah. Tapi maka de to pandita iya nu makiro macapa. Macapa betungan na si wali ta marana ka si wali ko salama Itu ya nanti ini makada lebih mui ko aja. Itu jadi iya non riwat dita sampai makada angkat to pandita matika. Dena na melo rumah kada kuno bolam. Yan namo ya sange milaw dong eloki haki buru. Ko milaw dong into mate. Apa bikin ganna ipa dong ang yo ko bolay pak dena ni suro na bitalo masyarakat buru. Pak kurang aga doa na bitah. Kurang aga. Namo ade no ko ki buru ita di matodon na tapi magi na lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi ko piki buru ang kalian. Sebab nabita lagi suruh. Kanyi di umat nak nabita. Lau tahu ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak ada. Oh iya, karici di monde. Iya, mari bisa. Sekarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, pertanyaan biasa pura to yang buka puasa. Angka to kada mata, itu dia to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itunu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Angka to hade sama kade ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Ega. Iro daging unta na perdabat kata pandete pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre mana daging unta napang kemetu jadi makin biter pure mandre daging unta lo mana mak jenne. Termasuk tau pure metu onak lo to ni. Tapi dia kan misalnya makan ni gemetu apa tahu pura ini mandre daging unta suruh lo mak jenne. Ina tu nak kada Aisyah hide apa pura mandre daging unta nabi tade nak jenne na lo masih gi masem paja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok makan di sini na pura mandre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Dan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Jadi kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita panggil sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami to je tau di na yakin sa di makada de je ni tarima ko ya milodo. Magay nasa naliwa egan na dosa ako. Esa ka makoro. Andre ku tam masala, sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gagah. Jadi iya milaw dongi tapangala je. De na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang puimang itarima don. Tau majaga padahal de turisang. Tahu? Ako to nga makanya maka de tau pandite wa di say titip. Ititip ipodami kada tabe milaw tulong nga tabacangi Fatihah tomotokko kiranya apa ayat dibaca ko tolong masyarakat suki buru Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilodong itu mate Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai
ya ko megay pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya ko detis sangi akadabani epon tapos salamaka nga tau mate ko tapos sagena yang iki buruna adam pengangi sini na atas salana palapi-lapi amala madecen na pasukur nga amala na de na suku makomero ya ko de nagagabaca ya banaro asalawa bawa ni napatilaw dog aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi camni na dito nang kanatengi maka itu sunnah salamanya tabahanya itu ampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawah dito madari de nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah pak kenek na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang yo pokopure na pigaw na panateng di na nawadi yo pokopure na pigaw na padeto kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah ya na tu manreve pincara sepincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak tasangi di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku atu naruntuk natikang natunu lolo ni limata me malay lolo ni bana nabita me jepu ina kada gaye kada isaba pincara ko jadi itu kada biawa tapi tanya porang iya meto tu pincara menre iko nama leba makadai soro inabita dena paterui denanre menagatang lima na nabita tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide tu di minang kawan ko kampuk ya mako tu jadi nak kandre tu nabita nagandrusu nyo na tahu nanre ni yan na tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada lesar padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkam itu tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga katu denan bukan yang katu maka dade ya ro enang gina bukan ya serae wadimo jadi iya kok ya ini bani bawang don rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus ki irona bitta maka daiman fariha bidukhuli ramadan fakada haramul jasadi ila niran nanigi-nigi tau mario marenno nasabakna pulinna ulan ramalang maka ia tu tawe na harangan ipong Allah Ta'ala nagisa tinaraka wa takalina man soma ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min sambi ia rotawe ang nariko ang kay mapuasang ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan maka ya dampengi dosana yang telah lalu jadi sitongan nakatelu ula Pak maka day nabita syahrul rajab syahrullah syahrul sya'ban syahri syahrul ramadan syahrul ummati jadi ia ular raja ulan na po Allah Ta'ala ia ulas sa'ban ulan na nabita ia ulan ramalang ulan na umat na nabita agama nana ia kutumak bicara amalan ia ko ular rajai ipegay istighfar toba ia ko ulas sa'ban ipegay masalawa kalau nabita makanya ulan na nabita tu ia ko ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus yan tu ampai puasa sampai jam penni solat tarwih pasti salah lengi tu sampai jam penni lengi solat tarwih ia ko solat tarwih ramalan ni jamah ia naliwangi ramalak dena ni jamah ia ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh nah
Jadi ya ko sampajat pen itu salat laili asarna arwa rakana tambah telu raka witiri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta 20. Ah, angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa situngan nade. Iya tarawih 20 sampai jam penimi arwa rakana. Makanya tuh dia itu nak ada sholat tarawih, maka dami sholatul lail. Yaitu ampai arwa rakana. Mega tuh tahu nasa de angka hadis na nabi teh cocok ni. Ya roh hadis mak bicara sampai jam peni. Maka dari Aisyah Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat sholat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia ko tarawih 20 rakaat. Yaitu ampai Pak Oko Mekah sin rakaat tarawih na teh 20, Masere 20, Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Yaitu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male arwa rakana berarti sholat malam. Ya komeki male tarawih berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian kata cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka deh nabita maka kan maka dami je makan sahur kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya na waktu yun rimanre. Nah, iya ni ko yolo na nyero tanya sahara sana manre tanga beni. Hah? Tapahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesanya akhirkan. Capak namun roy manre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak mandre subuh. Ya, imsak pinapakak mandre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi mandre mo kak jolo, tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan, jam 4 biasa mandre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak, malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napakak mannya manre subuh, ya ronak manre bama. Pahamnya? Nah, ada. Magini pakoro pak, itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu, itu sunnahnya Nabi. Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cek dewe. Nah peminum manre karoma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre ganak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5, makoro. Kurma, yo pui di bese gan rusuk bami. Ya ko macam ni cening ipegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti ya Pak upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na waktu puasa to. Aja mau taruh saya puasa tak, tapi cara tak manre subuh. Cara tak manre subuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum manreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Poraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki manre paje halusu, tale ya ronanre, tejepu ite sampai nanre mate kewe tale, napeti mau,
Kemudian yemma ibauna baca salawat. Napayan re kasarana. Ya nanti nak ke depan re nyawam. Supaya dia tu mau dodo nyawa ko tu mau puasa. Kemudian alasi yang kedua aja tapi si bapak kanreang. Alasi ronan rewe. Kemudian aja timawi cukup yanre. Aja na tu mana pesa. Napi baca salawat napa yemma. Ya nanti nak ke depan re ruhmu. Ya napa ya alasi napa yan re biasa. Akatelur nah to jadi pertama, kedua, ketiga. Ya na tu nak ke depan re watak kalem. Aga gunana pak. Namuya itu taluetan re ganna to ni. Angka tu biasa ko mapuasa nasa dito iya umaliwasa madakka ma. Oki way na kunci na mati itu. Angka tu nasa ya dito siya ya kupura buka umadodong. Di uli marigagay berarti nyawana de na pandre itu. Namo to sikiri nang gato pa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasia. Kasikiri na rahasia ka, sikiri Nur Muhammad, sikiri na ruwe kay polo ko pangala taala. Cuma dia bahas ya. Pendi ulu kimatu kaya tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakanreang. Ala ni pakanreang. Napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timputa. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masomatu napaki malanan recede, napaki minut tabage telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki uerinu terakhir etinu wena al kausar. Yaitu we ikuyomangi mapella macake. Usahakan ni macake pitamai matamai itu pada we saelet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah namerigaga. Yaku yaitu we si jaji ngetasan. Yaku mampallai tamai na petate 10 rakoni. Hukum itu mon kuncina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong madari itu menyamas di letu rewe dia rakong hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yama. Jadi aku tamai nama pala tau lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajina pak, namo mak dompet dia nama rigaga, namo turu pusa maga dia nama rigaga. Tuli manyama papina dingi, tuli macake oleh lalang. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir dia na tumang puasa ka kumani je. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tumak balu sesuki turu pusa emaga rakongi. Pak takapomanang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa, ya muti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kau de nanya tu tak pakai. Tata tu kabani lilata kau kadang tak kau asia ngangi. Kau motok ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kabani lilata kau capat nak kadang tak baca nak atai nak ketelu. Napa masalah cica napa yema. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal. Ya, modal walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Doh. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekoni. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu melu ilak gala sekota kalebe. Melu ilak gala. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Maki itu. Racume matonan redarai itu. Apa itu watak kalepa yero sarap kami mati sel sarap. Yero sarap nolai darah yero saluran darah itu nolah. Iro darah Pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah
Iyalah kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena do macarepa jadi ro darai mako mati itu sarape ya kotolinolai darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko puasa nasabak de gaga andre darah nasabak de na to manre iya na ronalo kue wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasabak racume mato nalaga. Yan na to ampay no to timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no. Tapi ako hari ke-11 sampai 20, patawaduan naman ito no, antara 2 kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ako 20 na ke atas, menre te matimbangan ito. Yan na to ampay, nasaba, yato ampay, maka na nadita saumut tasiho. Apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to, nasa malasa maya ko mapuasa. Edo, nasaba din na pahang. Makiro, tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda deto ngesanan rekosoy tapi si pulumana bepay korewengi nambak materu nalam yang kanguluan na nasanre na patulina timpu taci cacagoren itu yang jadi masalah itu makira makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari maka dai orang Islam orang beriman itu makan dengan 1 usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk na. Iya tu kau tahu matanre tepat na dena mega nanre. Kau tahu makan tepat na. Dena meto na metaman re mega tu. Ia nang kata magala manre maka de guruta malam tepat na. Ya, itu. Jadi oke itu. Deto makan. Tuh. Tahu pandai ini kan hadis babu. Maka dia nabi ia tu tahu mata apa cik dimi perlu napake komandre 1 usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si batau munapi komandre pitu perlu na nalisari. Gitu. Jadi tandai itu tahu pandai tadi itu namanya kan andre cek deh. Yo pui di bahasa nostase hais magalak ki manre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Takek Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nalai nalan itu we. Kata lu mina timpu nalan itu we. Pak jadi nasabak si dimetomi peruna nalisari iro sesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia lihat makoro. Jadi ini harus dipaham betul ini agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya naik ke angka Pak disa ngulolo ngaserena soko guruta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia na guruta kali Pak Bajah. Asera pulo na apa tahu umuruna. Cicak ba malasa. Mito manimate na ipasa lo rumah sakit. Ciat tama tapi dipasa. Agar rahasia na. Ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya, dari anaknya guruta. Maka dia itu guruta kali Pak Baja. Ya namelo matinro pasti man repeje. Ya komoto langsung man repeje memang. Apa minum? Ternyata itu Pak di kitab ada. Saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini. Itu ada. Ternyata ya rupa jewe Pak Buralada. Jadi demeto na wat dingin asu ya tu Pak jewe. Jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tataripa jenopi. Nopi napa tapat je.
Itu supaya mencaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengat to. Maka daya ko pat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pat jece de na pamanre pure manre si pat jece de pasti macca yat. Nasabak don na Ibrahim. Macca tu. Kong kana tamelo ki ko macca ita sore manre pat jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, dia tu kagak tahu nak kena keracunan makanan ko manre mi pat jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, degaga aron itu nakan dalam syahwat komanre pak jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasti dakkan itu Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi ia matu tak tala dasar. Jadi ia komat tarawih ki 20 rakana. Natako mawitiri memen ni. Makanya ko mawitiri memen ni. Ko pura ni matarawi 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalana mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa berwasrina daraja. 20 pitu daraja nalolongan tau mak berejamae ibandi tau mas sampai jadi dia. Betungan na ya rosi dia daraja dia necik dia pelang. Maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia na to melo sele cik di budu lawang ko suri mondre na Allah Taala. Itu satu derajat. Jadi ilolongan ni sunnahna berjamaah. Ya lai berjamaah. Jadi ya ko moto ki matu mas sampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa pilai dia nawat dengar kedua tay mawitri siwani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pak maka nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang tu aja lalu musalai witri menamu misirakan. Jalalu. Itu witri nasaba ya komelo ki mancaji wallinna pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah awitri ki. Dasa ki upoda maka dia nang katau mawitri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makaleleang. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampaja witri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tau pura berhubungan. Pura berhubungan wanina na melo manre subuh. De apa panapura dio. Kada wadi moga wadi ajenne ki jolo napalo manre aja mo tadio magi na to majenne angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajun nurangi na de na jenne nandre aroane na kutui na kunrui dale na patapulosona. Makanya ajenne ki tapi aja jo tadio apa lo kamaki dio na capu watu jadi andre ki nasaba iya tu ajun nurangi nareko ajun nurangi na to manre subuh na mode to dio sitongan nam to mapuasa to melo mi masam pajas subuh yampai to dio tapahangnya jadi kini dena to me masam pajas subuh namo atangas supita dio cuma nasaba melo ki masam pajas subuh makanya kita wajib mandi. Makiro Pahangnya? Jadi koto ajun nurang na melo manre subuh ajene bawani tapi ya ko piki na mo deto majene lobani manre. Nah, cuma iya ko hikmah maka dai ajene ki nasaba na kunrui dalle patapulosona. Nakiro idi mani kami tolah. Nah, itu. Iya ni ko berhubungan ni kosoi mapuasa makun raya degaga dandana na tolaiban mici di puasana arwanewe 20 mapuasa berturut-turut 60 na sona maka damagi na arwanewe lay suro matola
makun raya de na pada melanggar maka de guru tapak prop kuresihab de na tama bangkung ni okuwanuna ko de na lempu jadi bangkung ni salah tanya wanuna tapahan nih maka itu yampai arone we yaling kafarat maka itu situngan apa tapi iya ro tau pandrita ya Pak termasuk Imam Malik angka lelep pendapatnya leleng ona Imam Tasyafi memberi makan kepada 60 fakir miskin berpuasa 60 hari berturut-turut iya kok Imam Malik de murusa puasa mucidi tatta imutolen na pulo na sona Imam Malik jadi nang katau ko ramalangi na rusak puasana cidi namode na berhubungan tatta yan na pulo na mutolay magay Imam Malik matandre kalena napakalu akalena nasangang kamabot timparu makalasi minung ijolo na pa berhubungan coba deh kung kabot timparu makalasi jadi nasa iya ko berhubungan nga ko mapuasa na pulo no tolay tapi ako minung nga jolo na pa berhubungan kaci di no tolay sehingga maka day mamali pokok na yan mo batal kang ipuasamu tatta mo tolay yan na pulo na sona apa iya ro nakita ro maka nang kakamabot timparu matu makalasi itu kere iya na ro alasan na Imam Malik tapi tau panditaliannya dia na pakai Imam Malik to ha maka day Imam Malik pokok na berhubungan ko mo batal kagi puasa mandre ko minu ko mapelo ko tatta na pulo na mo tolay Pak makalasi maturo naisame man Imam Malik kadang kamatu tau makalagi kobot timpari na macina lakda ha Pak Mega tau mapabuti ko mera malang na macina lakda na lapasangi lo minu wesi kaca na patama kamara berhubungan ci di manina tolay apa pure minu iteke iya na ron akade Imam Malik de pokok na iya mun rusak puasa mu ci di 60 na mutolay gitu iya ro demi menjaga mengakali agama makiro ini mesti kita paham ya ro itu kaidah-kaidah fikih kemudian iya tuh ketoma sikak gigi ketoma puasa de na batal puasa de suntikan juga tidak membatalkan puasa kesuntik kecuali insulin batal kok insulin karena insulin itu human being itu berbentuk makanan sel makanan masuk jadi batal iya kok masih kak gigi deh mereka iya mi kok makalimo mo cica katalu talu ay cica tama idu ay masalah itu jadi iya mi ko melo ki aman pada mi ko toma jenne maka na wat diga to makalimo mo iya ko idi de tulip sare sa di makalimo mo labi mi ko aja na tapi mo tidak patamay we inga de aja na kasunami lai ricaban ni lima napay patama pak jalo mako kade na marigaga ya mi ko talay tiro ima ko ay masalah itu jadi itu penting kemudian iya tu talua taunatung ka pa talua iya ko de to natung kay de na batal ide na yamanan na tau talua itu batal ka puasa de ito iya ko mangutoy na mabo na talua de na batal kadai iya mi tapi ang kami to tau pandrite tu maka na pokok na iya mo talua maka dito pandrite teko ni tau buncang ni buncang itu madari itu ko to masolada na rokok tappa buncang batal dito puasa na kade natung kayero yo mi kana koti tiga ro na natalua itu yang jadi masalah dia membatalkan nasaba alasan na maka dia ko tau buncang kade natung kay tau mabuk kendara kade natung kay makanya itu tidak batal jadi iya mi tau natung kay kiga satu natung kana tungkat koti tiga ro natalua iya na tuh membatalkan puasa mandre minung
mak bele dek to na batal puasa tak diskom ni. Tak paham manontong anu makaleleang ay masalah aja. Lebih mui ko matinro ki daripada menonton anu makaleleang. Lebih mui matinro. Makepalan ni ko to matinro ne ko to manontong. Kecuali menonton pacarama dan mereka. Tapi ya ko menonton ni makumui sorong ang kanya tu pak maka hega isa na HP makokoy. Maka hega mapamulay makalicu bukan kapita manang yang kemana ha. Iya, jadi ya komeki amang iya na tu nakada ulama na to Indonesia dega ko masere dega ko Makkah Madinah. Makadai annaumu saimun al ibadah. Tinro na tau mapuasa ibadah. Jadi kau tahu matinro mapuasa ibadah. Hukum Indonesia itu tanya hak desa. Tahu pandrita mi paui. Ia kora ini cawaiki koi paui maka da manang ka makyap palatan tinro na magai. Ia ro tahu pandrita riolon purani na buktikan. Maka de ya koki Indonesia te monro lak dia mangi ko matinro ini ya kode. Pak ia namas subula matanang ka tahu baju calepa na ita diskusi puasanya itu atinro bawan no apa de nagado sana te ko matinro apa namo man na masalah de to gaga itu makiro ya na tunaka da tinro na tau mapuasa ibadah na sama ya ko de na tinro wat dingi pulu dosa ya ko matinro de na pulu makurang ya palanna do makiro tapi ya ko majenne kinapa masih kiri materu masih kiri naralanya peringarange na kanay hadesa maka dena ditayanang ka umak kumak jenne na paloliu na sikiri gang kata de peringarana siya jangi matinro seko iro watun na idila masampaja sunna ukiulo na pangala ta'ala endo itu kanjana ko tumak jenne na pato masikiri na tak de peringarange baca la ilaha illallah gang kata de masalah apa talu tu agaga pak manasalat tu nomor si istighfar manasalat tu. Yang kedua salawat, mana salatu. Yang ketiga kata pandai tambah ini masjidak kau tahu kasih sila ada. Mana salatu. Namo puji riale mau kau tahu kasih sila ada tu ngamu sidakai latu tu. Jadi mana semakia pelang istighfar mana sah. Salawat mana sah. Takziman ala rasul. Itu. Jadi iya tu jama-jama magampala ada. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Yan itu ko ramalangi, yay pakewe makanja al-afu. Aja takada astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makanya ipake ti saliwan na ramalang. Ya ko kirmalang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya tipake. Magina al-afu, ya sange al-afu lay tip lay susu, lay kare. Ya ko makade istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami dosa ilalat tatongko mi. Ya mi ko makade al-afu lay kare mi mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak ga dosa denat tutu dosa. Ya ko yan tutu makada al-afu. Makanya itu Allahumma innaka afuun karim. Nah itu pakai na sabak gami matoy. Nah, ya ko itip eksmi istakpara sana. Isang istakpara menutup yang ada. Nah, itu pada koto maroki na salam malaki tip X na paywarnay ang kamuy oki ilalang tatongko mi maputim pay tatday. Ayo po ko ikare imakade al-afu. Itu ampai sampajangi malagado sa pa makade Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, malagado denat tongko. Nga tu ampai mandari maringa papena din na te kupure masempajang. Kada we maringa sa di kupure ka masempajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak itu isa na sampajangnya nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajangnya menurut penjelasan nasi Abdul Qadir Jailani 50. Dega gatau mulai male isa ne 50 kecuali Nabi ta. Ia sahabain ke 40 angka to 45. Dega suku Nabi ta mi mulai male 50. Makanya ko de tulle male isa na sampajange ro 40 30 nah. Ya ko de tulle 20 nah.
Ya ko demo patulle malay 10 nah. Ya ko de tulle malay 10 na mo 5 mi. Ya ko yaro 5 de to patulle 3 nah. Ya ko 3 de mo patulle cidi nah. Maka dai si Abdul Qadir Al-Jilani namo cidi mi isa na sampajangnya nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat cidi bawang palai ko tulle mali 10 jadi itu sampajangnya pak tanya tujuan kan tanya tujuan tak itu sampajangnya tanya tujuan tak iya tu sampajangnya ala nih ipake si pak bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si denre pakak kasa. Ya komelo ilang ngiri patolo katamu pakeni. Ya komeko malangila da apel kamakoro. Jadi ala ni ro katangi, ala ni ro pela tanya ro tujuan. Sampajangi ala ni tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na to milau ibutuhkannya ya na to ampai angka mana sampajana gagay meloki joka sampaja sunak musafir sana yukun itu ilau puange meka joka pas salama ka ako akataku joka itu en kalasa dena mesau okula syawal matu tajam namanya sholat sunnah utama kapuran yang pedang bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kiasa sampaja sunnah istihara malam may tapae ang kayasa sampaya sunnah mutlak siagi yule jama tak dun rakaci di bersalang ya na malam masa di tapae nak lauki hamala way jenne na paki masampaja iya rokoto kata bere lapas samimati sinin na wading ni ganggu jadi pada iya roma kada iya na kokoto kata bere na ipacikin mimati aje be kusuk jadang ngero pada ni ko to macik ngokulangi itu. Kita coba gare nama-nama bialeta. Siaga kan na tau okui sa nalino. Nama-nama gare. Siaga kan na tau kulino. Tanna pada mi kasi si batui okko tangana padang pasire. Unro dan ni taro kumelo yalo kuran nalino iya naro yala akali baraka maka dadani paya dega gaule dega la haula wala quwata illa billah ipacikin ni ajebe kusuk jadange nappai pakanjaki silampuna ade nappaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala nappai singkaru akbar to mangolo na ayan na to Allahu Akbar kabir atau Allahumma ba'id baini ibaca pate bismillahirrahmanirrahim nasaba asanna pong Allah Ta'ala yang maraja pakkamase iya ko pengasih berarti tanya rupa to tamok ilalang jadi itu sebenarnya zahir dan batin jadi baca itu bismillahirrahmanirrahim pagkamasina po nga Allah Ta'ala na lengi yan na rin pangulo Ar-Rahmanir Alhamdu sinin na papuji tapangulo ni makadato ko makadaki bismillahirrahmanirrahim maka di po nga Allah Ta'ala na puji atakwe na puji-puji ka atakwe alhamdulillahi rabbil alamin ang kay papujin na atakwe lokoria Ar-Rahmanirrahim na panas sa ipapujin na atakwe maliki yaumiddin nangakui ka atakwe iyaka na'budu idi mi pungusompa wa iyaka nasta'in idi to mi pungunri mi law tulong ang ilaw ni talisari niyaro aja ni paliwa babak iyaka na'budu iyaka nasta'in talisari vi jadi ia kode talisari ia tu sampajange tala tujuan nih tapi ia ko talisari ia na tu nancaji ala kama gitu talisari pak aja tapala bawang nih nah iya tu sampajange pakaka sa minalengi puangnya nih pak si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamada wala bisa pulo tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya ang kasih kiri tapi aide ang kabaca korang tapi de yan na tu nakada tau pandrite ko meko si pak bicara si bapu mo sampaja ko
Iya ko melo ko mangkalingay ada-adan na puamu ang ngaji ko. Iya ko melo ko si bawa puamu tapakoro ko. Agak makiro. Iya sanya tapakoro dia ka baca. To cadat dumi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwe pagkamasina po ng Allah Ta'ala. At dampangan na po ng Allah Ta'ala, kuasan na po. Tau maki tu pak ko nasabari, tati uwe matana nasaba nangakuiwi po ng Allah Ta'ala. Si Janni itu nasa nabita, masarolat bine masampajasuna si saburakan na. Makiro, angkat tu ibadah pak, mapuncuk, magampang, nijama tapi matanre palana. Tau maki itu. Iya na tau maki itu tapi jarang. Jarang. Madari itu kata nasa ketiano tama sih, tapi matinro tu ko tama, belum tentu to matinro. Daripada di tita mana ngamputuna teh, mabolo ngamputuna yan, katiyan malas amput. De, angkat tu tahu pak tamana masih tapat cukup. Ngagay, nasaba napakarajay bola nonriye makasibel lori pun. De na may makadadalino ko tilala masih mamakon. Angkat tahu mako tu pak bu. Jadi ya ro tingerangan na, iya kana abu dua, iya kana stain. Maka dia po Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada itu ku maka dia po Allah Ta'ala, illauno waliko. Tapi materu kiri. Dia na tumangilokoro, iya kana abu dua, iya kana stain. Napa ini nasirat mustaqim. Maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilau na. Makon itu jadi aja talay tujuan sampajangnya aja tali tujuan. Yalay pakak kasa untuk sifat bicara langsung pengi, yalay pakak kasa untuk panguloy kebutuhan ta, yalay pakak kasa untuk burai bila satta kongka. Yan nato lang kaya sampai ya sunah aja. Paham ya? Dito ko na ba natawid Hah? Dina baca pak baca moni mo ya toh moni Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit maka da iya roko ramalangi tapalak mo jero pak dongan na rekotomelo buka di Allahu malakasuntu wabika amantu ala rizkika abtartu birahmatika ya arhamar rahimin. Taman nih. Yang kedua agak. Yang kedua engkau pedona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki. Yaitu Allahumma lakasuntum pura pi buka dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sama itu zahabas summa wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah basah tenggorokan, marica ga 3 ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega to dia na paham. Iya komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan, walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura yaro, napa ki milodong, pura pi minung mandre cede napa langsung milodong. Maka dai ukun itu nak kada. Untuk hambaku ada 2 bagian berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian. Iya okwelino ya koto pura buka yilau nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalan. Cuma ini koto pura manre soromi sandre. Mestinya koto pura manre cedek na peminum di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala inun no jolo enapa ko milau okuya. Gitu Pak Bu. Tapi ini kata dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Untuk napa tentu itu si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu kutuk itu jadi 2 tuh waktu makanya lada antara menjala koto pura manda subuh si bawa ko pas pura ki buka.
Ya tiap kau pura kak buka monro kak joko tu cinampak sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada pun podangi kadowe pura ni mapuasa taku na piga uparentaku. Inu no jolo. Pura minu pada ko makadi pun Allah Ta'ala ilaw no waleko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako matuk ko surimundri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Kau pura ni buka ilaw ni yo pidi yasang niya ro nikmat na kotong manre tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna robuah. Pengerang ya ro. Namanya miro suku insyaallah suku. Jadi ya kutule ni tentu kami ya ro insyaallah suku ya tu. Jadi apa pasalanga manre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke rumah. Kemudian kutu buka gunakan imilau dong. Ya ronna witiri usahakan nama witiriki. Mega tu makun rena sepik kunipe kutu manasu. Na icoba. Tu kena batal. Puasa. Iya kota mai batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulila. Napa rasai napa yang micuangan itu tidak batal. Nah sebab dia ni mak. Ya ni komelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo. Maka dia ko to manasu na meki misangi makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi bali may makok ya se na napay kamu ya ko malite berarti makanja pa jena. Tuh Pak Disangang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja nih pada mana makan matu makun rima nang kanisaman Ustaz. Ya saya kira ya no pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir, kami berikan kesempatan 2 bertanya. Mau bertanya? Silakan. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo Ustaz, ya Allah guru yang pakai sapi, pakai benda, pakai madu. Yang pasti kan makan dia. Apa? Pakai. Magi. Pakai guru ya, pakai. Oh. Oh iya. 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 Terima kasih. Maki. Angka taupan rita jetu najagai manang ni sininna waddingi nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pong Allah Ta'ala. Najagai. Sehingga maka daya kumatingja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mu muak gere. Nasabak maka da magi na koki buru elo. Maka da niat kumi ya cocok ni niat mu magi. Hendak. Maka da oko tiaro sading kada magi na koro. Hendak. Berarti maka da angkal yang iya na ro nak kada tau pandai te aja okko na bola mu mugere napa ya kumuangga iya ro tau maka da walli illau do ngak bawan napa ko millau lau ko syariki buruna illau do ngak bawan aja nemu ko rumah gere pak ya ko kutuki buru emak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakangkay oko ni bola ta mak gere. Nah, paki mak baca dong tilaw dong ngiro. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka to tau pandrita tapi denanya mananna. 2 telu mi maka da. Wadi tergantung niat. Tergantung niat. Ya kalau ko korma kada to memi lo korma gere napa to mo ilaw dong ngiro to mate. Napa to mak de to gay makadang kekelebihan agak na tidak masalah. Tapi maka de to pandita iya nu makiro macapa. Macapa betungan na siwali ta marana ka siwali ko salama. Itu ya nanti ini makada let dimui ko aja.
Itu jadi non riwat di tas sampai maka da angkat tu topan rita matika. Dena na melo ro maka dokko no bolam. Yan namo ya sange milaw dong eloki haki buru. Ko milaw dong into mate. Apa bikin ganna ipa dongang yo ko bolay pak dena ni suro na bitalo masyarakat buru. Pak kurang aga doa na nabita. Kurang aga. Namo ade no ko ki buru ita di matodon na tapi magi na lo ki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kuburan. Berarti lengi pak dongangi ko piki buru ang kalian na. Sebab nabita lagi suruh. Kanyi di umat nak nabita. Lau to ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Saya dari awak ada. Oh iya, kerici di monde. Iya, mari bisa. Terang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, perkenalan biasa pura to yang buka puasa. Angka to kada mata itu dia to majene dua. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ko pure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa na rekoto mandre agaga pura itu nu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate, kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Angka to hade sama kade ko pure mandre daging unta kak de to gadi daging unta ko to. Aga. Iro daging unta na perdabat ka to pandete pak makade manta sapi de tau ang kami je sahabat metu. Na mandre manang daging unta napang kemetu ji makina biter pure mandre daging unta lo mana mak jenne. Termasuk tau pure metu onak lo to ni. Tapi dia kan misalnya makan ni gemet tu apa tahu pura ni mandre daging unta suruh lo mak jenne. Ina tu nak kada Aisyah hede apa pura mandre daging unta nabi tade nak jenne na lo masigi mas sempaja. Maka dia manta sapi cocok ni ya meto miro tau metu emina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo mak jenne matandran. Yo pokok makan di sini na pura mandre daging unta lo mak jenne termasuk metu lo to ni. Nah makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat. Seperti itu. Iya, terakhir. Pak Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari berkaitan dengan syarat kubur. Dan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih lain belum tahu kan. Doa-doanya syarat kubur itu kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita panggil sendiri? Maki. Iya rupa dongangi ang kami to je tau di na yakin nasa di maka dede ni tarima ko ya milodo. Magay nasa naliwa gan na dosa ako. Esa ka makoro. Andre ku tam masala, sampajak ku tam mapkapo. Pokok na deje gaga. Jadi iya milaw dongi tapangala je. De na laba. Sehingga maka day iya ko meloki amang puimang itarima don. Tau majaga padahal de turisang. Tau ako to nga ga. Makanya maka de tau pandri tewat di say titip. Ititip ipodami kada tade milaw tulong nga tabacangi Fatihah. Tomotokko. Kiranya apa ayat dibaca ko tolo masyarakat suki buru Fatihah kulu Allahu waditi baca Yasin kemudian ilaw dong itu materi Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha aku makunrai ya kumegay pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya kodeti sangi akadabani epon tapos salamaka nga tau matiku tapos sagina yang iki buruna adam pengangi sini na atas salana palapi-lapi amala madecen na pasukur nga amala na de na suku makomero ya kode nagaga baca ya banaro asalawa bawani na patilaw dog aboloki
komeki bawa ki wae tak bolo maka da angka gada lele nangka nabita langsung bolo iki buruk nanakna tapi dia yang mana na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi camni na dito nang kanatengi maka itu sunnah selamanya tabahanya itu sampai nabita dito na to lima sempejang sujud tilawah dito madari dek nasabak madari na dek sehingga mencaji sunnah pak kenek na jamai materu mencaji wajib tabahanya jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang yo pokopure na pigaw na panateng dengan nawadi yo pokopure na pigaw na padet to kalarangan na mochi cam ni berarti itu sunnah ye na tu manreve pincara sepincara tanya puarang tanya biawa angka tu malepang iko na agak atasnya di iya yang kasahabat waktu nama musuh tenes lo sapa andre pak capurangan re aku tu naruntuk natikang natunu lolo ni limata me malay lolo ni bana nabita me jepu ina kada gaji kada isaba pincara ko idi itu kada biawa tapi tanya porang iya meto tu pincara menre iko nama leba makadai soro inabita dena paterui denanre menagatang lima na nabita tapa makadai sahabat panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide tu di minang kawanre ko kampuk ya makwa tu jadi na kakandre tu nabita nagandru sunyo na tahu nanre ni yan na tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada lesar padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angkam itu tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan nanya bukannya dua alam tuo kuputanang itu tuh kue sehingga katu denanre bukan yang katu maka dade ya ro anangnya gina bukan ya serae dimo jadi iya kok ya ini bani bawang duan rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar dua agak-agak perlu pasangan khusus ki irona bitta maka daiman fariha bidukhuli Ramadan fakada haramul jasadi ila niran nanigi tau mario marenno nasabakna polinna ulan ramalang maka yaitu tawe na harangan ipong Allah Ta'ala nagisa tinaraka wa takalina man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi ia tawe ang nareko ang kay mapuasang ni ulan ramalan dengan penuh keikhlasan maka ya dampengi dosana yang telah lalu jadi sitongan nakatelu ula Pak maka day nabita syahrul rajab syahrullah syahrul sya'ban syahri syahrul ramadan syahrul ummati jadi iya ular raja ulan na po Allah Ta'ala iya ulas sa'ban ulan na nabita iya ulan ramalang ulan na umat na nabita agama nana iya ko tumak bicara amalan iya ko ular rajai ipegay istighfar toba iya ko ulas sa'ban ipegay masalawa kalau nabita makanya ulan na nabita tu. Iya ko ulan ramalangi kita banyak minta atau melakukan ibadah khusus. Yan tu ampai puasa sampai jam penni solat tarawih. Pasti salah. Lengi tu sampai jam penni lengi solat tarawih. Iya ko solat tarawih ramalan ni jamah. Yan liwangi ramalak dena ni jamah. Iya ko sampai jam penni selama 1 tahun penuh. Nah. Jadi ya ko sampajan itu salat laili asarna arwa rakana tambah telu raka witri. Nah, ya romakiro tapi ya ko tarawih 20 rakana. Sen raka biasa di tarawih ta. 20. Angka tu tahu maka da ya ro tarawih angka arwa sitongan nade
ia tarawewe 20 sempajampan nemi arwara kana. Makanya tuh dia itu nak ada sholat tarwih, maka dami sholatul lail. Yaitu ampai arwara kana. Mega tuh tahu nasa de angka hadis na nabi te cocok ni. Ya roh hadis mak bicara sempajampan nih. Maka dari Aisyah, Nabi tidak pernah lebih dari 8 rakaat sholat malamnya ditambah witir 3 rakaat. Gitu. Tapi ia kota rawe 20 rakaat. Yaitu ampai Pak Oko Mekah, sin rakaat tarawih teh 20. Masere 20. Madinah 20 toh. Indonesia si garu-garu. Yaitu makwir Indonesia. Jadi tidak usah diperdebatkan. Ya komeki male arwara kana berarti sholat malam. Ya komeki male matarawe berarti 20 rakaat. Tidak usah diperdebatkan. Ya, ulama sudah bahas itu. Kemudian engkau cek dek perlu sampai kami tentang makan sahur. Ya roman resubue maka dei nabita maka kan makadami makan sahur. Kayak pesigari itu makan manre sahur di waktu sahara. Ya senge sahara bu sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi kira-kira maka dah 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Ya tiasa waktu sahara. Iya na waktu yun rimandre. Nah, iya ni ko yolo na nyero tanya sahara sana mandre tanga beni. Hah? Terpahan itu? Makanya maka dia nabita akhirkan. Ismesanya akhirkan. Capak namun roy mandre. Nah. Makanya itu ya, tapi aja tersalpang. Itu ya imsak pinapakak mandre subuh. Ya, imsak pinapakak mandre subuh. Tapi makalasi kak. Kaya sa makalasi mandre mo kak jolo. Tapi dia unia kangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan. Jam 4 biasa mandre kak. Nah, macawe pimatu watue maka 25 menit tanah imsak. Malah nak karo mataluk batu si bawa si kaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Napaka maniak mandre subuh. Ya ronak mandre mama. Paham ya? Nah, ada. Magi di pakoro pak. Itu mengakali supaya dapat 2 pahala. Nomor di lolongan nyapalan nasabak kita makan di akhir waktu. Itu sunnahnya Nabi. Yang kedua makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabi teman resubuh karoma teluk batu. Kemudian minum air putih. Nah, minum hijau cek dewe. Napa minum mandre karoma teluk batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tandre ganak bali. Maga ko ganjil Pak Burah. Menjadi obat. Itu Pak Burah lah ada tuh karoma yang rena ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. Cidi, telu, 5, pitu, asera, 10 sidi, 10 5, makoro. Kurma, yo pidi bese gan rusuk bami. Ya ko macam ni ceningi pegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Ya to nanti ya Pak upake kong kata memang puasa nama rajin na sedih maka dawat tua galungangi na waktu puasa to. Aja mau taruh saya puasa tak, tapi cara teman resubuh. Cara tak man resubuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawuf ini itu makan sahur. Sebelum mandreki, inungi jolok cedek. Bicangi salawat. Poraki minu cedek, ambil garam halus. Baru kita makan. Puraki mandre paje halusu, tale ya ronandre, tejepu ite sampai nandre mate kewe tale, napeti mau, kemudian yemma ibauna, dibaca salawat, napayandre kasarana, ya nanti nak kadapandre nyawam, supaya dia temu dodo nyawa ko temu puasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapi si bapak kandreang, alasi ya ronandrewe, kemudian aja timawi, cukup yandre, aja na tuman napasa. Napi baca salawat napa ya na tu nak ke depan ruhmu
Napayala si, napayan re biasa. Akataluro. Na to, jadi pertama, kedua, ketiga. Yan na to nakadapan re watak kalem. Aga gunana pa. Namuyam itu taluetan re ganna to. Ang katuto biasa kung mapuasin nasa dito, iya umaliwasa madakama. Ukiway na kunci na mati ito. Ang katuto nasa ya dito siya, iya kupura bukaw madodong. Di uli marigagay, berarti nyawa na din na panre ito. Namo to sikiri ng katopa, ang kasikiri na napasa, ang kasikiri na ruwe, ang kasikiri na rahasya. Sikiri na rahasya ka, sikiri no Muhammad, sikiri na ruwe, kaya polo ko pangalataal. Cuma dia bahas ya. Pendi ulu kimatu ke yaro tak guru cukup sikir biasa saja. Kupure nak tanre makoro ketelu, ala ni pakan reang. Ala ni pakan reang. Napaki manre. Kuncinya aja tepak genak bali timputa. Paganjil. Maka dawa mawatang itu stas. Dendru lek bilang, ya kode tu lek bilangi, ndak usah dihitung. Tak kalangi bawan nih. Mepi masomatu, napaki malanan recede, napaki minut tabagi telur. Nah, itu. Jadi capak nah. Ya. Kemudian terakhir denagaga maturo terakhir we alaki werinu terakhir etinu we na alkausar. Yaitu we ikuyomangi mapella macake. Usahakan ni macake pitamai matamai itu pada we sa elet tu ilalam. Yaku yaitu pak namu dua ngaso tade ini udah namerigaga. Yaku yaitu we si jaji ngetasan. Yaku mampalai tamai na petate sa pulau rakoni. Hukum itu mon kuncina. Madari gitu makada maji sa di madari ka mapuasa madari itu dia pernah tangga susah di ngorakong. Madari itu menyamas di letu rewe dia rakong hukum itu wae dia ni mini pahangi di. Hukum itu pacapuran na yamak. Jadi aku tamai nama pala tahu lagi piamang. Itu kuncinya. Namo maga rajin apa? Namo mak dompet dia nama rigaga. Namo turu pusa maga dia nama rigaga. Tuli manyama papina dingi. Tuli macake oleh lalam. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai Pak Bu. Sebab biasa kasih Pak Balu emang aku nasang. Jadi Pak Ustaz na 10 terakhir. Dia na tomang puasa agak kumani. Mage na saba iya roses sana Pak nasa tomak balu. Siya suki turu pusa emaga rakongi. Pak takapomanang pengelih. Maka daka tapaki. Dan luar biasa Pak Bu. Narasakan betul. Ya kau meki ma puasa. Ya mesti pakai. Kau makada meki ma puasa sunnah. Nama dari marajing, ya bana tu tak pakai. Ya kode nanya tu tak pakai. Tata tu kak bani lilata ko kadangak ta ko asia ngangi. Ko moto ki weden tu sempat makan sahur. Tata tu kak bani lilata ko capat nak kadangak ta baca nak atai nak ketelu. Napa masalah wak cica napa yemak. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi magampang ya Pak Bu, ya modal lah. Ya, modal lah walengi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Loh. Cuma mega je tahu mah puasa tuh balas dendam nih. Dek tuh ngesanan rekosoi tapi 5 penenan rekon nih. Balas dendam itu. Iya. Sebenarnya itu puasa Pak Bu, melu ilak galas kota kalebe. Melu ilak ga. Jadi itu sampai 1 hari pertama letuk 10 pasti itu 5 pai bebek kilo. Nah sabak racume matonan redarai. Maki itu. Racume matonan redarai itu. Apa itu watakale pak yero sarap kami mati asa sel sarap. Yero sarap nolai darah yero. Saluran darah itu nolah. Yero darah pak asoso lalo koro darah macare pokiro lalo darah kumiro lalo darah. Yala kalibarakan nareko angka pipa nola wesi tau jalan pasti lumur-lumur bandrena do macarepa jadi ro darai mako mati itu sarape ya kotolinola darah ya tu kadang kotor darah kotor aga ya na tunang kamadak ke okoro malakat ya na tunang kayasap penyempitan pembuluh darah. Gunana ko tumapuasa nasabak dega aga andre
Dara nasaba de na to manre iya na ronalo kwe wirin na sarap nalaga makanya mapai elo nasaba racume mato nalaga. Yan na to ampay no to timbangannya ko to bunga mapuasa sampai 10 hari dan itu rata-rata 2 sampai 4 kilo no. Tapi ako hari ke-11 sampai 20 patawaduan naman ito no antara 2 kilo sampai 1,5 kilo. Tapi ako 20 na ke atas, menre te matimbangan itu. Yan na to ampay, nasaba, yato ampay, maka da nabita saumut tasiho. Apuasa ko sa rekwam mangimadisik ko. Mega po to, nasa malasa maya ko mapuasa. Ito, nasaba de napahang. Makiro, tapi aja tak puasa balas dendang. Kaya 11 denda, dito nga sanan rekosoy. Tapi si pulumana bepay ko rewengi, nambak matero. Nalam yang kanguluan na nasanre na patuli na timpu taci cacagoren. Itu yang jadi masalah. Itu makira. Makanya itu nabita dalam hadis Imam Bukhari, maka dari orang Islam, orang beriman itu makan dengan 1 usus. Orang munafik dan orang kafir itu makan dengan 7 usus. Agak masuk nah. Iya tuh kau tahu matanre tepat na dena mega nanre. Kau tahu makanya tepat na. Dena meto na metaman re mega tuh. Ya nang katau magala manre maka de guruta malam tepat nih. Ya, itu. Jadi oke itu. De tahu makan. Tuh, tahu pandre ini kan hadis babu. Maka de nabi iya tuh tahu matapa cik dimi perlu na pake komandre 1 usus. Cik dimi perlu na nalisari. Yo po tu kapere si bataw muna pi komandre pi tu perlu na nalisari. Gitu. Jadi tandai itu to pandre tadi itu na mega nandre cek de. Yo pui di bahasa nostase hais magala ki mandre. Patannya apa ulama tuh. Itu jadi perhatikan itu. Makanya termasuk guru Takek Jabdur Rahman Abodale saya tanya kemarin, kok itu guru teman dari kata lu mina japu kok tu penewe nalai ni tahu. Kata lu mina timpu nala ni tahu pa jadi. Nasaba si dimetomi peruna nalisari iro sesae tatutu. Sehingga syahwat makannya berkurang. Makiro aja mau tapas saya dia lihat mangkoro. Jadi ini harus dipaham betul ini agak berat ini. Hukum itu monro Pak kuncina. Iya nae ke angka Pak disengang ulolo ngaserena soko guruta Ki Haji Sodik. Di pare-pare. Ternyata itu rahasia na guruta kali Pak Bajah. Asera pulo na apa tahu umurna cicak bam malasa mito manimate na ipasa lo rumah sakit ciat tama tapi dipasa agar rahasia nah ternyata menurut informasi yang saya dapat dari itu informasi ini dari keluarganya dari anaknya Guruta maka dia itu Guruta kali Pak Baja ya namelo matinro pasti manre peje ya komoto langsung repek JP emang apa minum ternyata itu Pak di kitab ada saya tadi buka Sunan At-Tirmizi sebelum ke sini itu ada ternyata ya rupa JW Pak Buralada jadi demetona wat dingin asu ya tuh Pak JW jadi aku mana suka joki aja no kuryase oringnya tataripa jenopi. Iya. No pinapa tapat jay. Itu supaya mencaji Pak Burai. Makanya tomato tariolo yang paling aman itu makan garam sedikit. Kak purani orang pengen atau maka daya kopat jenan rete talu barakana nomor si di dega gatau ko manre pa jece de na pamanre pure manre si pa jece de pasti macca ya tu nasabak don na Ibrahim macca tu ko
Kong kana tamelo ki ko macai ta sore manre pa jece de na pamanre. Cerdas otaknya itu. Yang kedua, dia tu gaga tahu nak kena keracunan makanan ko manre mi pa jena pamanre. Dega makanan apa buelo na dega. Yang ketiga, dia gaga aron itu nak kena dalam syahwat ko manre pa jena pamanre. Itu berkah apa? Itu. Jadi itu berkahnya garam itu. Kuna pahang itu berkahnya luar biasa. Itu pasidak kana meto Nabi Ibrahim. Kemudian patarui jadi ia matu tala dasar. Jadi ia ko matarawe ki 20 rakana natako magwitiri memeni. Makanya ko mawitiri memeni. Ko pura ni matarawe 20 langsung ni mawitiri supaya talolongan ni apalanna mak berejama. Matandri pahalana. Do as-salatul jama'atu afdalu min salatil fassi bisa bersirina daraja 27 daraja nalolong atau mak berjamaah ibandi tau masampai jadi dia betul ngan ya rosi dia daraja dia necik dia pelang maka Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya si dia daraja ko melo inilai dia nato melo sele cik di budu lawang ko suri monde na Allah taala itu satu derajat. Jadi ilolongangi sunnahna berjamaah. Ya lain berjamaah. Jadi ya komoto ki matu masampajat tahajud aja na tawitri. Pak maka dia nabi tala witrani illa billail. Dia nawat dingak kedua tay mawitri siwani. Tapi aja lalu nade tawitri. Aja lalu nade tawitri ya, awitri ki. Pamakai Nabi siapa yang tidak berwitir tanya golong aku. Namun sirakan nih, yaitu Abu Hurairah ipoda memang tu aja lalu musalai witiri menamu misirakan. Jalalu. Itu witiri nasaba ya komelo ki manca jiwalin na pong Allah Ta'ala orang yang dicintai oleh Allah witiri ki. Dasa ki upoda maka dia nang kataw mawitiri mo na pamatin ro dia nang katulu-tulu makalilya. Nasaba dijaga. Nah itu. Itu sampai jawitiri itu. Kemudian ya tu madari. Angka tahu pura berhubungan. Pura berhubungan wanina na melo manre subuh. De apa pana pura dio. Kada di moga wading ajenne ki jolo. Napalo manre. Ajamu tadio. Magi na to majenne. Angkau kilalan na desa enarante maka de kong katau ajunurang na de na jenne nandre aroane na kutui na kundrui dale na patapulosona. Makanya ajenne ki tapi ajejo tadio. Apa lo kamaki dio na capu watwe. Jadi andre ki nasaba iya tu ajunurange nareko ajunurange